Let's get 5 games. Let's just get the 5 games. Yeah, no, it's exciting. I mean, the first bands went away, like they went straight ahead with the Doom and the Brood that they did also last time, and this time the Lesh went through. It's already a big change. Lesh has been banned against Secret in every single game so far. Yeah. Like during this weekend, playoff weekend. So and now they're no letting surprise. it through. They're letting you through with an idea, right? Yeah. Tundra has decided to play against the very, very scary Secret Lesh. Nisha has been incredible on the hero. Rezo has been also doing, great games on it. So yeah, very, very big statement already from Tundra. It's like, we're ready to break your best hero. It's going really fast already. I really hope that it slows down a bit for the second phase bans, because I wanted to mention Neta's hero is in first phase this time around. Quite often they end up with a Visage or a Doom or whatever they can get their hands on. I thought that yesterday in the third game they should have banned the Enigma second phase, and they ended up not. And I think now they beat their Visage. If they ban the Enigma and kind of coerce them into the Visage pick again and have a strong idea, beat it one more time, I think they can set themselves up for like an advantage for the rest of the series. Seems like a pretty solid approach that a lot of teams have been taking, right? Try to limit 33 if he's not opened up with, as we see, the Doom, the Brood, try to force him into something that's less comfortable. I think you go through with this path, and if you're going to go against the Enigma one more time, I really hope you got the right answer. Because it seems to be one of the strongest heroes, like first item, Wraith Pack kind of hero in this meta. I'm glad you brought it up too, because I think Pano was also mentioning there is a different dynamic. ကဲအားလုံးပဲပွဲရတော့စပါပြီ sorry ပါနည်းနည်းနောက်ကျသွားတယ်ထင်တယ်ဒါပေမဲ့နည်းတော့နောက်ကျရလို့တော့ပြောလို့ရတဲ့ထဲမှာတော့မပါဘူးတည်ရမှာကျွန်တော်တို့ဒီပွဲရစပြီဆိုတာနဲ့တော့ကျွန်တော်စလိုက်တာပဲဂျားထဲမှာတော့ all star match တွေပါတော့လွတ်သွားတယ်ဒါပေမဲ့ရရပါမဖြစ်ဘူးအဲ့ဒါရတဲ့အရေးမကြီးဘူးဆိုမဲ့အခုလောဆိုတော့ TI Grand Final ကိုရောက်လာပါပြီကျွန်တော်အားလုံးစောင့်မျှော်နေတဲ့ series တစ်နှစ်လုံးနဲ့ DPC series တွေအများကြီးကြည့်ဘူးတယ်ဘာညာလုံပွဲတွေရောဘာတွေရောညာတွေရှုပ်ရှက်ခက်နေတဲ့ဂျားထဲမှာကျွန်တော်တို့အခုလောဆိုတော့ဒါအကောင်းဆုံး series ပေါ့နော်ဒီနှစ်ကအကောင်းဆုံး series Okay, အဲ့တော့လောလောဆယ်မှာတော့ Secret နဲ့ Tundra Secret အနေနဲ့တော့ first page တော့ရထားတယ်Okay အဲ့တော့ဒီမှာ Sessa ရဲ့ကျွန်တော်တို့ Marana ပေါ့နော် Marana မှာနောက်က Teska လေးနဲ့ပြန်ထောက်ထားတယ် Teska ကတော့သူတို့ row ကတော့တည်ရတဲ့အတိုင်းပဲနိုင်ရလဲ Teska mid တွေပါဆော့တယ်ဒါမှမဟုတ်ဒီ position fight တွေပါလဲဆော့လို့ရသေးရပေါ့နော်အဲ့တော့နည်းနည်းလေးဒါ flat ထားတဲ့ row လို့တော့ပြောလို့ရတယ်ဗျနောက်မှာတော့ Lash နဲ့ Tiny ပါ Hero တည်းကမိုင်းလောက်မယ်ထင်တယ် Granger နဲ့တော့တူတယ်တည်ရမှာ bam bam နည်းနည်းတနက်ပြစ်မဲ့ကောင်မျိုးဗျာတည်မှာသူ ultimate ကကျွန်တော်ထင်တာတော့အဲ့လိုမျိုးသူ found တစ်ခုရှိမယ်နဲ့တူတယ်အဲ့ found ပြောင်းသွားမယ်နဲ့တူတယ်ဘာလို့ပထမအယောင်မတောက်နောက်တော့အယောင်တောက်သွားတယ်ဆိုတော့လေ found ပြောင်းသွားမယ်တူတယ် hero နာမည်တော့ကျွန်တော်တေချာမသိသေးဘူးဘာလဲမဂျောနီယာလားမဂျာနာမဂျာဂျာမာရာဂျာဟာဒါပေမဲ့ Granger ပါ Sub နဲ့ Node ဟုတ်တယ် bro ပန်းနေမှာ follow ရေးလောက်သွားပါ bro Sessa Marana မဟုတ်ပါဘူးကွာဟုတ်လို့လား bro ရဲ့အော် sorry Sessa အောင်ဖြစ်တယ်ဘာလျှောက်ပြောနေမှာမသိ Snake in ပြောရ sorry ဟုတ်ပါ bro ပြောမှာပဲအဲ့တော့ who win တွေ့ရပြီWho win လောလောဆယ်တော့ who win okay who win ကတော့ကျွန်တော်ထင်တာကတော့ OB ဆုံးပေါ့နော်သူအပြာကျောင်းကဒီပတ်ချက်မှာ OB ဆုံးလို့ထင်တာတော်တော် auto လဲချိန်နေဗျာ auto အင်းကလည်းပါသေးတယ်အဲ့လိုဟာမျိုးဆိုတော့ကျွန်တော် who win ကိုအကောင်းဆုံး hero လို့ထင်တာဗဂျိုင်းနာဟုတ်တယ် bro ဗဂျိုင်းနာ hero တဲ့နာမည်ကဗဂျိုင်းနာshare ပဲနောက်မှာတော့ဇိုင်းနောက်မှာတော့sign on ဖြစ်တယ် sorry နော် resolution hero တော့တွေ့နေရပြီဗျာနော် Strapit မှာတော့လုံးဝမညှောက်နှစ်သင်းလုံးကဒီမှာ what pay ပါတွေ့လာပြီ who win မတွေ့တာကြာပြီဗျာ who win ရကျွန်တော်ကြည့်သလောက်တော့မတွေ့ပြီအဲ့တော့ OD ပါများထွက်လာမလားဒါပေမဲ့ OD ကတော့မကောင်းတော့ဘူးပေါ့နော် Marana ယူရတယ်ဆိုတော့ဒီမှာကြုံလို့မ OD ပါနဲ့ပြန်ပြီးတော့ OD Astray Marana Arrow လိုလဲသွားလို့ရသေးတယ် 9 test ကဖြစ်လောက်မယ်ထင်တယ်ကျော်ထွန်းမပြဘူးလားမသိဟုတ်ပါဘူးကျော်ထွန်းပဲရောက်နေလဲကျွန်တော်လည်းမသိဘူး objection လေးပါလေနော် sorry ပါကျွန်တော်တစ်နှစ်လုံးပြောင်းနေပြီး DN ညမှာပြန်ပေါ်လာလို့များဖြစ်နေမလားမသိဒါပေမဲ့ပြန်ပေါ်လာပါရဲ့အနည်းဆုံးတော့So, we're looking to see 33 in a very favorable situation. Hello. Yeah, it's been 7 out of 9 games where his hero got Yeah. Who win ရော Yeah, who win ရော who win ကိုမတွေ့ရတော့တော့တောင်ထင်နေရနော် who win တော့ဆိုဒီ who win က4လဲဖြစ်နိုင်တယ်လို့ mid လဲဖြစ်နိုင်တယ်ဘာလို့လဲဆိုတော့ Tundra ပစ်ထားတာမို့လို့ with a lot of success it could be a hero he looks at အဲ့တော့လောလောဆယ်ဘာလာမလဲတော့မသိဘူး quite innovative and do something we haven't Ace 9 ကမီးပြတ်သွား What
Shiny ကမီးပြောက်ပါ But yeah, we see the lich, so most likely the. ဟိုနေဘယ်နေရာမှာသွားနေလဲမှမသိတာ Most likely the lash. ဟိုဘယ်နေရာမှာသွားနေလဲမှမသိတာကိုလိုမီးမှန်နဲ့တာဂီတာမှမနေဘဲနဲ့ပေါက်ကြီးကနေရာသွားနေတော့ဖြစ်ပြီပေါ့တာဂီတာရွှေမျိုးတော်ကြီးလာခဲ့ပါလို့နော် Shiny ကိုကြောင်းပြောလိုက်ပါတာဂီတာရွှေမျိုးတော်မှာလာနေအိမ်လာဝယ်လို့ The tag team or the slaughter we've အဲ့ဒါညိုကီလို့လို့ရ and then we've also seen as an answer to that the liches and the Sven with the shard or lich frost shield ဘန်ကောက်မှာစော်လေးနဲ့ပြော no no in no that case you know New Hero နဲ့က New Hero နဲ့ကဘလို့တန်ထွက်လဲ Murata I think this is one of Mortar the stars that I've seen come out of Tundra and also in the Mata. meta, they get the classic Naga Mirana, but it's also this very အာ long လာတယ် range project kind မှာ of မီး hard လာ to တယ် get heroes တော့ together, တယ် so ဒီမှာ it နာ can ဂ be a ဆိုင်ရ real န် pain လာပြီ to be an enigma. Let's try မြင်တော့နာဂဆိုင်ရန်ပြည့်ရဲဆိုတဲ့တက်တီကိုစောက်ရမ်းလေးစားတယ်နော်ဘလို့စော့မလဲတော့မသိစက်ကြည့်ရမှာကျွန်တော်အဲ့ဒါတော့ အော်ဒီနာကဟိုနေ့ကလည်း secret နဲ့ game 1မှာတော့ကောင်တာလုံးဝ4កောင်လေးကိုနာကနဲ့ရအောင်ဆော်သွားသေးတယ် Yep. This game mightအဲ့ be ဒီကို a တော့ရှိ top တယ် secret. Think about Tundra first of all is one of the teams that utilizes nighttime the best Yep I think. အောင်ဖြူ You know, theyအောင်ကို spend ဖြူ very bro much thank you the ပါ two 75 sequences star so အတွက် that ကျေးဇူးတင်ပါတယ် nighttime bro and the reduced nighttime vision. So they usually go on the offensive on nighttime, which is actually a key factor on how they dominate their games. Think about nighttime. တော်ပြီဗောဒီလောက်ဆိုရင် boys ကဒီထက်ကျယ်နေ bro အင်္ဂိမ်းနဲ့ကြောင့်တီးလိမ့်မယ်ကျွန်တော်ဒါ slow လေးတွေပြောနေတယ်မိုနိုတုံးလေးတွေပြောနေ all တဲ့ချိန်ဆိုရင် bro ဒီမှာနားကွဲသွားလိမ့်မယ်အဲ့တော့ဒီတိုင်းလေးကပိုကောင်းပါတယ် That's the kind of pressure in and out pressure that Tundra really excels at. in team နောက်ဆုံး fights. last ban မှာဘာ ban မယ်ထင် Perfectly, တယ် all their heroes are ဟီ really ရိုတွေရောအများကြီးပဲပွင့်နေတော့မယ် Yeah, so we see a lot of interesting Okay. things going off on. lane เนี่ยအများကြီးပွင့်နေတာတကယ်အများကြီးမှအများကြီးပဲ Naga, they actually ended up having the next. 33 hero တွေကဆိုရင်တော့ visit ကြံအောင်မယ် the open Yeah. wounds with the left shard. Mata. And now they banned the morphling to protect the Naga. ဓာတ်စီယာလည်းမကောင်းဘူးနော်သူ့ရဲ့ဓာတ်စီယာတွေ visit တွေကြံသေးတယ်ဆိုပေမဲ့ project ကလိုသုံးမော်မီးပြတ်မှရောက်လာကြတယ်ဆိုတော့လိုသုံးမော်ရပါတယ်ဒီလိုပါပဲဘွားကြီးကတခါကျရင်တော့လိုသုံးဖြစ်ပေးရပါတယ် Okay အဲ့တော့ဘာယူရင်ကောင်းမလဲကျွန်တော်ဆိုရင်ဘာယူမှာလဲကိုကဆိုရင်ဘာယူမှာ sorry Hollywood ဆိုရင်ဘာယူမှာလဲပေါ့နော် ပြောတတ်တော့ဘာလို့လဲဆိုတော့ Tundra draft ကြီးကဘာကြီးမှမသိဘူး33 ဆော့နေကြတယ်ရဆိုလို့ရှိရင် Daxia တို့ visit တို့ကျန်တယ် Daxia တော့ဒီပွဲအဲ့လောက်မကောင်းဘူး visit တော့ယူနိုင်သေးတယ်ပေါ့နော် Tesca visit တွေပါသွားလို့ရသေးတယ် I think that's a big statement also coming into game number 1. Tesca visit nice တော့ကတော့ဘန်နာကိုလို့တော့ Hinter ဆိုတော့ thank you ပါ49 star တော့ကျေးဇူးတင်ပါတယ် secret တော့အိမ်ပေါ်မချတော့ပါဘူးကတ်တိုးလေးပဲ1000 လောက်ပဲပျော်ပဲပတ်တော့ရေဟုတ်ပြီအစုခံရတယ်ပြီးမတန်အောင် I don't think at all that's what he ရှုံးလဲရှုံးတယ်အစုလဲခံရတယ်ဒီမှာဒါတိတ်မတန် It could be the tie. အောင်2 William bro thank you ပါ75 star တော့ကျေးဇူးတင်ပါတယ် let's see က let's see ပန်ကိုပစ်ချင်နေတာလားမသိ Tide is also ပန်ကိုတော့ပြည့်ရှိ ရိုးရတော့အခုလောတဲ့တက်စကာမစ်လားဟူဝင်းမစ်လားဆိုတော့မသိသေးဘူး kind of strategy. တဲ့နှစ်ကောင်လုံးဖြစ်နိုင်တယ် နှစ်ကောင်လုံးလည်းဖြစ်နိုင်တယ် Has some value. You know, with the နှစ်ကောင်လုံးတော့လာလို့မရဘူးဟော နှစ်ကောင်လုံးလာခြင်း magical damage scaling. 221တော့ပါတဲ့မှာဟိုကဖောင်တစ်နဲ့ထွက်လာမှာရဟိုရင်တော့ရှိပါမစ်ကိုလို့နှစ်ကောင်လာပြီပါတဲ့မှာ lynch နဲ့ဟို anti mage ဆိုlynch နဲ့ mk တို့အဲ့လိုမျိုးပေါ့နော်ဘယ်တင်းဝင်တာထင်တယ်ကျွန်တော်ကလားကျွန်တော်ကတော့ secret အားပေးမှာဆိုဘာလို့ဆိုပါပီကို DN ရစီခြင်းတယ်ဗျာနဲတော့နားကြီးရောနားကြီးလိမ့်မယ်ဒီမှာနည်းနည်းဒီတိုင်းမဲ့ဘဲတွေရှိလိမ့်မယ်ရှိလာလိမ့်မယ်ဘာမှမဖြစ်ဘူးဒါပေမဲ့ Tundra လည်းကြိုက်တယ်ဒါပေမဲ့ Tundra တော့နည်းနည်းပိုတာမယ်လို့ထင်တယ်နော်ကိုကသူတို့ ဆော့ရ play style ရ တန်ဒရာရရင်တော့ပူကောင်းတာဗော Facebook ပေါ်မှာတိတ်ပြီးတော့ပုံမထားတော့လာသေးတယ်လကားစားတင်းလို့ဘယ်သိရရတကယ်ထိုက်တယ်လေပြောရရင်ကွာ secret ကပူထိုက်တယ်လေဘာလို့လဲဆိုတော့ lecture qualifier တွေကနေပြီးတော့တောင်းလျှောက်ဒီကိုရောက်လာတာဆိုတော့ဒါသူတို့ကပူထိုက်တယ်လေဒါပေမဲ့လည်းတကယ်ကောင်းတဲ့တင်းကတော့ရသွားမှာပဲတန်ဒရာဆိုလည်းလုံးဝ short တွက်မ short တွက်တဲ့အတင်းကွာတိလားသူတို့ရဲ့ play style တွေသူတို့ရဲ့ draft တွေသူတို့ဆော့ပုံတွေကလုံးဝသူတို့ချီတာလို့ပြောပေမဲ့လေကွာသိရမလားသူတို့ကဘယ်လိုပြော the next level တစ်ခုမှရှိနေရပါအခုပဲကြည့်လိုက် lash shot တို့ tiny တို့ indicama တို့ပြထားရကြတဲ့နာဂါဆိုင်ရန်ကြီးဆော့ရဲကွာဒီ အိုးအဲ့မှာ batcher ထွက်လာပြီ nice play nice play nice play It's a good match. ဒါမဲ့ဒီ roll တွေကတော့သူတို့ကဆော့လို့ရသေးတယ်သိလားဒီ Tundra roll တွေကနာဂါဆိုင်ရန်အောင် support ဆော့ကျင်တော့ဆော့လို့ရတဲ့ပုံစံမှာရှိသေးတယ် You can hook your allies out, you can hook the enemy. နာဂါ support ဆော့မဆို Tesca 3 who win mid အဲ့လိုသွားမှရမယ်ထင်တယ် The early levels of sleep. You ဘယ်လိုလာမလဲတော့မသိဘူးเนาะပုံမှန်တိုင်းတွက်မယ်ဆိုရင်တော့ကျွန်တော်နာဂါဆိုင်ရန် carry mid က9 who win ဒါမှမဟုတ်ရင်ကျွန်တော် Tesca ဒီလိုတွက်လို့ရမယ်ပေါ့ကျန်တာတော့ support ဘာလာမလဲပေါ့เนาะဒီမှာတော့ကျွန်တော်ဖတ်
flash ပါ Viper Viper ရော Viper မဟုတ် Vino project ဘက်မှာနေကမာဖန်နေရှိရ I didn't even think of, Vino man ဆို I had forgotten. I think a lot of people might, it has အမို့ Winter Wyvern လည်းမဆိုးဘူးပေါ့နော် Black Hole လည်းကောင်းတာလို့ရတယ် Batcha လို့ပါလို့စောင်းကျန်းနေတဲ့အချိန်မှာ update ban နဲ့ပြစ်လို့ရတဲ့ hero တိုင်ဟန်တာ Hey, I did Oh. this lich What the punch fuck? against the Tidehunter. But I think he looks at all of the tight bottom, chain Okay. stun. ပြောရရင်ကွာ drop က secret တာတယ်တန်တော်ဖြစ်တဲ့အတွက်အရင်ပြောရခက်တယ်ပေါ့နော် ဟုတ်တယ် 9ရဲ့ mid test က 9 test က mid အဲ့တော့မှကျွန်တော်ဆက်စာအနေနဲ့ဒီမှာတော့ဟူဝင်အဲ့တော့ snake in ရဲ့ marana ပေါ့နော် snake in marana ဆက် skitter အနေနဲ့ပုံမှန် hero နာ siren ရွေးချယ်ပြီးတော့ပဲကျွန်တော် off lane အနေနဲ့တော့ tie hand ထောင်ပါဗျ hero တွေကတော့လုံးဝတော်တော်လေး hero ဘူးတွေကျယ်လို့ပြောလို့ရတယ်နော်ဒီ drop bit တွေကဒါပြီးဒါမနစ်က TN တို့ဒါပြီးဒါအဲ့လိုသွားကြရဆိုပေမဲ့ဒီနေ့ TN အဲ့လိုမဟုတ်တော့ hero ဘူးကအရန်ကျယ်တယ်တတိထားမိလားတော့မသိဘူးအဲ့လိုဒါဒီဟာပစ်မယ်ဆိုပြီးလုံးဝခံမှန်းလို့မရဘူးအသင်းတွေအကုန်လုံးက I think Naga is an incredible hero. I think if it goes past a certain point, I think Naga is going to start being too much of an issue. But I think ဘန် Secret's ကောက် gonna မှာ roll ဒု on က္ခ that. ပဲနောက်နေ့ကျရင် 2K လိုမျိုး respect ပြီးမတက်ရမတက်ရက်နေမယ်ထင်တယ်ဘယ်လိုလဲမသိဘူးဘယ်သူမတက်ရက်မှာ I'm with my boy. တဲ့ရတာစားရလေ I like the less pudge versus the illusion strat. I think it's going to be pretty hard for Skeeter, but maybe 9. His Tusk has been miraculous in some games, so eyes on him. Okay I hope this game doesn't. နိုင်ဘာလုံးနိုင်မလဲဘောနော်ကြည့်ရမှာပဲနိုင်ရဲ့ test က mid လုံးဝဒီ unusual mid တွေဆော့ရတဲ့နေရာမှာနိုင်ကိုဘယ်သူမှမဖြစ်ဘူးတခုတော့ရှိရပေါ့နော် top 10တော့ရှိရဒီနှစ်ယောက်ပဲ Bring the same early game that they did yesterday and ဟာဟိုမှုတ်တဲ့မှုတ်ချက်ကိုရှုံပြီးတော့ကောင် အာကြီးနဲ့နောက်မှာ cast နေတာ does go on Tundra as a squad and especially with the lineup that they have here it's going to be tough for Secret as the minutes pass. I've seen Tundra's first match. Rough guard ကွာဒီလား Since I can. တခြားသေးဆိုလို့ရှိရင်တော့ secret shooter ဝေးမယ်ကွာဒီ ဟုတ်တယ် Dota is တန်တော်ဖြစ်တဲ့အတွက်မပြောရဘူးတကယ်မပြောရဘူးဟိုနေ့မနေ့ကဆိုလဲ Magnet ဟို Emma Spray Magiki Disruptor ကောင်းတာပါတဲ့တဲ့ဟောမှာနာဂါဆိုင်ယာကြီးကနှုတ်ဝကြီးက1000လောက်ပြအောင်ဆော့သွားတာဆိုတော့အခုဆို Lash Rat Batch အခုလည်းပိုဆိုးတယ်ဒီကောင်သားပိုဆိုးတယ် Lash Rat နဲ့ Batcher the magic damage အောက်ဖို့အရန်ကျဲနေကောင်ကြီး Secret. I would say in Secret. Like I think Tundra have to dodge bullets. Like they have to dodge the tide lane. အဲ့တော့ကျွန်တော်ကတော့ secret အားပေးလိုက်မယ်ပေါ့နော်ဘယ်လိုပဲဖြစ်ဒါပေမဲ့ Tundra ရဲ့ play style ကိုလည်းကြည့်ကျင်သေးတယ်ဘာပြောမှမသိနှစ်သင်းလုံးမှာကိုကြိုက်ရဲ့ player ရဲ့တစ်ဖက်တစ်ချက်စီမှာပါနေရယ်3-3ကိုလည်းဆောင်းရင်ကြိုက်ရယ်9ကိုလည်းကြိုက်တယ်တစ်ဖက်မှာဆိုလည်း resolution ကိုကြိုက်တယ် Papi ကိုကြိုက်တယ် Nisha ကိုကြိုက်တယ်ဆိုတော့အားလုံးကကိုကြိုက်တဲ့လူတွေကြီးပဲဆိုတော့ကြည့်ရတာအရန်ကောင်းတယ်ဘယ်ဘက်နိုင်နိုင်ရန် no feeling သိရမလားရန် feeling မရှိဘူးဥပမာ Nikama နဲ့ Tundra ဆိုရင်တော့သိပါတယ်ဘာအဖြေကဘာဖြစ်မလဲ project ကြီးပြောတာဆိုတာ The stadium is alive, my friend. So good to have you yet again. project အတွက်ကတော့ secret ရရင်တော့ဒီကမှာ fan လေးတွေတော်တော်အနေခံရမှာ Pudge, I hear these are pretty good heroes. အဲ့ကြောင့်နည်းနည်း Tundra ပဲနည်းနည်းလိုက်တာသိရမလား secret ကိုတော့နိုင်သေးတယ်စိတ်ထဲမှာတော့ဟာတန်တော်ရတာပဲကောင်းပါလေတန်တော်ရတာပဲကောင်းပါလေ စကားရှင်းပြောလို့ရမှာမဟုတ်တော့ဘူးသိရ Are you confident? စကားရပြောစရာရရှိရမရှင်းပြောလို့ရမှာအဲ့ဒါပါကျန်တာတော့ဘာမှစိတ်ပူကြမရှိဘူး What does he provide? ဟိုနောက်နေ့တီတိုင်းထိုင်းလောက်မှလုံးရင်တော့မစိုးဘူးသိရမလားအဲ့ဒါဆိုတော့တွားဒီစင်ကာပူလောက်မှလည်းပြန်လုံးစရာအကြောင်းလည်းမရှိတော့လုံးစရာဆိုထိုင်းမဲ့ကျန်တော့ကျန်တဲ့နေရာတော့ကိုမသွားနိုင်တဲ့နေရာတေးကြယူရိုဘတ်တွေဆိုရင်တော့မသွားနိုင် Sounds easy. Sir, how far do you see this series going? You think we're going to game 5? It'd be fun. It would be fun for you, and it'd be fun for us, but let's find out how at least game 1 is going. We'll throw it back to the casters. game 5ဒီသွားမှာ Thank you very much Slacks and one အားလုံးပဲကျွန်တော်တို့ပွဲရတော့စပြီပေါ့နော် Best of 5 series ရဲ့ game 1ကျွန်တော်တို့ပထမဆုံးပွဲဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့ဒီနှစ်သင်းတွေကတစ်သင်းကတော့ဒီကျွန်တော်တို့ founding ထဲမှာနာမည်ပါလာမှာပေါ့နော်အနေထားတော့ဒါတော့ true side တွေပါ Honestly, like this is what we play for, guys. We are playing for this moment. Let's enjoy every second of it. We're not gonna get many of these. Maybe 6 more. I mean 5 more. That's what I want. But still. resolution ချစ်ဖို့ကောင်းလေဟမ်ချိုးနေရတယ်ညနာမှာနည်းနည်းလူချစ်လူခင်ပေါ်မဲ့ညနာပေါ်နေ9 resolution နဲ့တော့သွားတွေးပြီ I share resolution ခုနလေးမှကြီးနေအခုပဲတည်တော့မှလားမသိဘူး။အိုးရှောင်းတော့လိုက်ဆိုမဲ့လေတော့ crystal လေးဟူဆွဲဝိုင်းဒါမဲ့ကျွန်တော် first blood ကတော့ Tundra ဘက်ကပဲစားရပါပါတယ်နော်
ကျွန်တော်နီရှာအနေနဲ့နားရောပြန်တော့ရလိုက်ပေါ့နော်မဲလီနာတယောက်အနေနဲ့တော့ဂိုးတော်များများတော့ရသွားပြီမစိုးပါဘူးဘာဖြစ်တတင်းကဖက်လက်ရရဲ့တတင်းကမဲလီနာတကောင်ပြန်တက်ပြီးတော့သိရမလားဂိုးအသာစီနဲ့ဆော့ရမှာဆိုတော့နှစ်တင်းလုံးတော့အရင် advantage မရှိတဲ့အနေထားတော့မဟုတ်ဗျ50-50လို့ပဲပြောလို့ရပါတယ် trader တွေကမိုက်တယ်အခုမှတော့3-3 oh နောက်တဲ့ hold ထပ်ဆွဲတာတော့မယ် crystal လေးနေတော့ များလိုက်တာ အဲ့လိုဆွဲတာကြီးကတော့နည်းနည်းများမောင်းအောင်လားမသိဘူးနော်ဒီဘက်မှာတော့ air con shot ရင်စားထွက်တာဗျရှေ့မှာတော့ puppy ကထိုင်ဆောင်နေပြီးတော့ slow တွေတော့ပေးရတော့မယ်အဲ့တော့မှ air con shot နှစ်ကောင် okay light တော့ chase နေတော့မယ်3-3တော်တော်3ရောနဲနေပြီဗျအဲ့နောက်မှာတော့ပြန်တော့ trade တယ်နောက်မှာ crystal လေးအနေနဲ့တော့ hook တွေပါရှိရဆိုမှလည်းပြန်ဆွဲမဲ့အနေထားတော့မဟုတ်တော့ပါဘူးဒီလောက်ပါပဲကျွန်တော် lane stage တော့ပြန်တော့ရောက်လာပြီပေါ့နော်လောလောဆယ်အနေထားမှာတော့ team fight တွေကပြီးသွားလောက်ပြီဒီတိုင်းဆိုရင်တော့ Game 1 of the grand finals. Oh, nice, Nisha. To see if you can deal with it. You've got many games to recover if it doesn't go great. You know, it's something that people always talk about with Puppy, right? What he does, he gives the team their heroes. If he beats it, then it's like, oh my god, you know, you kind of break a team strategy. So I think it's a really cool approach. And just looking at the let's work out about it in here, my baby. Lane stage ကြီးရမီယာနာနဲ့နာဂါဆိုင်ရန်တလိန်ပေါ့နော်တစ်ဖက်ကအင်းနေကမာနဲ့တိုင်နေလာမှာအဲ့ lane stage ကတော့ AC ပဲသွားမှထင်တယ် KA လောက်ထွက်မယ်လို့တော့မထင်ဘူးအဓိကအောက်လမ်းမဲ့ဘက်ချာနဲ့ဒီ link share တိုက်ခတ်နိုင်ဖို့ဝင်အဲ့ link မှာအသေးကျွေးကြမှာပဲနိုင်ဘလို့လုံးမလဲကြည့်ကျင်တာအဓိကနိုင်အောင်ဆောင်သိကျင်နေပြီတကယ် TI မှာအဲ့လို Tesca mid ကြီးနဲ့တကယ်ကြီးကျုံတော့မှာလားဗောနော်လုံးဝတော်တော်လေးတော့ရတာတော့မြောက်မယ်ဒီ game ကိုကြည့်လို့လည်းကောင်းမှာဗောနော်ဒါပေမဲ့ခုန series တော်တော်လေး high တယ်လို့တော့ထင်တယ်အ high ဆုံးပဲ TI မှာလေနောက်ထပ်အမြင်ဆုံး mid lane နဲ့တကောင်ရှိရယ်လုံးဝကိုပရိုတိတ်မပစ်ဖဲနဲ့မဟီရိုပါမဟီရိုမလင်တက်ကီမစ်ကတက်စကာလိုပဲကွာအရန်ကျန်းနေတော့ဒါပေမဲ့ player တွေတိတ်ပြီးတော့မထုတ်ကြသေးတာဗောနော်ကြည့်ကျင်တယ်စောင့်ကျင်တယ်ဒါပေမဲ့ဒီကသူက magical only ဖြစ်နေတာအဲ့တခုဟုတ်တယ်ဟောဒါပေမဲ့သူ objective damage ပါတယ်လေတိလားအော်လမ်းမှာ crystal လေး show တော့မယ်ကျွန်တော် verify ကတော့တစ်ချက်တော့နှိပ်သွားပါဗောနော်ပါပြီးတော့ body block ပေးပြီးတော့ပဲ crystal လေးကအသက်ကိုတော့ကယ်လိုက်ဗျ first tower ရောက်သွားဆိုတော့ light of trying Tundra အနေနဲ့အော်လမ်းမှာသူတို့နည်းနည်း hero key try နာတော့ fail သွားတယ်starts to get easier for Secret once they get the frost shield levels, which they now do have, so a lot of that physical damage resistance for Crystallis. But as we've seen so many times, Tundra, this offlane, these two, they're special together. Something about them. They even lane matchups you think they can't win, they sometimes end up just doing some type of crazy lane shenanigans. လေကင်းရောက်သွားခဲ့မယ်ဆိုရင်တော့အနီကမာဘက်ကတော့ပူတာမှာပဲဘလို့ပဲဖြစ်ဖြစ်ကန်ဆယ်စရာဘာမှတော့မရှိတခုပဲဒီ outrain ကိုနဲ့ Agnes Scepter ပေါ့နော် Agnes Scepter ပါလာဆက်မဲ့တက်စကောတော့နည်းနည်းလေးကြောက်ရနိုင်တယ်အဲ့ဒါကိုရှိအဲ့ဒါနဲ့ဆိုလို့ရှိရင်တော့ဘလဟူကက်ဆယ်လို့ရတယ် snowball နဲ့ပြေးဝင်ပြီးတော့ဒုံးဆိုကန်ထုတ်သွားမယ်အဲကောတော့ရှိမှာနော်အော်လမ်းမှာ crystal lake ကိုနောက်ကနေပဲ frosty နဲ့အဲနောက်မှာ crystal lake က flash ရှိတယ်ဖွင့်ထားတယ်ဆိုတော့ damage ကလုံးဝဝင်မှာမဟုတ်ဘူးဗျ reducing တွေရမ်းများနေမှာ It's a case of, you know, how much do Tundra try and push for that kill on the purge? Yeah, before Crystallis is frame rate ကို show လိုက်အောင် Saxtra in particular has to be very တဲ့နာကရံစောင့်ရမ်းကောင်းတယ်ဒီကောင်နာကတရားအိုင်လုံးလေဗောနော်ဒီပွဲတော့သူတော့ခတ်တော့ခတ်မှာပါဘတ်ချာတွေရောတိုင်နီရောအီနီဂမာတွေရောAOE damage တွေရမ်းများတယ်ဗောနော်အဲ့တော့မှသူ့အနေနဲ့နာဂါ7ကိုစော့ရဲတယ်ဆိုတော့နည်းနည်းတော့ confident တော့မဟုတ်ဗျပြီးတော့ပစ်သွားတယ်4 bit မှာပစ်သွားအားလုံးမြင်ပြီးမှပစ်တာဗောနော်ကောင်းတာမြင်ပြီးမှပစ်တာအီနီဂမာ list lash trap မြင်ပြီးမှပစ်တာ so they have a lot of ways to protect and block arrow combos and stuff like that with the summons ဟိုသူ့အနေနဲ့စကားကြီးကတော့မရှိမလို့လို့ဟိုတည်းလားမပါမဖြစ် item ပဲဒီပွဲမှာပြီးမီယာနာပါတယ်မီယာနာတွေခုဝင်နေက spirit vessel ဆက်လို့ကောင်းတဲ့ position 4ထဲမှာပါတယ် lash trap တွေက blaststone တွေနဲ့နောက်ပိုင်းပြန်ကောင်းလာတယ်ဆိုတာ spirit vessel ဆက်လို့မရတဲ့4တွေနဲ့တွေ့နေလို့ပေါ့နော်ဒါပေမဲ့ဒီလိုပွဲမှာတော့ lash trap အနေနဲ့ game ကောင်းမှမလားပေါ့ကျွန်တော် Marana လည်းပါနေဆိုတော့ဆက်ချင်တော့ဆက်လို့ရတယ်ဆိုရင်အနေထားမှာရှိတယ် Marana တွေကတည့်တဲ့အတိုင်းပဲအရန်လိုက်တယ် Ambush free throw right click sneaking ကြောင်းတယောက်တော့ချစ်ဆန်းနေရဒါမဲ့လည်း damage ကမလောက်ဘူးနှစ်အောင်လုံးတော့လုံးဝ sentry တောက်လျှောက်ထောင်ပြီးတော့အဲကန်တွေကိုဘလော့ထားတာဗျာနော် could get to some points where အော်လမ်းမှာတော့ကျွန်တော် crystal လေးအနေနဲ့ဟိုးစော်ရမ်းတော့ကောင်းသွားပြီဒါမှလည်းဆက်ဆောက်တက်ဖို့တော့ damage မလောက်ဘူးဗျာ tower အနေနဲ့ကလည်းလုံးဝမပြစ်နေဘူးဗောနော်ဆက်ဆောက်လည်းသဘောပေါက်တယ်လုံးဝကျွန်တော် tower aggressive area ထဲမှာဘယ် hero မှာသူ့အနေနဲ့ A မထောက်ပါဘူးဆိုရင်အနေထားအဲ့တော့လွတ်သွားပါတယ် crystal လေးအနေနဲ့ဟိုတွေကဆောင်းရမ်းမိုက်ရဗျအောက်လျှောက်ထိနေရနော်ဟုတ်တယ်ပွဲစားတွေကအခုချိန်ထိပဲမလွဲသေးဘူး
Chris is just staying kind of low, which is a bit scary. He could constantly be Now that no. getting on. Oh, Chris อ่ะ We'll have that ring of ဒါ power မဲ့မ coming လွယ် out. ဘူးလို့ပြောလို့ရပါတယ်အနည်းဆုံးတော့ Puppy Consistently in a position where his health's a ဒီ bit ဘက်မှာနည်းနည်း Crystal လေးကို live ဖြဲနေတဲ့အချိန်မှာပဲ tree ကိုတော့ကိုက်လိုက်ပြီဆိုတဲ့အနေထားမှာ Sessa နဲ့ဘာမှလုံးစရာမရှိဘူး trade ရုံပဲအဲနောက်မှာတော့ Crystal လေးအနေနဲ့ Sessa နဲ့ပဲ trade လိုက်ရတယ်ဗျာဒါပေမဲ့မတန်တော့မတန်ဘူးပေါ့နော် push for the kill there on the carry. ဒါပေမဲ့လည်းဒီမှာ bush မိသွားတယ်သူတောင်မှအရင်တည်သွားနိုင်တယ်အခုဝင်မတည်ဘဲနဲ့သူတည်သွားနိုင်တယ် Down Crystal. အခုတော့1 for 1 trade ဆိုတော့နည်းနည်းတိတ်တော့မပြောပါတော့ဘူးပေါ့နော်ပြဿနာကြီးကဘာလဲဆိုတော့တိုက်ဟန်အောင်ဆိုလို့ experience ပေးလိုက်ရတယ် ဟုတ်တယ်အလဲမောင်းနီရှာအနေနဲ့တော်တော်အသာကြီးရနေတွေ့ရတယ်ဗျာနော်လက်စစ်တနိုင်းအနေထားမှာလည်း okay တယ်သူက left stretch ကြီးကအဲ့လောက်ကြီးဟိုဖြစ်နေဆိုရင် blast တော့အစောကြီးပါလာတော့မှအနေထား Sort of moment from supports in that bottom lane. Me and Saxa can get over the mid. အဲ့တော့ တိုက်ကြီးကလည်း fair complete ပဲလားဟုတ်ပါဘူး Facebook Facebook Definitely the sort of trades. မိုးလား If you're secret, ဒီဝဲတိုင်းဟန်ကဘာနဲ့စော့မလဲပေါ့နော်တစ်ချက်တော့ကြည့်ရအောင် get against you anymore in this lane. ကျွန်တော် ဝိပတ်ပေါ့ Crystal လေးနေတော့ပုံမှန်ပါပဲဒီမှာ S နဲ့ Arrow တစ်ချက်ပြစ်ထားတယ်ဒါပေမဲ့ Zyro ကိုတော့သွေးလျှော့ရုံတော့ပဲလုံလောက်မှာပဲဘာမှလုပ်လို့ရမှာမဟုတ် Constant aggression on these sides. အဲအောက်မှာထက်ချနေပြီ Puppy ကတော့မာတယ် Frosty နဲ့ Crystal is trying his best to trade. ဒါပေမဲ့ 3-3 especially when တို့ it's မှာတော့ 3 that's the one. လုံလောက်တဲ့ damage မရှိဘူးဗျာဒီနှစ်ကောင်လုံးကိုတတ်ဖို့အတွက်တော်တော်လေးခက်ခဲတယ် Enough damage to kind of bring down theနေက tide. င် Tide's able to threaten them. physical ပြစ်ဖို့အတွက်တော့ leave တော့ခုံတော့ခုံထားတယ်အလေလမ်းမှာလည်း Tesca နဲ့တော့ရန်ဖြစ်နေပြီကျွန်တော် Nova ပေါ် Dia ဘောလေးကြားမှာ Tower ကာပြီးတော့လိုက်တယ်ဒါပေမဲ့လည်း Majestic နဲ့အဲနောက်မှာတော့ Tiny နေတော့ Sneaking တက်တာတော့ခံလိုက်ရတယ်ဗျ Snaking will win the battle of the supports. Yeah, we see that stat build for Okay Nisha. Aisha Nisha အနေနဲ့ပြဿနာတော့တက်နေပြီဆိုတော့အရင်ဝင်ကတ်ရဲ့အနေထားမဟုတ် Snowball နဲ့တော့ပြေးဝင်လာပြီ Fairify ကကြိုးသုံးတာတယ်အဲနောက်မှာ Wireless Pass 9အနေနဲ့တော့နောက်ကနေပဲ Sessa ရဲ့အကူအညီနဲ့တော့ mid laner ဖြစ်တဲ့ Secret ဘက်က Nisha ကိုတော့သူတက်လိုက်ရပြီဗျ Natural death bottom, helping out the mid, and once again being around that mid lane, around these power runes to get that extra bit of power that Nine needs to get a kill. And now look at ဆက်စာရဲ့ မာဝိုင် position တွေကတကယ်အော် Oh Puppy မာဝိုင် He's in Puppy every Frosty မာဝိုင်အနေထားမှာတော့ 3-3 Oh Anger Smash နဲ့ပဲဆုံးသက်ပေးလိုက်တယ်ဗျ Damage ရနာကျင်နေရပဲ top of the face, but that's a hefty right ကဲ click coming out ဆက်စာ from the rotation အလဲလဲတော့လေကေးရတယ်အောက်ပြန်လာတယ်ကေးတစ်ခေါက်ရတယ်တော်တော်လေးကိုကောင်းသွားပြီသူ့အတွက်ကတော့ He's all over the place, and he's နောက်ကနေတော့လောတယ် less than 1k ပေါ့နော်ဒီစေးပါပဲအောက်လန်လေးကတော့ခုနကဒါ Puppy ရဲ့ Frosty miss click လေးကနေပဲသူတို့ hero key တကူပေးလိုက်ရတယ်လို့ပြောလို့ရတယ်ပေါ့နော် damage သွားပြီးတော့လောက်သွားပြီပဲ 3D အတွက်က rushing it. He's gonna have to keep his sustain down there too. အဲနောက်မှာ arrow UI နေရအရန်လာလုံးအားကြည့်တယ်သူမှာ S နဲ့တွေပါကြံတယ် yes S နဲ့နောက်မှာ star strong right click resolution ကိုကယ်ဖို့တော့ Zyro တော်တော်လေးဝေးဝေးလည်လည်နေတော့မှရှိဆုံးမဲ့တဲ့ Edelon အနေနဲ့ပဲ staking တော့ resolution ပြန်ရောက်သွားသေးတယ်ဗျ 1 for 1 trade နေထားပါပဲ in return. တော့ပြစ်သွားတဲ့ angle လေးကဘလို့မှမထင်မှတ်ထားတဲ့နေရာကြီး Tundra ဟုတ်တယ်လုံးဝနောက်တည်းကနေပြစ်တာ already in this early lane. အရှိမအဲ့တလုံးနေကနေရသွားသေးလား Off the back of these kills, 6-3, 1k lead at the moment for Tundra. ဘာရဲ့မဟုတ်သွေးသွားလျှော့တာ9အနေနဲ့ပေါ့နော်ဒါထွက်လာမယ်နောက်ထပ် bron တော့ပါ more of these rotations, 15 seconds until we do have that power rune coming out. So eyes on Saxa, see if he does make the Okay, rotation. Mimaro. Filling up again for Knife, so I want him to be as fight ready as possible. 3 heroes collapsing on both sides. yeah Trying to get the chance to trap him in there with the okay shards. bron တော့5ဖို့တော့လုံနေ ambulance in ပေးထားတယ်အဲ့နောက်မှာ haze rune နဲ့ Nisha haze rune တော့ရအောင်တော့စားသွားရဗျအဲ့နောက်မှာ snowball နောက်ကနေပဲ Dia ball လေး Nova ပေါ်စီဖွင့်ပြီးတော့ပဲ9နေတော့မသေးခင်မှာတော့တက်နိုင်တယ်ဗျအကုန်အော် Aisha ပေါ်တက်ဖို့တော့ block လိုက်ဒါပေမဲ့မ block ပါဘူးဗျအဲ့တော့Nisha အနေနဲ့ဆက်ချေဖို့တော့သူမကြိုးစားတော့ပဲနဲ့ပဲ9သူအပေါ်တက်ဖို့လောက်တာလေတော်တော်လေးတော့ခက်ပါတယ်အောက်ကိုဆင်းရတာလွယ်တာအပေါ်တက်ဖို့တော်တော်ခက်တယ် So much burst damage. တော့ဝိုင်းအောင်မှမလွတ်ဖို့ကမလွယ်ပါဘူးငါဟိုကနီရှာမှာ hate After ကြ the ည့်တယ် start of the laning phase, it's looking really nice for Tundra, even though they were up against some of these could be tougher Well, lanes. na They've kulang done pian eh. excellent versus the Naga Siren farming. Dahil dito to, Virus, simple the eh. Enigma. Even getting that early kill is a big deal. So Secret, they want to start getting a little more active. Early little smoke here from Nisha. Feels like join Zayat and Rezo up top around this point where level 6. ကားလည်းတင်ပြကြလာတဲ့အချိန် Rezo, Black hole if you ပြတ်မရမယ် ဟိုရှိရနော်အဲ့နောက်မှာ black hole 2 man သွားပြီ Nisha free base space တောက်လျှောက်သုံးပြီ ambulance တို့ကြားမှာတော့နှစ်ကောင်လုံးသေသွား resolution သူ့ရဲ့ပထမဆုံး black hole အဲ့တော့ Sessa ထက်ရအောင်မလားမသိဘူးနောက်ကနေ arrow လေးနဲ့ပဲထက်ကာပေးထားရဆိုမှလည်း arrow ကဘယ်သူမှမထိပါဘူး Sessa နဲ့ tree line နေကြားမှာတော့သူ့ရဲ့ level 3နဲ့တော့ပတ်တော့ပြေးနေတော့ပဲဗျအဲ့နောက်မှာတော့ Nisha အနေနဲ့တော့ cancel မဲ့ရောနိုင်နေတယ် very resilient. Oh သွားတွေ့ပြီ ဒီဟဲ့အောင်ရေး boost ဆိုမဲ့လည်း Nisha ရဲ့ rotation တစ်ခုမှာတော့အပေါ်လမ်းမှာတော့3ကောင်ရလိုက်ပြီဗျ That play objective ပါတန်းရအောင်မှာ It was a big risk to အ take. တော်လေးကိုအထိနာသွားမှာတန်သွားဘာလို့ဆို test က TB ကြပြီးသိသွားတာ Catch them by surprise. beautiful အပေါ်တော့ထပ်ပေးလိုက်ရမယ်ဆိုရင်တော့အော်တော်တော်လေးတိုင်ပဲသွားနိုင်တယ် These moves are working for them. Secret, they strike back.
Tundra, and also, I mean, they made this move. It's not the squishiest of. အော်ရပြီ With just these two on ကဲ Tundra, they need a ဆို little နာဂါဆိုင်ရန်ကအပေါ်ကျန်ငယ်မှာစောစောစီဖန်လို့မရတော့ဘူးဘာလို့ဆိုတော့အပေါ်တာကကျိုးပြီးဖြစ်တဲ့အပေါ်ကျန်ငယ်ထဲမှာလက်ရွှက်ဒီတိုင်ကြီးရရှောက်ပြီးတော့သိရမလားလမ်းလျှောက်နေတော့မဆိုနာဂါဆိုင်ကောင်းကောင်းဖန်လို့ရမှာမဟုတ်ဘူးဆိုသူ try ငယ်ပဲစောစောစီသွားရတော့မှာပဲဆိုတော့ map control နည်းနည်းပေးလိုက်ရမယ်ဆိုတဲ့သဘောပဲအဲ့ဒါ slow down secret speed of getting control of this half of the map. It's not going to be easy. They might have to just Secret အနေနဲ့ game 1မှာတော့ the illusion just to scout. ဒါတိရဖို့တော့များနေပါနော် resolution ရဲ့ဒါပထမဆုံး blood hole ကလေတော်တော်လေးတန်သွားတယ်လို့ပြောလို့ရတယ် kind of dissuade you from really going up there until you do have like Sox having level 6 to have that extra beta burst damage to follow up with the Tusk. Might look to start playing around 33, I'd imagine. He's the one who's having that incredible game. I believe he has the Vlad's finished, so maybe looking to start pressuring this tower down here. ပြီးသွားပြီတိုင်ကြီးက If he sees a chance to set up for a kill on Crystallis. Okay Gambler နောက်ကိုပြန်တိုးထားတယ်အဲနောက်မှာ Malphite နဲ့ပဲ short သွားပြီအောက်လမ်းမှာတော့ကျွန်တော် Crystal လေးတယောက်တည်းတော့တောင်းညမ်းနေဆိုပေမဲ့3-3နဲ့ဆက်စားပေါင်းပြီးတက်လို့မရဘူးဒီကတော့ဆက်စားဒီမှာ ultimate မရှိဘူးဗောနော်အဲ့ချိန်မှာတော့ Tesca ကတော့လာနေပြီ Haze Ron နဲ့လို့တော့ထင်တယ်နောက်ကနေပဲပတ်လာပြီမဟုတ်ဘူးဗျတော်တော်လေးတော့မြန်တယ် Haze Ron မပါဘူးဗော Aisha block ထားတော့ quad တီပဲဆိုပေမဲ့နောက်မှာ back ကနှစ်ကောင် left shot မြင်သွားတဲ့အနေထားမှာတော့ Tundra နည်းနည်းလေး forward တော့ပြန်လှုပ်ထားပြီဗျ အငယ်ရင်းနဲ့လက်ရွှက်က full responsive mode. It's a pretty devastating lineup to try to commit into these kills too. And as we saw, that black hole, also chain frost for the Lich, it can just turn. နီရှာအနေနဲ့ဒီနာရဲ့ rotation တွေကိုလုံးဝကိုကေးမရအောင်သူပြန်ပြီးတော့ counter TP တွေကြာတယ်သူသွားတာရလုံးဝ9သွားမဲ့ rotation တွေကွက်တီတွေကြီးပဲသွားမိနေတဲ့အချိန်မှာ9နောက်တော့နည်းနည်းလေးအောက်ရောက်နေ ရဒါပေမဲ့နားဆိုင်မန်လည်းရိုင်းတော့ဆိုရင် network ထဲမှာတော့မပါဘူးပေါ့နော်သူဒီလိုမျိုးပေါ်မှာတေးရဘာညာကွိကွာဆိုရင်လည်းတော့ patch တက်တော့များနေတော့မှာပဲတော်တော်လေးတော့အောက်လမ်းမှာဒါတိုင်ပတ်နေလို့ပြောလို့ရပါ Crystal လေးအနေနဲ့သူ network 4000ပဲရှိသေးတယ်17မိနစ်12မိနစ်နေထားနေ4000ဆိုတော့တော်တော်လေးနည်းလို့ပြောလို့ရပါတယ်ဒါပေမဲ့ van ကတလုံးတော့ရသွားပြီ Things are close. So တထောင်လောက်ပြက် as Notone Seb was saying, you know, the pace of the game for Secret, they probably want to accelerate things a little bit more. Tundra, whenever there's these low periods, they're pretty happy. လိုက်တော့ maybe နောက်မှာ Aisha ကြီးကလုံးဝ quad တီပဲ first one ကျွန်တော်နောက်ကနေပဲတခါလေးပဲ chef shooter A bit again when they know that it's still at this point where Secret they've probably not got the TPs back up. They just don't have the methods to အပေါ်ချန်ငယ်ကိုကြောက်လုံးဝအဝင်မခံဘူးလားမီယွာနာကသူဘဲမှမသွားဘူးနာဂါဆိုင်အဲ့ချန်ငယ်ထဲမှာကောင်းကောင်းဖမ်းနိုင်မှုသူ့ရဲ့ body ကိုတုံးပြီးအဲ့တိုင်းမှာအဲ့အဝင်ဝါကြီးမှာလိုက်ပြီးတော့ပြစ်နေတယ် yeah ဘလော့ထားရပါတော့အဝေးမခံဘူးအလဲမော်နီရှာအနေနဲ့ diaball လေးနဲ့တော့ကျွန်တော် tower ရော pressure ရောလာတော့ပေးနေပြီ first tower and the pressure ပါ top net worth. first tower mid tower တော့လုံးဝပေးလို့ရမှာမထင်ဘူးမနော် Tundra အနေနဲ့ဒီ mid tower ကိုသူတို့ရှိသမျှအားသုံးပြီးတော့ကောက်ကားမှာ This Bloodstone a bit before the Wraith Pact is going to come out too. So we've seen a couple times Tundra, they've counteracted this Bloodstone a lot. Diaball How much damage it does, you prevent how much healing. So အဲ့ tower ကျူးရတယ်အောင်လို့ချက်ချင်းသွားမဲ့ plan ရှိတဲ့ပုံနဲ့ Secret က ဟုတ်တယ်လူလဲစုနေပြီလားနော်ချက်တော့ကြည့်အောင်မယ်၄ကောင်ရှိနေပြီ Bloodstone 12မိနစ် Bloodstone ရန်စောလုံးအားကြီး တော်နေအောင် They're going to have to bring the Tusk and the Hoodwink maybe in. သွားမှာအောက်ကို3 man smoke နဲ့ fortification လည်းကျန်သေးတယ် ချိန်ဆွဲရလို့ရသေးတယ်နော် ဟိုဒီမရှိတော့ဘူး ဒါပေမဲ့ 40 တုံးလိုက်တယ်ဆိုရင်တိသွားမှာမောင်က share ဟောရတဲ့တိတယ် ဆက်စားယူထားတဲ့ position နေထားကိုလည်းကြည့်လိုက်အောင်အဲ့တော့တိသွားပြီဗောနော်တစ်ဖက်ရောက်လာပြီဆိုတာတော့ okay အဲ့တော့ observer တစ်ခုပဲပေးလိုက်ရမယ်တင်တယ် ambulance နဲ့တစ်ချက်ကြည့်ရဆက်စားပြန်ပြီးတော့ပဲ best one aircon shot တော့ပေးရအောင်နောက်မှာ chef shooter တစ်ခါလေးပြစ်ထောက်တော့ arrow လူမမြင်အောင် spare တွေရွေ3ကစောင်းရမ်းလာတယ်ထပ်ပြီးတော့ set ချေအောင်လာတော့မသိဘူးဆိုပေမဲ့လည်းဒါဇာရီတကောင်တော့အသက်ဆုံးရှုံးသွားပြီဗျ no လိုက်တော့ဗောဒီလောက်နဲ့ပဲကျင်နေလိုက်ပြီးတော့ပဲကျွန်တော်တယောက်တည်းနဲ့ပြန်ပတ်သွားပြီဗျနော်တို့ Rabi ရှိပါရှိရဲဆိုမဲ့လည်းရမ်းချခြင်းတဲ့ပုံစံတော့မပေါ်ဘူးဗျတို့ကြည့်ရတာ အာရမီယာနာအကုန်စားတော့သွား ဟာလားအကုန်ကြိတ် He's still doing fine, you know, still loving life. Things are not too problematic even though he has that. yeah စကီတာတော့ဘာပဲဖြစ်ဖြစ်နော်ဟိုဘက်ဘာကြီးပဲပါနေပါလေသူက mana ဆိုင်တော့ရအောင်သွား sorry ပဲဟလားကိုရီးဆိုရင်ရာရှာတွေပါအာယုံတွေပါနောက်နေအောင်ပဲရာရှာနဲ့ဆန်ကြီးနဲ့တည်းမှာလှုပ်ဖို့စဉ်းစားနေပဲသူက sorry ဘာ left shot ဖြစ်ဖြစ် back shot ဘာအောင်ကြီးပဲဖြစ်နေပြီနေသူကသွားတယ်ကြီးသွားမှာပဲ ရာရှာဒါမှမဟုတ်သူသွားနေကြရာရှာ okay တော့ပါဘူးနော်ဒီပွဲကတော့ okay ကတော့တိတ်တော့မကောင်းပါဘူးရာရှာစကာကြီးကတော့ပိုကောင်းပါတယ်မနက်ဆိုင်စကာကြီးပေါ့အာဟေးဆိုနေနေ ဒီရှာ run နေတည် They ရတ got ယ် the Wraith Pact down now too, so they probably can look to just fight back into this slash strike. They do need to just watch out of the big ultimates that are in there too. The Lich plus that black hole. လောလောဆယ်အနေထားမှာ network ထိတ်ဆုံးမှာဥဆောင်နေတာအော်နောက်ကလိုက်လာပြီ Pretty tanky lineup. okay Aisha
နောက်မှာ snowball တခါတည်းပဲ wallet bash 9လေလမ်းမှာ position ကျော်နေတဲ့ဇာရီကိုတော့မရရအောင်တက်တယ်ဗောနော်သူ့ရဲ့ဒီ set နဲ့အတူပဲနောက်မှာ Nisha တော့ light chase လာပြီ space မရှိဘူးသူတည်ရဆိုမှ9ရှောင်းသွားအရန်မိုက်တယ်နောက်မှာ ice shot တောင်ပြန်အောင်ပေးလိုက်သေးရဲ့ဗျ Tundra's back under the tower and Nisha won't be getting any kills today with this haste. ဒါတလုံးကြားလေးပဲရှောင်းသွားတာ I mean, they're watching him though. I mean, they know that the haste is about to Arrow. come to an end. Again, some excellent dodges from both sides here. Last minute န or တင်းတော့ရှောင်းတဲ့အနေထားတွေကတော့တွေ့ရတဲ့အတိုင်းပဲဗောနော်တော်တော်လေးမိုက်တယ်အလဲမှာဆိုလဲဒါ9ရှောင်းပြသွားမိုက်တယ်ဒီမှာလဲ Mirror Arrow ကတိုးလေးရှောင်းပြသွားတာမိုက်တယ်ဗောနော် Very tanky, 1800 HP with the Bloodstone. Okay နဝက 2k ပဲတန်ရောဘက်ကိုနဝရောက်နေတယ် Tundra, if they try and play with their ult secret, they'll very much be ready to respond with their own ultimates. Both teams having huge team fight on. မြန်မာတော့ Aisha block ခံထားပြီကျွန်တော်တခါလေးဖြတ်ဖို့ဆိုတော့ Ravish ပါပေးမရမယ် Ravish Mirana Star Straw Tundra, they just able to blow him up. မပြတ်တော့ဘူးထင်တာအနေထားမှာတော့ပြတ်သွားရဗျာနော်အဲ့ဒါတိတ်တော့ပြောမကောင်းနဝထိတ်ဆုံးပေါ်ဒီတိုင်းလွယ်လွယ်ကူနဲ့မင်းမှာတက်ခံရတာပေါ့နှစ်ခါတော့ရှိပြီဗျဒီတိုင်းနေတက်ခံရတာ He didn't have any help, exactly. And they dropped the Wraith pack down, so there you see, even though he popped Bloodstone, he has all this damage. ကျွန်တော်နဝ 2k နဲ့အတူပဲ Mega Tower တော့ပြန်ပြီးတော့ဒါပြန်ယူဖို့တော့ကြိုးစားနေပေါ့နော်နောက်မှာတော့ TP ဒီပိုင်းနဲ့တော့တစ်ချက်ဘက်ချာပါကြလာပြီဆိုတဲ့အနေထားပဲ Crystal လေးနေရချင်းနေတော့တစ်ချက်ကြည့်နေတော့မယ်ဇာရွက်လည်း position ကတော့ယူထားသေးရဲ့ဗျ They have ward on high ground, kind of watching everything right now. And they're back off for now. တန်ရောတကယ်အကောင်းဆုံးပုံစံနဲ့ပဲစီကွက်ကိုသိရမလား ဟုတ်တယ် ဟို pressure ကြီးပေးနေသူတို့က hero နဲ့ pressure သူတို့ hero နှိမ့်နေရသားနဲ့ပြန်ခံပြီးတီးနေရတယ်စီကွက်ကို pressure ပူဝင်စေတယ် သူတို့ရဲ့ play style ယူကပိုတာနေတယ်လို့ဖြစ်နေ The biggest thing, right? They have to start playing. တယ်ပါပီတော့ဓာကာသွားဖို့စဉ်းစားနေပါပီဘာလုပ်ချင်နေရလဲပေါ့နော်တစ်ချက်ကြည့်ရ All မယ် these moments ticking by. This Naga Siren's just getting all ငါ the က free ဆိုင်ရ farm တော့ပုံမှန်အတိုင်းပါပဲ finish. သူကတော့ okay ပဲ mana တော့လောက်တယ်ပေါ့နော် okay ကတော့အဲ့တကူတော့ကောင်းတယ်ကျန်တာဘာမှန်းတော့မသိဒါပေမဲ့ mana လောက်တဲ့တစ်ချက်ကတော့ okay ဆက်ရတာတွေ့တဲ့နေမဟုတ်ဘူးဆိုရင် clarity ဝယ် span ရတာနဲ့တော်တော်လေးကိုမွဲတယ်ပေါ့နော် And အဲ့ yeah, တော့ that deep vision, Tundra. I mean, having these deep wards that have ဖမ်း to မိ take ရ it အရင်ဆောင်းရမ်းချမ်းတယ်ဒီကောင်ဖမ်းမိရ ဟုတ်တယ်ပြီးတော့နောက် okay ကလည်းထပ်သွားလို့ရတယ်ကျွန်တော် maze layer ထပ်သွားလို့ရသေးတယ်အဲ့တကွကလည်းမိုက်တယ် maze layer နဲ့ဆိုရင်တောင်းတောင်း less stress ကြီးက damage လာမှာမဟုတ်တော့ဘူးပေါ့နော်သူက magic resistance 35ရာခိုင်နှုန်းပြည့်တစ်ဖက်ရဲ့ထွက်လာမယ့် damage အောက်ပို့ပါထက်လျှော့အောင်မှာဆိုတော့လုံးဝကွက်တီ ဟုတ်တယ် HP. They have a plethora. ရှယ် အဲ့ရပို့ကျန်းတယ် ဟောဖတ်ပတ်စတူတူပတ်စရလေ easy ပဲ ဟုတ်တယ် ကြီးလိုပဲ Okay Aisha resolution ကိုကွက်တီသွားမိတာနောက်မှာ Mirana arrow okay boost what chef shooter နောက်တစ်ခါထပ်လာပြန်ပြီဗျာနော်လုံးဝ drone နေနဲ့ပဲတက်တာအနားမလာဘူးအဝေးရောက်စပဲတွေကြီးပဲအိုးတမ်းမရလေအားထွက်တယ် နှစ်ခုတော့ဝယ်ထားတယ်ကလောနှစ်ခုတော့ 5K gold lead now. Crystallis, he hasn't been able to find much of anything What? into the laning phase. They're making all the space. in ပစ် brain နေ Skeeter, ပါ and ရော they're getting လုံး kills ဝ out of ဒူ it. တာရဲ့ mechanic ကိုလုံးဝတောက်စီအောင်တီးတဲ့ကောင်ဒါမှားတာမဟုတ်ဘူးဒီလားဒီကောင်တေချာပေါက်နားလေဝယ်တာ Okay The team fight up for Nisha to be able to burn through these enemies with this Fight incredible là thật to damage mà. he can do as the lash. Lazarus ကြီးကတကယ်ရော damage ထွက်လာပါမလားပေါ့နော်နည်းနည်းစိုးရင်ညာရှိလာ whisper ချလိုက်မယ်အဲ့ဒါမှ magic resistance နေရလဲဒီ aura ကနေ12ရာခိုင်နှုန်းနေပြန် share ပေးဦးမှာဆိုတော့ Okay, maybe suiciding some illusions. okay ပါမလား Looking to cut some waves. The pressure on the map, it's too အတေထဲမှာ weight back ကိုရှင်းပေးမဲ့ကောင်လေတရားမှမပါဘူးဘသူ weight back ကိုရှင်းမှာရှင်းလို့မရဘူး So they can sort of plan for the movements of this enigma and make sure that they're ready to ခုနကပဲကြည့် for any sort of jumps. lash back ကိုဝိုင်းပါကြတဲ့အချိန်မှာ weight back ကြီးပစ်ချလိုက်တယ်အဲ့ဒီချိန်မှာ blast သုံးနှိပ်ထားတယ် crystal လေး position ကထက်အကျွံကြီးပဲနောက်မှာတော့ password လေးကနည်းနည်းလွဲသွားပြီဗျ If he's going to play aggressive like that, chances are that the rest of secrets there. break တဲ့ဟာပါတယ် sharp shooter မှာ ဟုတ်တယ် As soon အဲ့ as တ they ကူ see ရှိရ it, နော် you know, ချက်ချင်း Mercury's just ပျော့ knocking စီ down သွားမှာ tier 2 bottom as this tide getting အော်လမ်း closer မှာ to T2 ကိုတော့ pressure ပေးရင်အစောကြီးပဲ Tesca အနေနဲ့တော့ဒီမှာတော့သူ့ရဲ့ desolator တော့ရသွားပြီဗောနော် pressure တခါတည်းပဲဒါ3-3နောက်တော့ကတ်တော့ကတ်ထားဆို3-3ကလည်းဘာမှမဖြစ်ဘူးဗျကျွန်တော်ဒီမှာ pipe sorry HOD ပြင်တော့ claw ပါထက်ဝယ်ထားသေးတယ်ဆိုတော့သူ့ရဲ့ magic resistance တော်တော်များတယ်မလွယ်ဘူးတောင်းတောင်ထိဖို့ဗောနော် It's just a whole lot of everything. အစစ်ကနှစ်ဆကြော်ပြန် Yep Towers အဲ့ချာနဲ့နာဂါဆိုင်ရဲ့19မိနစ်ပဲရှိသေးတယ်ဗောနော်လက်စစ်229ကောင်စားတယ်နည်းနည်းတော့မဟုတ် အရင်များရယ် beautifully. that's why နည်းနည်းကန်ဆန်းကြည့်ရသူ့မှာ vision တော့ရှိရဗောနော် vision မရှိကြအောင်ဆောင်နေပြီးတော့တင်မှာရှောက်ပစ်တဲ့အနေထားဒီမှာတော့ဘုံမရရသွားပြီ Take out this lash to Shut take up. out that tanky punch. ဘာသာမေပုံထွက်လာအောင်မယ်ဆိုတဲ့သဘောပဲတက်စကာဆိုတဲ့ hero ကလည်းဘာသာမေတအားထွက်တဲ့ကောင်မီယွမ်နာရဲ့ star fall တွေ arrow တွေဟူရဲ့ bush wet တွေ sharp shooter တွေ
ဘာရှာမင်းတော်တော်လေးကိုထွက်တယ်ဘာချာတော့မတီသွားလောက်နိုင်တယ် ဘာချာအနေနဲ့အရင်ဆုံးသူအနေနဲ့ဘုံမရိတ်ကန်တော့ခံနောက်မှာ arrow တစ်ခါရဲဖြတ်ဖို့ကြိုးစားတော့နောက် chain fraud တွေထပ်ပေးရသေးတယ်ပါပီအနေနဲ့ပေါ့နော်နောက်မှာ test ကပြေးဝင်လာတဲ့အနေထားမှာ3 anger smash နောက်နဲ့ပြတ်သွားပြီဗျနောက်မှာ center key တော့ပြန်သုံးနိုင် resolution နေတော့ black hole တော့မသုံးသေးဘူးနောက်မှာ 4 step ပါလာပြီ snake in မှာဘယ်ခိုးလာလဲမသိဘူး and flash နဲ့ဂုံးမဂုံးတွေပြန်ပေး9ကျော် Aisha blow လိုက်ဆိုမယ်နောက်ဆုံးမှာ snowball တစ်စက္ကန့်လေးလို့သွားတယ် okay သူရင်းအနေနဲ့တော့ဒါ crystal လေးအတွက်လည်းပဲ9ပြန်ပေးဆက်လိုက်ရပါဘောနော်နီရှာအနေနဲ့ Hyuki ရပါတယ်အဲ့နောက်မှာတော့ Papi ကိုတွေ့နေပြီ Papi S နဲ့ arrow ပြေးလို့မလို့တော့ဘူးလာခဲ့ဘူးတော့နောက်မှာလူတွေလာရဲဆိုမဲ့အဲ့နောက်မှာ Rabi ဖြတ်ခွဲပြီးတော့3ယောက်ကြာသွားပြီကျော်နီရှာ1ယောက်တည်းပဲကျန်တော့တယ်ဆိုနီရှာအတွက်ဘာမှတော့မကျန်တော့ resolution ဘလာဟိုတော့တစ်ချက်တော့ရှိအောင်မယ်မထီပါဘူး chef shooter Respawns will be there for Secret Chrysalis back in action. Tundra. နီရှာသူ့ပေါ်တော့ပြေးခံမိရသေးတာပဲ Yep. As we've seen time and time ဘာချာရဲ့ Agnes Sapta BKB လိုတယ်မဟုတ်ဘာချာအခုချိန် online မလာသေးဘူးဖြစ်နေတယ် Secret ဘက်ကယူရတာ aggressive hero တွေဒါပေမဲ့သူတို့ pressure ပေးခံနေရတယ်အခုကချန်ငယ်တော့မသွားနိုင်ဘူးဖြစ်နေတယ်သူတို့မှာဒါမဲ့ Skita အနေနဲ့တော့ပုံမှန် item ပဲเนาะသူအနေနဲ့တော့မာဖို့အတွက်နောက်တဲ့ head တစ်ခုတော့ပြန်သွားနေပြီ It's like 4 or 5 heroes of Secret having to react to this. Meanwhile, Skeeter's ဆိုးတာအဲ့ scout တွေနဲ့တိုင်ပတ်နေရဆိုးတာအမြန်တန် draw ဆော့လိုင်း scout အမြဲပါတယ် plan is being executed perfectly by them. မက်ကွန်ထရိုးကဒီကောင်တွေကစောက်ရမိုက်တယ် illusion အနေနဲ့မက်ကွန်ထရိုးယူပြီးတော့နောက်ဘက်ဖြတ်ပစ်တာ ဟုတ်တယ် Still doesn't even have his blink. တို့တောက်လျှောက်ဘာလို့အောင်လဲ plan ပြောနေ resolution ဟိုဒါကနဲ့ပဲတော်တော်လေး reaction တော့မြန်တယ်ဗျ resol As we've seen time and time again, he's just ရောင်ရမ်းပြီးတော့တကားတွေပါ6 round ဖြစ်နေအိုးနှစ်ကောင်းစီခွဲသွားရှိုး for him to find the chance to get these black holes off, and especially before he has that BKB. လက်ရွှတ်အနေနဲ့တော့ဒီမှာတော့သူအနေနဲ့အာမာလေးတော့ပြန်ပေးထားရပါတော့ကျွန်တော်ဒီမှာအာမာ2ခုပါတယ်natural item အာမာ1ခုနဲ့ thing that Tundra's going for. Ha, The pipe, ha. the break back, and he's even Mage trying Slayer. Mage Slayer. So really cute approach because it's a punch. Okay. Sludge and Lash, right? ဒီ item ကတော်တော် OB တဲ့ item လို့ပြောရမယ်ပေါ့နော် So if he just gets an anchor တော်တော်လေး smash, OB he gets တယ် that Mage Slayer applied on them. ဘာလို့လဲဆို Secret ဘက်က physical ဆိုလို့ Especially ဒါရဘောလေးပဲရှိတာလေ gotta have this. magic damage တွေပဲလာမှာဆိုတော့တိုက်ရနာဆက်ပြီးဗော magic resistance နေပြီပဲ အဲ့တော့မှသူကထပ်ပြီးတော့ဒီမှာကျွန်တော်တို့ fine break ကနေထပ်ပြီးတော့ magic resistance ထပ်ယူထားသေးတယ်တော်ပြီလားပေါ့နော် Very much feeling the control they have on the game. အကြည့်ပြီး magic resistance ဘယ်လောက်ရှိမလဲလို့ 8k lead. Yep. And they even have Base Okay. layer ရယ် break ပဲရယ် arrow Be lucky to find an illusion rune. ဟော And illusion they ရော also လေ have 9 who's going to be going for his standard tusk build. He's going to be that straight physical damage burst also. So နိုင်ကတော့ဒီချိန်မှာတော့ဘာမှမလုပ်သူကပြန်မဲ့ fan နေသူ့ရဲ့ dagger နဲ့ BKB ပေါ့နော်ဒါပဲ fan ပါပဲ reduce their damage and take objective. နောက်ကနေတော့9 round 100ဆိုမဲ့ tasker ကြီးကနောက်9 round 100ထက်ပိုတဲ့ damage ရထွက်မှာပဲနောက်1000လောက်ဆိုရင်တော့တော်တော်လေး tasker damage ထွက်နေပြီ You know, even through that blood. I shot no မထီတော့မထီ Marana arrow resolution ကောင်းမွန်မဲ့ရှောင်ပြသွားတယ်နောက်မှာတော့ bracket တွေတော့ကြာလာပြီပါပီရင်ရောက်လာပြီဗျ Counter initiations in terms of the black holes and such. I mean, it's 22 minutes and there's only 2 flash sheep stacks. Never a position you want to be on the punch. But Chrysalis, he's got Ags done. Let's see what he's going to be able to do with 3 item ပေးတာကြီးတော်တော်ရက်ဆက်တယ်နောက်မှာ avalanche ဒါပေမဲ့ဖြတ်ဖို့အတွက်လုံလောက်ပါမလားတစ်ချက်တော့ကြည့်အောင်3 အရန်မာတော့အားကြီးချင်းမှာ blow ဟိုပါပေးပြတာ okay နောက် Brana arrow လေးရောဝင်သေးရပါတော့ဒါမှလည်းနီရှာအနေနဲ့တော့3ကိုတတ်တဲ့နေရာမှာသူတို့တော်တော်များများသုံးလိုက်ရဗျာနော် blow hole တွေရောပါရောအဲ့တော့ mad movement တော့လုပ်ပြီသူတို့ကတေချာသွားပြီ The black hole in situations like that. ရှောင်းနေမှတော့ရမယ် secret Sort of give them စောက်ရမ်းများတော့မရဘူး maybe for the မရအောင် 30 seconds, knowing that Tundra ဒါမဲ့သူ team fight မှာဆိုရင်တော့ tanky တော့ဖြစ်မှာပဲဘယ်လိုပဲဖြစ်တာတယောက်တည်းမို့လို့ပေါ့နော်သူအကုန်လုံးပြေးပေးလို့အောက်လမ်းမှာ Zarek ကတေဖို့တော့မလိုတော့ဘူး Bomberate Chef Shooter အဲ့နောက်မှာ Wallet Bash အိုး and some Deso stacks for 9. ကျွန်တော် Deso step ပါထက်ရပါပါသေးတယ် See Lotus now done as well for တကလေးရတော့မယ်ကဲဆို magic bus တကောကောတောက်လို့ရှိရင်ဟိုတန်ထရာအတွက်အချိန်အဲ့လောက်မပေးရတစ်စက္ကန့်နဲ့ဖောင်းနဲ့တေးနေစီးပွားကြီးအဲ့လိုမျိုးမဟုတ်တကောတတ်ဖို့ကလက်ရွှက်တောက်လျှောက်လိုက်ပုတ်နိုင်တာမှတို့တည်မှာဘက်ချာစပဲတွေတောက်လျှောက်ပေးနိုင်မှတော့မသိမှာအဲ့ဒါလေးတကူတော့ချားနိုင်ချက်ရှိမယ် ဟုတ်တယ်သူ BKB မပါလာရင်လည်းဗဒဲအဲ့လို reset ပြန်ချခံလိုက်ရရင်တော်တော်ဆိုးဝါးပါမှာပေါ့နော်အဲ့တော့ Aisha blow ပြီးတော့ပြေးมาလားနောက်မှာတော့ sound နဲ့ siren သုံးဖို့အတွက်အနေတော့ ready ပဲ sound နဲ့ siren ဆိုမဲ့လေ skita နဲ့နည်းနည်း S တော့လိုက်တယ်ဗျာပထမတစ်ခေါက်မှာတော့အဲ့တော့ဒါ Crystal Lake ရဲ့ hook နဲ့ပဲ the rest of Secret. Nisha Hyuki တကောင်ထက်ရပြီဗျ Good catch onto 9 there, Secret.
coming in with some level of response now to the အဲ့ moves ဒါ from မမိ Tundra. သွားရင်လွတ်သွားအောင် Definitely ပါ not smooth ဟုတ်တယ် sailing in လွတ် his လောက် own မယ်အနေ as ထားပေါ့ it နော် has been for the last 10 ကဲ minutes. ဘယ်ချာနေလဲနည်းနည်းလေးတော့အဆင်ပြေလာပါတယ် Bit by bit. Yep, and now နောက်တစ်တောင်းပေါ့နော်နောက်ကနေတော့ကတ်တော့ပြန်တော့လိုက်လာပြီမစိုးပါဘူးနောက်တစ်တောင်းဆိုတာ jump in with black hole. ဒီကလိုအပ်တာတော့သူတို့အပြာကြောင်းရယ်ကျွန်တော်ရှိပါရယ်ဒီလောက်ဆိုရင်တော့တော်တော် okay ပြီဒါ BKB ပေါ့နော် It ပြီးရင် feels တော့ pretty massive, at least for ဒါရ ရှီ ရ ဘောက်ကလက်ရွှဲ့သွားမယ်ဆိုလို့ရှိရင် तू သွားကြတော့မလို့ တခါတန်းသွားလို့တော့ရတယ် He doesn't care if he sees a hero or a teammate အာမလေးပဲခံထားရုံပါပဲဘာမှတော့မလို့ on their own as long as he's အလိမ့်မေးလေးနဲ့ still hitting the BKB creeps, he okay is ဒီလောက်ဆို happy. Top of the net worth and indeed with his heart you can အ see မှားတော့လိုတယ် him အ and မ his တော်တော်လိုရဒီ illusions ပွဲမှာအာမရှော့မာရယ်နှစ်ခုသုံးခုတောင်ပါတယ်ပေါ့ So နော် the main way to deal with it in terms of the pudge and the left အဲ့တော့ track. စမုံ We နေ know that လာ Tundra, ပြီ they can kill these heroes. လေမာတော့မိသွားပြီဘုံမရိတ်အဲ့တော့မှာတော့ arrow He's ready to commit. chef shooter ဆောင်းရမ်းတော့မာတော့အားကြီးရယ်ဆိုနောက်ဆုံးတော့တေသွားဟိုတော့နီရှာတကောင်မထပ်ပိတ်မိသွားသေးတယ်နီရှာကိုတတ်ဖို့တော့သူတို့စူးစမ်းမယ်လို့တော့မထင်ဘူးနီရှာ blaststone တော့ထွက်ပြီးသွားပြီဒါပေမဲ့နောက်မှာတော့ပြေးတော့ဝင်တော့ကန်တယ် chain froid နဲ့ knock out နောက်ထဲမှာ toast တဲ့ airblast ဒါမှမဟုတ် snowball တော့တော်တော်ကောင်းသွားပြီဗျအဲ့မှာ9ပြန်ထွက်ဖို့တော့ raw base 3-3 ပေးပြီးတော့ force နဲ့ပြန်ကယ်ထုတ်ထားသေးတယ်နောက်ဆုံးတော့ bomberage အိုး ကောင်းလိုက်တာ စပယ်သုံးကတော်တော်လေးတော့ကောင်းတယ်ဗောနော်အဲ bomberage ကလွဲသွားရင်သူတေးမှာမဟုတ်တေးကြသွားပြီ အဲ့တော့တသိန်းလုံးရဲ့ position ကလုံးဝမအောက်ပါဘူး yep စပယ်လေးတွေပေးသွား sequence လေးရတယ်အလားလေးတွေပဲ They want Tundra. They'll push down ကဲ secret position တွေပိုင်းမှာတော့တန်တော်နဲ့ရှင်လိုက်တိတိတတောက်အားနေနေတယ် ဟုတ်ပါ This Skeeter Naga is just way too farmed. လိုင်းကဘာလို့မကောင်းတာဒီလားဟုတ်ပါဘူးဘာလို့ဝါလဲဒီလားပြောတာလိုင်းမကောင်းလို့လေ robot မကောင်းကျွန်တော်ဘက်ကောင်းကျွန်တော်ဒီမှာဖုန်းနဲ့ပြန်ပြီးတော့ preview ပြန်ကြည့်နေရပါ And also we saw the beautiful လိုင်းကောင်းတဲ့နေရာလေးကိုရွှေ့လိုက်ရပိုကောင်းတယ်အဲဒီမှာကတော့ maze လေးရောရသွားပြီပဲ3-3အနေနဲ့တော့ active resistance 70% လောက်ဖြစ်သွားမှာ ဟုတ်ပါဒါတော့တစ်ဖက်က magic ကို तू ကထက်လျှော့အောင်မယ် damage อ่ะအဲ့တော့ good luck ပေါ့နော်နီရှာတော့ကတော့ ဘိုးပတ်လည်းပါသေးတယ် Pretty difficult for them to look for these fights. Multiple blink daggers. You see even Poppy gets a blink. They need any type of follow up. They need the big burst, right? If they Poppy catch one, တကယ် two heroes in a တ block, ကာကြီးနဲ့ absolutely ဟေး ဒီကနားဆိုင်ရဲ့အိပ်ပြီးကိုမူမှာသူပြေးနေတယ် Okay နောက်မှာပြေးဝင်ဖမ်းထားတဲ့ Lynch ကိုတောင်းမှာတော့ blood hole ဆွဲဆိုမဲ့လေ snowball နဲ့လုံးပြီးနားက siren စောင်းတဲ့ siren နဲ့ပဲ Badeo တော့ reset ချလိုက်ပြီဗျ chef shooter ပြစ်ဖို့တော့ Morana arrow နဲ့တူတော့ရောက်လာပြီ snaking ပြန်ထွက်ဖို့တော့မလုံတော့ပါဘူးဒီရှာရဲ့ကျွန်တော် lightning နဲ့တူပဲ crystal lake hook နဲ့တော့တကောင်တော့ပြန်ရလိုက်တယ်ဆိုမဲ့လေ142 trade ဗျ no one နေတော့ 11k tough position to use Black Hole. Pre-BKB. တန်တော်ဘက်ကကောင်းတယ်ဗတဲ့ဆိုင်နေရင်းနဲ့ကိုနာဂါဆိုင်ရဲ့ illusion တွေနဲ့ခွေးစားနေရ secret ကအဲ့လိုမျိုးမဟုတ်ဘူးဖြစ်နေတယ် So he has delayed it quite some time for him. ကဲ So အင်ဒီကမာရဲ့ PKB တော်တော်လေးကိုလိုအပ်နေရတော့အမှန်ပဲအင်ဒီကမာ PKB ဒီဘက်ချ PKB လိုတယ်မဟုတ်လို့ရှိရင်အမူးကိုမပြေဘူးဖြစ်နေရအနည်းဆုံးတော့ 4 step လောက်ပါမှရမယ်ဟိုစတက်ချပြီးတော့ arrow ဝင်လာလို့ရှိရင်2ညရီ3ညဖြစ်နေရ see all that minus armor coming into play on top of the Orchid. အရန်လွယ်တယ် Secret. T vote, no? Acting though, bringing 4 heroes. S နေပြီပိုင်းနဲ့ဆို40တချောင်းလောက်လိုမယ်ဒါပပီသွားတဲ့ item တကာဖြစ်နေ Roshan သွားကေးနေပြီအဲ့တော့တီးရဘာလို့ Roshan နဲ့တော့ပြေးဝင်ဝိုင်းနီရှာရဲ့ diabolic အိုး snowball အရန်ကောင်းတယ်ဒါပေမဲ့ဘာဆက်ပြမလဲဆိုတော့ဆက်ကြည့်ရမယ်တဝါပေါ်စီကြားထဲမှာတော့အရင်ဆုံးတော့ကျွန်တော်တိုင်ရိုး chef shooter နဲ့တော့အရင်ဖြတ်ပွားပြီနောက်ကနေ Brana Air ထက်ဝင်လာ damn ရဲ့နီရှာကြီးကမထော်ဘူးဖြစ်နေရဲ့ဗျတွေ့တဲ့အတိုင်းပဲ Roshan ရဲ့သွေးတော်နဲနေပြီနောက်မှာတော့ဂျားထဲမှာ mana လုံးဝမရှိတော့ဘူးကျွန်တော် blaststone တော့ပြန်တော့ဖွင့်ထားဆိုပေမဲ့9 snowball နဲ့ပဲနောက်မှာ robbing အဲ့နောက်မှာ agent ရသွားပြီတခါဖြတ်ကန်လိုက်တာကျွန်တော် enigma တေသွားပြီ Morana arrow နဲ့မထပ်ပြီးတော့ရလိုက်သေးတယ်နောက်တစ်ကောင် center keys နဲ့တူပဲဒါ robot တော့တယောက်ပြန်သေးသွားရဲ့ဗျနောက်ကနေ bomberage တော့ light တော့တုံးတယ်ထိတော့မထိဘူး hello okay light ချေဦးမှာဒါမဲ့လေ chrysalid okay ရှော့သွားပါပြီ တန်တော်နာက so strong ရေ ဟေးဘာပြောသွားလဲ We'll see Poppy able to blink out just in time. It's a good snowball ကြီးစောက်ရမ်းကောင်းသွားတာ chain throw ကြီးကလုံးဝ perfect ကြီးပဲ Roshan ပစ်ကြီးကြီးလေးထဲမှာ Only because when we've seen these punches on these lashes, when they're able to stick on targets, 3 heroes inside that, you would probably see some 10,000 worth of damage dealing. But look at this, the damage mitigation completely protecting everybody there. တော့ကွတ်တီ snowball နောက်တစ် snowball လည်းကောင်းတယ်နော် move like this, and they certainly do. They go straight into the pit, and of ပြီးတော့ course, Miana ရဲ့ force တက်ရတယ်လုံးဝကွက်တီပဲ ဒီမှာဆိုကြည့်လိုက်ဒီမှာသူ့ခေါင်းပေါ်မှာ mace layer effect ဝင်နေတွေ့လားနီရှာတီက damage အဲ့လောက်မလောက်အမှန်ဆို9တီကကြားလာပြီ They're panicking to try to kill this thing, and meanwhile they're all just dropping lower and lower. နောက်တစ် snowball ကိုလည်းကြည့်လိုက်အောင် The snowball initially to dodge the chain frost of his team. level 1ကိုရှောင်သွားတယ် Robbie ကွက်တီပဲဝင်လာတဲ့ကောင်မှာဖြတ်ကန်သွားတယ်ဟိုက Masters of the team fight. အော် they are seeming
unstoppable. တတ်တော့ကြာ အာ ပါ မာနေ အရန်မာလုံးအားကြီးရယ် magic damage ဘလို့မှထုတ်လို့မရဘူးဖြစ်နီရှာကွန်းကတော့သူ magic damage ထုတ်တဲ့နေရာကွက်တိဒါပေမဲ့ဒီမှာထပ်မိပြန်ပြီဒါနောက်မှာ arrow တပ်ဖို့တော့သူတို့နည်းနည်းချင်းနှဲ့ပြီးတမ်းမရမယ်နောက် snowball နဲ့ပြေးဝင်လာရဆိုမဲ့ loaded off ကွက်တိပဲဗျ chef shooter တော့ပြတ်တော့လွဲသွားပြီဆိုမဲ့9ယောက်ကြားရောက်သွားနီရှာအနေနဲ့တော့ဘလို့မှလွတ်လောက်မှာမဟုတ်တော့ဘူးနောက်ကကယ်ဖို့တော့ပါပီကြည့်နေဆိုရင်ပါပီကိုလှမ်းပြီးတော့ပဲကျွန်တော်ဒါရှက်နဲ့ထက်စတန်နာပြီးသေးတယ်ဆိုတော့ပါပီကထပ်ပါသွားပြီဒီမှာ S နဲ့နောက်ထပ်ကျွန်တော် Sari တကောင်ထပ်မိထားတယ် snowball အဲနောက်မှာရှေ့ရကောင်နေတော့ဆက်ချေဖို့တော့ဘာမှမရှိတော့ပါဘူးကျွန်တော် T3 ကိုလာပြီးတော့တကားတော့ခေါင်းနေပြီ Tundra e-sport အနေနဲ့ကတော့ Okay 3-3ကိုတော့ဟုတ်တော့ဆွဲခံလိုက်ရတယ် တန်ဒရာကြီးอ่ะဆောက်ရမ်းကောင်းလုံးရှေ့ဒီ drop နဲ့ဒီ drop ကိုလုံးဝတစ်ချက်လေးမှမနိုင်ဘဲနဲ့ဆော့ရတာကြီးอ่ะတော်တော်လေးကိုကောင်းတယ်ဗောနော်ဒီ33ဗောဒီ33ရဲ့ itemization နေlane state မှာနေသွားတာကြီးတော်တော်လေးကို perfect ဖြစ်တယ်33တို့ lane state အရန်ကောင်းလို့လေဒီပချာကြီးမွတ်နေရ ဟုတ်တယ် ကဲ game 1ဆိုတော့တန်ဒရာဘက်ကိုနိုင်မှုတော့များနေပါတော့စီကွဲဘက်ကဆော့ရတာနည်းနည်းလေးခတ်နေတယ်အဓိကပြဿနာဒီဟိုးဝင်နေမီယာနာတွေကိုလောကရှာလို့မရအောင်ဖြစ်နေနောက်ကဆိုင်ရနေတက်စကာကြီးတိုက်ဟန်တာကြီးနဲ့ပဲသူတို့ကပြီးနေတယ်ပြီးတော့ရလာပါလမ်းမတော့မပေးရသေးဘူးဆိုတော့ကမ်ဘတ်မလားဘောနော်နောက်ကဆိုင်ရ BKB ပါပါတယ် what the fuck နောက်တစ်ထပ်သွားအောင်မှာ maze လေးကနောက်တစ်ချောင်းပါမယ်ကျွန်တော်တို့ blood throne ကိုထပ်သွားအောင်မှာ Okay စင်ပြေပါမလားဒီလောက်ကြာတော့များနေပြီ crystal လေး position ကြီးကနေတဲ့နေရာကြီးလုံးဝကျွတ်စင်ဒါမဲ့လည်းနောက်မှာတော့ဘယ်သူမှမရှိနေဘူးဗောနော်အဲနောက်မှာ shed နဲ့ထပ် stand ပေးတာတယ် crystal လေး photo hold လိုက်ပြီကျွန်တော် 3-3 ကိုတပ်ဖို့တော့ okay 3-3 rabi တော့ပြပေးလိုက်နောက်မှာ tiny မှာထပ် stand သွားပြီးတော့ပဲ blood hole 2 man chef shooter နဲ့ဒါမှ damage တော့ထင်တော့ထွက်မနေဘူး chain drop မှာထပ်ပေးရသေးတယ်9နေတဲ့ BKB နဲ့တောက်လျှောက် resolution ကိုလိုက်အိမ်တာ resolution တေသွားရဲ့အနေထားမှာ battle skitter အနေနဲ့ sound siren နဲ့ reset ချပွားပြီး 2-5 ထပ်ဆိုင်ရမှာဗျ okay sorry oh ဒီဘက်မှာထက်မိပြီးတော့ပဲ ambulance မသေးခင်မှာပြန်ပေးသွားတယ်နီရှာတစ်ယောက်တည်းတသင်းလုံးရင်ဆိုင်နေရတဲ့အနေထားနောက်ဆုံးမှာတော့ skitter ရဲ့ physical တစ်ချက်နဲ့တော့ sorry sessa ရဲ့ physical တစ်ချက်နဲ့တော့ကျွန်တော် 5 man တင်းသွားပြီဗျနိုင်မှာ double damage ပါလာရဲဆိုတော့ဗတဲ့ကတော့တော်တော်လေးတိတာသွားတယ်လော်ရတော့ကျွန်တော်တလမ်းမှာကတော့ပေးရအောင် ကဲဆိုတော့ဒီဟိုးဝင်နေပါကြီးကလုံးဝသိုးနေတာဖတ်တယ်မှာအရှိရကောင်တက်ကကြားရတယ်နောက်က disable တွေနဲ့စုဝင်ပြီးတက်ဆာရဲ့ bush shot ကဗတဲ့တိုင်းမှာအော်စောက်ရမိတယ်အကြာကြီးပဲပြီစတန်ကြီး Really, with the BKBs that Tundra have, if they get it off beforehand, then there's absolutely no chance of Secret killing these cores. 30k gold lead. I mean, full item for each hero. လုံးဝတော့ drudge ကပြောင်းပြန်ကြီးဆော့တာနော် What? This is just, it's not a position. Okay. ကောင်းတာကြီးကိုမနိုင်တာနော် ကောင်နာကြီးကိုမနိုင်တာသွားပြီဒီတိုင်းဆိုရင် Tundra စားပြီမနောက်ဘူးဒီပုံစံတိုင်းဆိုရင်ပေါ့နော် မနေ့ကလေးကပြောလိုက်ပါသေးတယ်ဒီ drop နဲ့ဒီ drop ကိုတန်သွားနိုင်သွားရင်တော့ champion တန်သွားပဲလို့ ဟုတ်တယ်ဒါပေမဲ့ပြောဖို့စောသေးတယ် game 1 match ရှိသေးတယ်ဆိုရင်နည်းနည်းတော့ chance တော့ပိုများသွားပြီပေါ့ဒီမှာလည်းအမှန်ပြောရမယ်ဆို drag ကတာနေ secret ဘက်နည်းနည်းပိုတာနေတာပေါ့နော်ဘာလို့ဒီ Naga Siren ကိုလည်းသူတို့ကောင်နာတွေပါသေးတယ်ဒါပေမဲ့ Naga Siren ကောင်နာအောင်မှတစ်ဖက်ကဘယ်လိုပြန်စောရမလဲဆိုတာသိနေရကြီးပိုဆိုးနေသိရမလား Let's roll ကောင်နာဟိုတော့ Mazlia ကြီးပြစ်ထည့်လိုက်တာကြီးလောက next level ကြီးဒီ3-3လုတ်သွားတာအော် Poppy Hello Trying to catch the creep wave or something. Okay သူ creep wave ကပ်ဖို့ကြိုးစား Poppy နေနဲ့တော့နည်းနည်း Mazlia နောက်မှာ Anger Smash ပြီးမြမနိုင်မိတာလားလို့တကောက်စိတ်ဆိုးတာလားဟုတ်တယ်ကြီးနေတာကီးမနိုင်မိ Okay chef shooter Nisha ဘာမှတော့မသိတော့ဘူးပြက်ခံကြီးဖြစ်သွားပြီနောက်မှာ snowball နဲ့ပြေးပြီးထပ်ဝင်လာသေးတယ်အဲ့နောက်မှာတော့ chain frog ကိုပြစ်တော့ထဲလိုက်ပြီဆိုမှလည်း chain frog မနာဘူး3-3ကိုလည်းကြည့်အောင်3-3 AC ပဲအခုချိန်ထိတောက်လျှောက်ပို့နေရ carry damage ပေးနေရနည်းနည်းတော့ respect လုပ်ပါအောင်အဲ့နောက်မှာ hawk ထပ်ပါလာသေးတယ်နောက်မှာ Rabi ဖြတ်ခွဲလိုက်ပြီဆိုမှလည်း sound the siren နဲ့လုံးဝကွက်တီပဲဗတဲ့တော့ပြန် forward လောက်ရတော့မယ်အနေထားတော့ဖြစ်သွားပြီဗျ Okay ကျွန်တော် Tundra အနေနဲ့ reset ချပြီးတော့ပဲနောက်ကိုတော့ပြန်ပတ်သွားပါတယ်ဆက်ချဖို့ကမကောင်းတော့ဘူးเนาะ Rabi နဲ့ဒါတွဲသုံးလိုက်ရတဲ့အနေထားမှာဆိုတော့သူတို့တွေအနေနဲ့စက်မချရတော့ပိုကောင်းတယ်ဗျ It's gonna have to be a 5-man.
Even then, I don't know. Doesn't even feel like they'll have the damage anyway. It's got to be a 5-man, and it's got to catch them before they press BKB. Yeah. And before Wraith Pact to Oh, 9ကိုသွားတွေ့ပြီအဲ့တော့ BKB အုံဝင်းတော့ရသွားသေးရဲ့ဗျ9 BKB reaction ရအရန်မြန်သွားကြည့်အဲ့တော့ physical တွေပဲတောက်လျှောက်လိုက်ကျွေးနေပြီနောက်မှာ snowball လုံးပြီးတော့ပဲသူပြန်ထွက်ဖို့တော့ Sanita Gi ရဖိုင်းမိတာဂျားထဲမှာတော့ကျွန်တော် lash shot တကောင်တော့တေရောတေဝိုင်းဆိုမဲ့လေ black hole ဆွဲဖို့တော့ black hole တော့ရှိနေတယ် Okay Ambush Stone နေတော့ပြန်ပြီးတော့ကျွန်တော်အပါခေါ်သွားပါသေးတယ်ကျွန်တော်ဒီဘက်ကဒါ9ပြန်တေသွားရဲဆိုမဲ့နီရှာနေတော့ဘိုင်ဘိတ်ထွက်လိုက်ရတယ်ဗျတိတ်တော့ပျော်ဖို့တော့မကောင်းတော့ဘူးနော် network အနေနဲ့ 34k lash shot no ဘိုင်ပဲ2လမ်းမဲ့ကတန်ရောတော့ game 1နိုင်ဖို့တော့တော်တော်နီးစပ်သွားပြီဗျ34မိနစ် 34k ဆိုတာနည်းနည်းတော့မဟုတ်ဘူး More heal prevention, more damage. ကျွန်တော်နောက်ထပ် item တစ်ခွက်ထပ်ပါလာအောင်ပါနော်ဒါတော့မှတိတ်မကြခင်ပြီးတော့မယ် item and illusion rune found us on top of that also. Secret. Just see all 3 lanes push ကိုအားပေးမယ်ပြောလိုက်တာမှားသွားတာ Secret are going to try and find that. It needs to be an immaculate team fight. မြန်မာပြည်ခိုင်လေ It's just going to be so hard. မနစ်ကလည်းအဲ့လိုပဲမနစ်ကဘာအားပေးရသီလား alliance Leaving the some sort of safety. နည်းနည်းတော့ချက်ဖို့ကောင်းတယ်ပြောပြမယ် ပြော alliance အားပေးတယ် OG အားပေးတယ် alliance အားပေးတယ် OG အားပေးတယ်ပြီးတော့ secret အားပေးတယ်တသိန်းကြီးစီပြုတ်တာအားပေးရဲ့အသင်းတွေကို Nice ဟောအလိုက်ရအရင်အားပေးရအလိုက်ရထွက်တော့မှ OG OG ပြီးတော့ secret အကုန်ထွက် ပြီးတော့ PSG မလား ဟုတ်တယ်ဟုတ်တယ် Relax okay I got Vicky Okay Well, there we go. Very much. သလိုနေတာလက်တယ် Game 1 that's tough, but there's a long series ahead of them, so making sure to keep things like ဟာပါထပ်သွားနေပြီ 3-3 ကခုနကတော့ BKB duration အပြည့်နဲ့လိုက်ပြီးတော့ pressure လိုက်ပေးတယ်ဘတ်ချာအောင်မခက်အောင်သူလည်းမသေးပါဘူးဘာမှမဖြစ်ဒီကောင်ကြီးကိုတတ်ဖို့အတွက်အပြည့်မရှိတော့တေးကြအကြောင်းလည်းတိတ်မရှိတော့ပါဘူးဒီတိုင်းဆိုရင်တော့ မရိုင်းနေ ဟုတ်ပါ ဟောကြီး ဘယ်လိုတက်ကြ ကြီးကွာ resolution inside. ဒီမှာကြည့်အောင် play 9ယောက်3ယောက်ကြားထဲမှာဝင်နေတယ်ပေါ့နော်3-3နေတယ်သူဘယ်လောက်မာလဲဆိုတော့ကြွားကျင်နေရဗျ So farmed at this point. Pretty much every single Okay hero core. arrow အိုးနောက်မှပြန်တော့ပြစ်ထားတယ် boost one နဲ့ combo ပေါ့နော် Any toss back. မသိစပယ်သုံးတာတယောက်တည်းကသုံးနေသလိုခံရရတယ်သိလား sneaking နဲ့ဆက်စား 5 position Marana by the way. ဒီဘွဲမှာအဲ့ position 4 impact ချင်းအရန်တိတာကွာတော်တိတိတတာကြီးကွာ ဟုတ်တယ် tiny ဘာမှတိတ်လို့မရအောင်နော် This a lot of times too, right? Distribute their wealth nicely. တစာကြီးရရှိရနေလောက်သွားတာသူကဆက်ရချတော့သူကပူခတ်တယ်ဒါပေမဲ့သူသုံးတဲ့ push တွေပတ်တိတွေ တိုင်မင်းအရမ်းမှာဟောတကယ်မာတာပါကွာဟောငါရောက်တယောက်တွေကျွေးကုန်ပြီ3-3 Rabbit ပေးဖို့အတွက်တော့နည်းနည်း S တော့ပြနေသေးတဲ့အနေထားပဲ Okay နောက်ဆုံး9ပြေးကန်ထားတယ်အရင်ဆုံး surprise နောက်မှာ bus one နဲ့ပဲနည်းနည်းလေး movement speed ပတ်ပေးထားသေးရဲ့ဗျဒီချိန်မှာတော့အလေလမ်းမှာတော့ကျွန်တော် T4 ရောက်ကုန်နေပြီပေါ့နော် I mean, they tickle the tide. This build really from 33 is working perfectly. I mean, It's unkillable. the pipe wraith pack we've seen so many times, but just throwing in this mage slayer because he sees that both cores are this magic ထို damage. တာလောကရဲ့ဒုတိယအဝင်ဖြစ်နေပြီဟုတ်တယ် bro မနစ်ကတကယ်အဲ့လိုကျွန်တော်အားပေးခဲ့အဲ့တော့ကျွန်တော် Tundra ကိုပြောင်းပေးမယ်နောက်ပွဲ အိုးတကယ်ခိုင်ကလည်းတန်တော်တီးနိုင်မယ်လို့ခံမှန်းတာ ကြည့်ရလားဒုပါဝါ post down လဲဆိုတာဒုရဲ့ gas က post down လဲဆိုတာကြည့်ပြီ For a journey, trying to maybe collect some bounty runes. Blinks will be okay. Slinking won't find him. ကျွန်တော် Poppy light တော့ရှာခံလိုက်ရသေးတယ်ဆိုမဲ့လည်း Poppy တကားခုံဝိုင်းနေရအရန်မိုက်တယ်ဗျာနော်9အနေနဲ့ကတော့ next side တဲ့ဖြစ်နေတော့ nullifier ပြန်သွားနေပါပြီ nullifier ဆိုရင်နောက်က force stat တွေပါတော့တုံးလို့ရမှာဒါပေမဲ့ force stat တွေမပါဘူးထင်ပါတယ်တစ်ချောင်းမှာ အိုင်နီမှာပဲပါတယ်တစ်ချောင်း တိုင်ကြီး Pretty much a full nullified done as well from 9. Even tougher to try and protect that core that gets jumped upon by 9. 9လဲ3-0တော့မလုံးနဲ့ကွာတို့နည်းနည်းလေးတိုင်းလို့ရ3-0နဲ့9နဲ့သင်းမဲရှိတယ်လို့ပါသိရမလား Immediately burst down, especially Puppy. With that Aegis, Tundra no. Tundra နောက်ကနေပတ်လာတာ smoke နဲ့အရှိမ3-3ကိုပြထားတယ်3-3ကမတေတော့ဘူးဆိုတာသူကသူလည်းသိတယ်မ9ယောက်တယောက်ချဖို့တော့ကြိုးစားနေ3-3တွေးတော်မြုံ S နဲ့တစ်ချက်ချုပ်ထားတယ်နော်နောက်ကနေ best swap ပေးတယ် arrow boomerang ambush တိုးဖို့မရတော့ဘူးပြတ်သွားပြီဗျ Okay ဟိုဘက်မှာလည်းဒီမှာ crystal လေးတကောင်ဒီတိုင်းချားရတာဘာမှမဟုတ် BK force ခံလိုက်ရပါတယ်နောက်မှာတော့ကျွန်တော် Poppy တော်တော်လေးတော့သွေးနေတယ်အဲ့နောက်မှာ design မှာပြစ်ကြရဲဆိုမှနိုင်ပြေးဝင်လာပြီးပဲ snowball နဲ့ပဲအချိန်လေးတော့တစ်ချက်ကြည့်နေတော့မယ်အဲ့နောက်မှာ black hole solo ပဲပေးလိုက်တယ်ဆိုမှနောက်က sound တဲ့ siren တစ်ချက်သုံးတာတော့မယ်အဲ့နောက်မှာ what တစ်ချက်ပဲဖြတ်ကန်သွားတယ် resolution နေတော့ပြတ်သွားတယ်ဗျ
တစ်ပြီ အော်ကျွန်တော် all mega ရဖို့တော့နောက်ဆုံးတစ်လမ်းကိုတော့အပေါ်လမ်းမှာယူပြီးတော့ပဲနောက်ဆုံး all mega T4 လဲတစ်လုံးပဲကြံပါတော့ဒီ9ယောက်ကြီးအဲ့လိုကြီးလာဆုံးနေတာယူဒီက3-3ကိုဖြတ်လို့လည်းမရဘူးဘယ်သူမှလည်းတက်လို့မရဘူးเนาะတော်တော်လေးခက်ခဲရင်ဆိုင် and now Robbie 3-3 surprise တော့ပေးလိုက် bomber rage တွေကျွန်တော်အကုန်လုံး spare အကုန်လုံး lash shot ကြီးပြစ်ထည့်ထားဗျ crystal lake ကိုတော့ကျွန်တော် skita ပဲအိမ်နာတယ်ကျွန်တော်နီရှာအခုချိန်ကြီးတော့မသိသေးဘူးနီရှာ level 1 2 man တော့ပြန်ပေးပြီးတော့ပဲသူပြန်ပြေးထွက်ဖို့စူးစမ်းနေဆိုမှနောက်ဆုံးမှာ S နဲ့တော့ပြန်တော့ဝင်လာပြီဗျနောက်မှာ bomber rage hero တွေအိမ်နေတော့တကောင်ချင်းစီပဲဒီဘက်မှာလည်းကျွန်တော် Tesca အနေနဲ့တော့ tiny ကိုဖြတ်ပြီးတော့ပဲ lash shot ပါထက်ကြသွားတယ်နောက်ဆုံး pop ပြီး arrow နဲ့မောက်သွားပြီးတော့နောက်ဆုံး throw ရိုက်နေချိန်မှာတော့ GG ခေါ်ပြီးတော့ပဲ Tundra အနေနဲ့ကျွန်တော် game 1ကိုတော့အနိုင်ရသွားပြီကျွန်တော်နောက်ထပ်2ပွဲပဲကြံပါတော့တယ် သူစင်တန်စရာကြီးอ่ะကဲ secret တက်ကလည်းတော်တော်လေးကိုခက်ခက်ခဲခဲကိုစော့ရမှာတကယ်ကိုခက်ခက်ခဲခဲစော့မအောင်သူတို့နိုင်မှာငိမ့်နေရပဲတန်စရာစော့ရ ဟုတ်ပါတော်တော်ငိမ့်နေ kind of setting the tempo super early on with the Naga Siren draft. When you're able to kind of get this type of lead early on, and you have a Naga, and you start realizing, hey, we're versus only magic damage. My Tide can just completely counteract it. You know, absolutely excellent approach. ဒီကတော့ drop in မှာသူတို့ physical damage နည်းသွားတာပေါ့နော်အနာငါဆိုင်နဲ့ပိတ်ပြီးတော့ နာကဘန်းအောင်ဘန်းမရအောင်မှာ ဟုတ်ပါတော့ 100% ready ဖြစ်နေပြီ CK ဟို skitter ရဲ့ CK ရမှနည်းနည်းပါးပါးကောင်းတာလို့ရကောင်းရလိမ့်မယ်ဒီနာကဆိုင်ရင်တော်တော်ဆိုဒီရဆိုရင်တန်ត្រာမှာ33ကို shut down ချလိုက်ရင် skitter တို့9တို့တိုင်ပတ်သွားတာအခုက skitter ကြီးကတအား strong ဟာတော့သူ့ hero တွေ live ban ရမယ်ဆိုလို့ရှိရင်33ရဲ့ဟိုပြည့်မှာတောက်စစ် offlaner hero တွေကလွတ်သွားမှာဟုတ်ပါပိုင်းစော link can brother thank you ပါ200 star အတွက်ကျေးဇူးတင်ပါတယ် bro ကျေးဇူးပါကျေးဇူးပါကျေးဇူးပါ first matches we've had at the grand finals at international. And it looked really good at the start. In some ways, like they did have 5 heroes. I mean, one of the plays that I was most excited for that game was when they came mid and ganked, and they managed to kill. ကျောင်းနဲ့ hero ပစ်တာကြီးအရင်ကွာကြလုံးအားကြီးရတည်ရမလားအဲ့လိုဒီမှာဆိုလည်းကြည့်ပါဦး And Nisha to top lane where they then do a counter gank on 9's respawn TP and that was so cool. Like ဘွဲလုံးတစ်ချက်မှမအောက်ပါဘူးရှိမှနေတာရှိတဲ့ကောင်နေသွားတယ်ဗောနော်သူဒီမှာတစ်ချက်တချက်ဝင်ပြီးပြန်ထွက်လို့မရကျန်တာကလုံးဝစပူတာနှစ်ယောက်ရဲ့ position က space sequence နဲ့ကွက်တီ let's run mana ရာကုန်သွားတယ်ဘယ်သူမှမသိပါဘူး အဲ့ဘတ်တယ်မှာလည်းပွဲရအဖြစ်ပေါ်နေပါတယ်အဲ့ဘတ်တယ်လောက်ပြန်နိုင်သွားရင်တော့ sequence game နဲ့ပြန်ရောက်လာနိုင်တယ်သိရမလားကမ်ဘတ်ကိုတွေပါရင်းနဲ့ဒီမှာဆိုလည်းဘာဆိုင်သေရောသေသွားရလားမသိဘူးအော်ပေါ်လမ်းမှာတစ်ခါကြာတယ် In the last series, they've been given Magnus, Monkey King. Like, you've been given these Empower heroes. Ember, I believe, was in that one as well. Like, you have just so much AoE damage to deal with these illusions. It's just... Hero အိမ်နာတွေကလည်းကြည့်အောင်ဘယ်သူကဖြတ်မလဲဆိုတာသိရမလိုအပ်တဲ့လူကိုပုံမတုံသိရမလားတကောင်နဲ့9ယောက်လိုက်တာမျိုးမလုပ်ဒီကောင်တကောင်တက်မယ်ငါတို့2ယောက်နဲ့လုံလောက်တယ်ဆို2ယောက်ပဲတုံး that when they get into an aggressive position, 9-5-1 against you. Like this 5-1 17 get out ahead in the laning phase. Sure, you have ခေါက်ပဲတည်သွားတာပေါ်လမ်းမှာ laning phase မှာပေါ့နော် you can deal with the Naga Siren. But when you lose your အဲ့ကြီးဆိုလဲတစ်ခေါက်ပဲသေးတာအဲ့တစ်ခေါက်တောင်မှအကုန်ပေးပြီးသတ်လိုက်ရတယ်အပေါ်လမ်းမှာဟုတ်ပါ lightly his itemization, he's identified the fact that if he gets a pipe, a wraith, even a mage slayer, I think game 2ကြရင်တော့ secret ဘယ်လိုမျိုးပြန်လာမလဲပေါ့ Tide Hunter has ever picked up mage slayer on this hero, like he can just stand up front. So now in secret, if they ever find the Tide, you can't kill him. If you then find anyone else, you're going to get a Naga song. Like, it was just exceptional gameplay from them. But yeah, I think the Leshrac is the key story right now for this one. Well, I think we need to know more about Leshrac, T. Oh, yay. Because will we see it again? Oh, I mean, tell us more. Oh, tell us more. Well, of course. So Team Secret coming into this tournament, or at least into the playoffs, they'd beaten PSG twice in a row with the Leshrac. They had beaten Thunder Awaken twice in a row with the Leshrac. They were one of the best Leshrac teams in the tournament. But this game here is the first loss for Nisha on Leshrac, going now 4-1. Don't forget Tundra, they've not played any Leshrac at TI so far. They've not even touched it. They played it 6 months ago. So for Tundra to come into this grand finals, to give Secret one of their best heroes, beat them with it, potentially Tundra, it could slip into their hero pool throughout this grand finals. Isn't there another team at TI? It's quite a few. That didn't play Lash? Yeah, back in the day. Back in the day, CDEC, they did not play Leshrac, and it cost them a TI win. It was pretty devastating, but it
Looks like it's going to be the complete opposite story here. It was also a very broken hero back in the day. Yeah. And it still is quite a broken hero. And luckily, Nine has played some Leshrac this week. He played 3 pub games on it. So this strategy from Tundra, give Secret Leshrac, beat them with the Leshrac, never play it at all. It could set up for some mind games going into game 2, maybe game 3, that Tundra surprises Secret with a, haha, we actually do play it type strategy. But maybe I'm kind of getting carried away there. Well, it didn't work out in game 1. But do you think, Tundra, we talked about their map control. You know, they had really good vision. They strangle at the map. But one of the other things is this a counter to Leshrac as well, the fact that every single person you want to kill is just so hard and they have backup. Because you don't want to be chasing a Mirana. Hoodwink, you know, gets into the tree line. You don't want to open up on the tide. So it seems like they're not only masters of the map, they're really masters of control. And Leshrac needs to go deep into the fights. And so what do you do? Get a blink? Yeah, like Lich. Lich got himself a blink. Why not Lash as well? Like blink on Leshrac is actually not that bad. It can happen later on in the game. They had different problems though. Like the initiation needed to happen after Ravage, post Ravage. That puts a lot of pressure on Rezo. Like you could see so many black holes that are targeted. Well, he catches a couple of heroes, but those heroes already pop the BKBs because he cannot wait. He knows that if he waits, the Ravage is there. His teammates are already dying. Leshrac, so many times he goes in, and he's the sole hero that's hitting the raid pact. Tough. But of course, Team Secret will take a moment backstage. They're going to have a little bit of time to kind of regroup and pick up their heads. But we did hear from Team Secret earlier as Avo sat down with them before the grand finals. Welcome, Team Secret, to the round table. Are you guys ready for the grand final? I'm ready. Nisha was the first one that answered. It's good, you know. Like, why everybody looking at me for? Let's get started with the actual questions. A lot of teams, they talk about how losing makes them stronger because they get to learn about their weaknesses, you know, when a team figures them out. Are you guys worried that they can just figure you out at the right moment and it'll be too late to learn from it? Yeah, Nish. Yes. I'm worried. I'm actually worried. I mean, in Secret, if you lose with one hero, you're not picking it again. That's the law. So it might be off. Come on. Don't ruin the hero. Removed from the pool. Do you feel like the underdog to a degree? We are underdogs. Okay. There's no question about it. Okay. Let's talk about the addition of Rezo to the team. You guys have been playing together as a duo for a while, haven't you? Since the VP times, yeah. We were together in VP, we were together in Hellraisers, now here. Raise some hell. Is it true that you guys were like marketing yourself as a duo when you guys were both looking for a team? Like you were looking to lane together? Yeah, I literally made that tweet that the best duo offlane was looking for a team. And it worked? Not a single request was from that tweet. Nobody reached out. They're like, yeah, whatever. Who are these guys? I mean, I think it's both the view on the game that we're sharing and outside of the game. Like we share a lot of life understanding, you know, some certain things, and it's like very easy to talk to. So it just kind of like was a very obvious way for us to go from that point on. Is it true that you guys speak Russian to each other in the lane during the game? Yes, it is true. So half the team speaks English to each other and the other half speaks Russian? Yeah, it's just the laning. Yeah. Oh, just the laning. But like sometimes we are switching lanes, so I'm laning with the Clement and we like kind of break the rules, you know? And I'm playing with Remco and speaking English also. Yeah. So when you do things, you do what's comfortable, right? It doesn't bother us that they're speaking Russian. To be fair, it's even like a benefit, because we can zone out of it. Yeah. Not me, I actually hear it. But like for Remco's sake and stuff like that, like he doesn't even like hear anything what's going on. Yeah. I mean, he also has problems. Well. He also understands what's going on, kind of. He's not hearing anybody. So to be fair, only Remco doesn't understand what's going on. We're all here, and we kind of get it. You know? Let's talk about Crystallis as well. Remco, yeah? Remco, yeah. Yeah. You guys have both previously stated how he's a wild stallion, and you had to break him a little bit in the beginning. Wild stallion, what? I think I had no idea. Okay, not that kind of wild stallion. He's his own person, Puppy. You talked about that. Yeah, yes. Sorry, maybe I went a little bit too poetic. At Riyadh or? Yeah, it was at Riyadh. That one, yeah, it was funny. Yeah, how's the relationship evolved going towards DI? No, I mean, it's still the same. I don't think much has changed at all. It's just still a bit of goofing. We clicked. It just kind of works. Yeah. I'm usually a bit more of a clown, I guess, at times. Well, you know, whatever.
I mean, I could tell you a billion Remco stories. I could tell you a billion Remco stories. What does it mean to you to be able to play in the grand finals? I get a chance to fulfill my dreams and my goals. To me, TI is always like a celebration. Like I just completely enjoy all my days here, like including the finals or not. You know, just happy to be playing the high level of Dota. Puppy, you've been to 3 TI grand finals. What advice would you give your fellow teammates? My advice has always been there every day, and it doesn't matter if you're playing first match of TI or last match of TI. It's the same thing, you know? Just play the game of Dota that you're playing for how many, 20 years, 10 years, 5 years, whatever. But just play the game and do your best and be in the moment, be in the present moment. Just give it your best. Are you excited to play in front of a crowd? Does it add to the experience to you? When they start chanting like some names of the team, usually the enemy team, it's fun. It gets better, you know? The enemy team. Please, crowd cheer for It gives me energy, you know? To, you know, prove them wrong, kind of. Okay. But it's fun, I guess, yeah. Crowds are awesome. And especially if they do some awesome things in there, like, I don't know, remember like that Enigma doing the black hole that was happening in Benaroya Hall back in, I don't know, 2nd TI, I think. The crowd brings a lot of good energy. You always feel it, like, you know, even if you're completely zoned in the game, you still feel the, I don't know, sounds, even like vibrations on the ground and stuff. You know, all of the people are watching, and not only on stream, like, you know, thousands on stream, but here, literally here, and it's a very different experience. I like to enjoy crowd because I like to scream at enemies when I'm killing them. Because after the scream, I can cool down. It's much easier. That's why I like crowd, because they're screaming. I'm like, oh, hello, and we go next. Thank you, Team Secret, for talking to me. Thank you for sharing your thoughts. You're welcome. Thank you for having us. Yes, it was a pleasure. Let's go. That's the way to go. Welcome back to the panel. Yes, I was a bit concerned for Secret coming off of Game 1, of course, and how they kind of looked, but actually kind of seeing that video feel really wholesome. I think like this is a team that actually get on so well and could definitely come back. And the talks of the crowd being amazing and how Zayat wants them, and Singapore has been amazing this tournament. But any takeaways from the interview? We heard more words from Nisha in that one interview than we did in the entirety of the DPC season. So I think that was the best content piece that I've watched from Secret. I know, right? Doing my research for TI, I was just like, Nisha. There's nothing. Moving on. What was his comment? It was in Secret, if we lose with a hero, we don't pick it again. Yeah. So that whole Leshrac piece that we did earlier, you can just ignore this kind of Leshrac That's also piece. very interesting, because that's not usually how Secret was, how Puppy is. Like, if you remember back in the day, he was known as that stubborn captain. If he picks a hero, he's going to stick with it no matter what, if he thinks that it's... Yeah, and I remember actually talking to Dendi, and he was like, I play what Puppy tells me to. You know, even if I don't think, you know, it's okay, Puppy says, I have to do. But let's check in as we wait for the second game to get ready. Let's check into the arena with Slacks. Yes, hello, hello. Hello, hello, hello. We are still here in the crowd for Grand Finals Day. We still awake, crowd? Oh, fantastic. Now, I do have a very rare opportunity. These were the first things that sold out at the Secret shop. These are the trap... Oh, my God, don't show that. Valve promos, man. Very rare. We're going to give these away in a little trivia contest. Now, people get a little nervous in front of the camera, so we're going to do what I like to call crowd trivia. It's basically trivia for dumbos. Now, I'm not going to say that, but all right, anyway, very easy trivia. Anybody in here a large? A large? Anybody a large? All right. Hello, sir. What is your name? Tom. Tom. What's your gamer tag? My gamer tag? Yeah. It's on his shirt. Here we go. That's Papa Virgin. Call me Papa. All right, well, that ain't changing anytime soon. Trivia question for you, my friend. All right. This is very hard. What team is Heen associated with? Oh, God. That's a tough one. Don't know. What? Secret. Secret! That's not Team Secret! Ah, there you go. One loud shirt. There you go. We got a medium. Now, this man helped me corral some fans earlier, so get your butt over here. This is practice content. All right, this is tough. How do you spell Leshrac? Leshrac.
I actually don't know how to spell the track, so here you go. Enjoy. Thank you. All right, Small. Small. Hello, sir. You look trustworthy. How are you doing? I'm doing very good. Fantastic. All right, sir. I haven't really thought of a question. Okay. Who's your favorite caster, OD or Fog? Now, there is a correct answer. They're right there next to us. OD or Fog? There's only one, sir. Fog! Oh! Wow, that's great. Unfortunately, incorrect, though. So we'll have to go to another. No, I'm just kidding. There you go, ladies and gentlemen. And everybody here, by the way, these are the primo seats, right behind the casters, right when everybody walks out. These were the guys that came in first. So give it up! And yes, we're still quite awake over here, so we'll pass it back to you guys. Keep doing your panel thing, all right? You guys give it up. Thank you, Slacks, as he rejoins the crowd to cause more carnage. Have you seen OD Pixel Cast, by the way? It's one of the best things, because those are the primo seats, as Slacks called it, but he is so animated, and Fog just kind of stands there. It's all the hand movements. It's really feeling and like part of the game. It's really good that they're standing behind OD. If it was Cap, someone might get wet as well, you know. That's true. This could happen. Yes, so we're going to be getting the players out for game number 2, Secret versus Tundra. And still, the storyline is Tundra dominating game 1. And Sheeps to kind of talk about, you know, really how they put down the, not only just their opponents, but put down the lock on the map. What were they doing, Tundra? Oh, wow. Yeah, I really liked how they utilized their Fat Tide. They brought him away from the bot lane when around 14 minutes when he finished his Wraith Pact and used his Ravage to kill the Leshrac. And this opened up the mid tower for them. And they were able to get a deep ward in the enemy's triangle during this move, which is like, it's very valuable because then they move into the bot side of the map and they know how much they can poke and dive this tier 2 tower given the information they're getting from their vision. And by combining this with having 2 high damage supports in the Mirana and Hoodwink, it meant that they were able to assassinate and kill people without even the help of their cores. So they're just constantly applying pressure and kill threat to Secret all the time. That pressure is constantly enabled by the Naga as well. Those pesky illusions like Rezo, that wasn't a game for him. Why? Because there's always one pesky illusion following him around, breaking his blink dagger, hitting him. Like, by the time he gets rid of the illusion, the teamfight is already kinda over. And Mirana plus Naga, like this combo, it needs to be dealt with. Yeah, the position 5 Mirana, it's only Tundra doing it, and it's the fact that in all of their drafts as well, they've got the Brood or a Spirit Breaker, the Enigma, like they've always got an element of just map pressure that other teams haven't been able to kind of replicate in their games. And yeah, this is why Secret in this gap, or this break at least from game 1, they need to identify how do we want to prevent Tundra having that map pressure. Well, we'll have to see as we're going to be getting ready for game 2. As you can see, the teams have now joined us on stage. And of course, we talked a little bit about Tundra, just how they're locking down the map. It really seems like they figured their opponent out, at least in terms of game 1. And actually, we're going to hear from Tundra about their opponents, Team Secret. I think Team Secret is a very formidable opponent because I think they've defined their roles for each other very well. And they know exactly what to expect from each other. I mean, obviously, they have Puppy. So like, it kind of goes without saying, honestly. It doesn't need to be explained. And by this point, it's also for Nisha as well. It's just such an amazing player. If you were just to think of each of their player, not even looking at any particular game, you kind of have an idea of what each hero will play. Nisha will generally play like a very high damage hero, and then Crystallis will either be some sort of utility or counter pick for the lane, and same thing with the Resolution. They know their lane matchups very well. It's like they play these stupid combos that you feel like the lane shouldn't be strong, but then they know something about it a bit more than you do, or like the synergy is a bit better, that they manage to win these lanes, and like suddenly like they have very good synergy in the game. The last time we played them in a group stage where we 2-0'd them, I think they messed up their drafts in both of their games, so I don't think we actually got to play the real Secret. Like going into this match against them, I think we are kind of on even grounds. Like both of us have kind of, since that match, both of us have kind of gone through a win streak. Yeah, I think we are on even footing, and just excited to see how the game will play out. Really interesting there that Tundra
despite, I feel, a lot of fan favorites, oh, sorry, people, you know, I would say pros favorites, actually. I would say maybe Secret could be fan favorites, but Tundra could be the pros favorites because we heard from Seb and Notel earlier, and they kind of picked Tundra to go forward, but they're actually saying in the interview there that they feel that they're on even ground. They're just being humble, you know. Dota Pro players, like, very rarely do you hear someone say, yeah, I'm gonna own you, I'm much better. Like, we have a couple of those, but not too many. However, Tundra, I believe they shouldn't be as humble. The way that they're playing, it's magical. Well, you've heard from us, and soon we'll hear from the casters, because we're ready to go into game number 2 of the Grand Finals. Secret's turn to ban. Team Secret versus Tundra Esports. ကဲအားလုံးပဲကျွန်တော် Grand Final Game 2ကျွန်တော်နောက်ဆုံး Final ဒီနော်နောက်ထပ်နှစ်ပွဲပဲလိုတော့တယ်အဲ့တော့ဘာကြီးဆက်ပြည့်အောင်လဲပေါ့နော် Tundra အတွက်ပါအဲ့တော့ Secret အနေနဲ့နောက်တစ်လမ်းကိုပြန်လှမ်းနိုင်မလားပေါ့နော်အဲ့တော့ Game 5 ဒီသွားမလားဒါမှမဟုတ်လဲ Game 4 ဒီလား Game 5 ဒီလားဆိုတော့ဆက်လက်စောင့်ကြည့်ရမှာဖြစ်ပါတယ် Pretty severe stomp, for the most part there from Tundra. What would you say you sort of put that down to overall, and what do you expect to see change coming into maybe this Game 2 draft? Because it's Secret, we've seen from them, they've got so much more to offer than this. Tundra has a system, and I think, like, I'm going to try to break it down quickly before the draft develops too much, but it's about the map. It's about Neta pressuring one side of the map with his heroes, the Wraithback Tide, the Visage, the Brood, the Beastmaster, and Skitter doing the same thing on the other side. 3ကို shut down ချမဲ့ drop တွေပဲထွက်လာမှာ Secret ကဟုတ်တယ်အမေနာဂါဆိုင်ရန်တော့ဘန်းရင်မဘန်းရင်ပြန်ယူမှတော့ရဘာနဲ့မှကောင်းတာလို့မရဘူးဖြစ်နေနာဂါဆိုင်ရန်ကောင်းတာစရာဟီးရိုးတွေမကြံတော့ နာဂါဆိုင်ရန် sorry ကောင်းတာတွေကိုစော့တာမှာပေါ့နော်အဲ့တော့သူတို့ကြွကြဲဝိုင်းဒီလောက်ဆိုကိုယ်ဆိုကြွကြဲနေဘာလို့လောက်ရမသိမှာမဟုတ် Let's try back. Kind of left and right on the map, depending on the enemy's movement, and that's hit timings and then close the game. So I think you really have to respect that, and either hurt their system or find a way to counter it. I hope that Secret would adapt and really try to counter what Tundra does on the map a little bit more that game. That's got bien UI. Because they're great players. Marana Marana on fair ground. အမလည်းမာစီဟူဝင်ပြန်လာနိုင်သေးရဲ့ဟုတ်တယ်မာစီဟူဝင်ဒါမှမဟုတ်မာစီ claw white No surprises so far. မာစီ claw white ဆိုရင်နည်းနည်းတော့ဟိုဖြစ်သွားတယ် second phase bans. They do choose မာစီ claw white တော့လာနိုင်တယ်နည်း chosen to go against either the Brood or the Doom. I also agree with Seth. မာစီမီဝါနာမာစီဟူဝင် sooner rather than later choose to change your target a bit. I think Skitter heroes are very important for them. I mean this Slark I don't think does nearly the same that a Naga does. ဒီပစ်မှာမပင်တော့ဘန်းအောင်ဘန်းတော့မသိကြဘူး ရောင်းထဲကိုဘန်းရမယ်နေတာဖြစ်သွားပြီ It's not fun to play against. And it's not like they first phase it, but I think the second phase in all the games more or less that they played each other, and I think they have to. သူတို့ whisper ဆက်မဲ့ကောင်ကိုသွားရနော် Pivot this time from Tundra, right? No Marana, Tundra, but they do get given the whisperနဲ့တော်တော်စော့တာ This combo is absurd. Side-kicked birds even later on. The lane is also ridiculous. And they have a lot of different combos. I've seen Tundra do stuff like this where ပြီးရင် basic ဆိုတာ33ရဲ့ signature hero ဟုတ်တယ်အဲ့ဒါကရှိသေးတယ် that can sometimes just you have to waste a ban because you just don't want to play versus something like that. It's very strong, and Marcy's also denied pick, right? I think Marcy is one of the heroes that Tundra Naga Siren ban me. Let's try you guys with Naga Siren ထဲပဲဟို ban using it on lanes. I feel like Secret has one tool that can really လက်ရွက်ကြီးယူပြီးတော့နားဆိုင်ရန်ကို ban နေရ shit I mean, Neta even talked about it in the interview where he said that they respect a lot their laning and how much they're willing to push these lanes, and Marcy is one of the best heroes for that. So I think obviously Tundra would have been happy with the Mirana first phase, but they're like, yeah, we're gonna take the Marcy away. I feel it's almost a shame. Like we saw the Monkey versus the Broodmother in one of the games. Like they completely annihilated like the laning phase in that game. I think it was all 3 lanes that were going super well. Oh man,လို့မရဘူး I want to say they could have done the same, you know. မနေ့ကဒီအန်တို့ဒါပြီးဘာဘမ်းလဲဘာပြီးဘာဘမ်းလဲဆိုတော့ဆောင်းတိတာအခုလောကမန်းလို့မရဘူး Let's see guys. So we're back to the Tundra system, you know. You're gonna have you have to see how it's gonna develop. This Visage gonna buy Wraithback. Just go take by the tier 1 tower. He's gonna live in Secret Jungle. Main game ban out plus the 9 hero and the other support are gonna be missing. They're gonna be in the fog of war. You know, think twice about shoving this Visage away from his area. And on the other side of the map, you're going to have Skitter doing the same thing with a Wraith King or, you know, and I really want Secret to try to target these heroes that can achieve that map dominance and force him into a more casual Ursa game. These heroes that really cannot apply as much pressure on the map. And also the Visage, I mean, that was the one they lost to, right? PK banned in, huh? Now Tundra 1 game up.
Mirana တွေပါ ban လိုက်ရပြီ။ Mirana position fight တွေကိုပါ ban နေရပဲ။ Tundra lost to Secret where they had Nyx, and Nyx is one of the better heroes at disrupting map movement, right? At finding information himself or finding pickoffs and getting, and you know, Tundra came into this grand final saying, you know what? Actually, this Nyx is more annoying than the Hello, has Wani, been Leshrac so far. Yeah, it kind of says a lot about what's going on, you know, Dota-wise. I like that point a lot too. Because a lot of times you can see the Nyx and it's like, oh, he has like Carapace is excellent this game. There's all this, but it's actually the scouting. ကျွန်တော်စီကထုတ်ပေးတာ1080ထုတ်ပေးတာကျွန်တော်လည်းကြည့်နေတာ1080နဲ့ကြည့်နေဒီက megabyte တွေနဲ့တည့် megabyte တွေစောင်းန်းစားဘာလို့လဲ1080နဲ့ကျွန်တော်ကြည့် Similar to what you're talking about, it's controlling the map, trying to read things. So really interesting bans coming up. I like the secret bans much more this time around the second phase. You know, like the first phase is something else, but they're committing to line strategy, but the Naga's out, the Mirana's out. The amount of map tools that they get output ထုတ်ထားတာ very limited, much more than in game 1. I want to see the Dawnbreaker come out for Secret. I mean, I think that would be a really strong pick. They can crush the ချို့ကဝါနေတယ်ဘာလို့လဲဆိုတော့သူတို့ရဲ့ဟိုဟာကြောင့် BBN တွေ line တွေကြောင့်ဝါနေတယ်ကျွန်တော်ဘက်ထုတ်ထားတော့1080ကိုမှဗီဒီယို bitrate ရတယ်များ8000နဲ့အောင်ထုတ်ပေးတာ to the mid game they have these global tools that even if Tundra kind of pulls off this outmaneuvering on the map, you have these global tools that are gonna allow you to, you know, even it out. You get the global silence, you get the Dawnbreaker ulti, and I thought it was 1080တင်လိုက်ကြည့်သွားပြန်အဲ့လိုမျိုးပဲဘာမှမသိဘူး Get Secret as second pick for the 1080နဲ့ they won't get the choice 240ပဲချိုးစရာရှိဟုတ်လို့လားကျွန်တော်ဒီမှာတော့အများကြီးပေါ့ဒီမှာတော့920ရော480 360 120 144အကုန်ပေါ်တယ်ဒီမှာ break this map but still remain like have some things remain flex like the Leshrac resolution can play it ဒီကတော့ဒီ VPN တွေကြောင့်ဖြစ်နေတာဗျာဒီလား VPN ခံနေရတော့ tiny ban နဲ့ Facebook ကဒါပါပဲ I like the Luna. စိတ်မကောင်းပါဘူးမကြည့်ရလို့ I think this is thought through. I think the Mirana also they would have gone for it for snaking. I think the Naga is a must ban for the rest of the series in second phase unless they come up with the ultimate way to deal with it. Yeah, Luna Visage, very strong combo. I mean, we've played Tundra in TI10 qualifiers and they were doing this Luna Manta night vision abuse. So okay ပါပီရဲ့ chance ထွက်လာပါပြီ ပါပီကတပွဲတော့ပြပြီးသွားပြီเนาะကျွန်တော် Enchantress နဲ့ဒီကောက် chance နဲ့ထပ်ပြအောင်မယ် Skitter is one of the players that not only farms with Manta. He actually uses Mirana banner ဆိုတဲ့အနေထားဘာလဲဆိုတော့သဘောပေါက်လောက်ပြီဒီလောက်ဆိုရင်တော့ We were talking about with the Naga like how he was using ပြီးတော့ chance pick က mic တွေ Leshrac နဲ့ပေါင်းလိုက်တဲ့အချိန်မှာ hand on goal တွေပါတယ် Leshrac ကို heal ပေးလို့ရ getting a little bit more info especially during night time. I mean, they had full vision the whole night. Yeah. Sometimes even just suiciding illusions, just literally to get any type of information. Yep. And you know, CK ပဲလာမယ်ထင်တယ် ways to deal with Tundra. အေးတည်တယ် style. CK Fee နဲ့ CK is one of the heroes that they really enjoy doing that with. CK ကတေချာဘောက်ကိုလာမှာပဲဟို CK ကလည်းဒါကိုတွတ်ထားပြီးသားပေါ့နော်သူတို့ CK ကောင်းတာစော့နိုင်မယ်ထင်လို့ CK ကိုခြံထားခဲ့တာ ပြီးတော့ Skitter CK ကောင်းနော် ဟုတ်တယ် Terror Blade ကြိုက်တယ် Terror Blade ကြိုက်တယ် Terror Blade အရန်ကောင်းနေတယ် Basically, I think Secret you have two approach when you play against this push CK heavy. ကို Terror Blade ကနိုင်တယ်အတူစစ်သိသွားပြီဆိုတာနဲ့မရတော့ You know, group up and ball up and try to force them into a 5 versus 5 fight at a pace that they don't really want to get into. ဒါမှမဟုတ်ဂျကားနဲ့နော် is a perfect lineup. ဂျကားနဲ့သူလိုက်စီတာကိုလည်းမစိုးပါဘူး Phoenix ဦးလည်းခွဲလို့ရတယ်မကြောနာတွေပါရင်လည်း spin လှည့်ပြီးတော့ TK ရဲ့အတူတွေရောဟို Visit ရဲ့ unit တွေရောပြင်းလို့ရတဲ့ကောင်တွေမှာတော့ဂျကားနဲ့လည်းကြံသေးတယ် ရွေးချက်ကြရအများကြီးပဲ ဟုတ်တယ် Gyro, Gyro CK Gyro ဂျကားနဲ့ Light Stealer Gyro ပို့သဘောကျတယ် You know, get away with their map stuff like they did game 1. If you force this Visage and the CK to fight before they get the shard on Visage and the BKB on CK, they might just run into, you know, Leshrac can easily solo kill them. The Phoenix pick, I thought he played this tournament, but I don't see it. I think this is his first Phoenix. It's a classic hero versus Tusk, it's a classic hero versus Chen, and it's super good with the Visage. So we've seen him play it before. I think it's very cool to see something, you know. Also makes a statement. ကျေစစ်ပဲနေတယ်ဆိုတော့ Brisbane ရဲ့ movement speed နဲ့ဆိုသူတို့ဘာမှတားစရာတိတ်ရှိမှာမဟုတ်ဘူးဒီတိုင်းဆိုခက်ရတာလည်းနည်းနည်းခက်တယ်ပြီးတော့ unit တွေနဲ့ Visit unit တွေကိုကြောက်စရာမလို Brisbane AC ပဲ This map stuff that you're forcing us to deal with, we're not gonna လီနာပဲဘန်းတော့မှာလီနာတို့မော်တို့ပဲဘန်းတော့မှာဒီ Leshrac က position 3လာနိုင်တယ်အဲ့ဒီ mid မှာကသိရမလားတိုင်းထိုင်ပြစ်မဲ့ကောင်မျိုး carry ဆန်ဆန် millionaire မျိုးထုတ်မယ်နဲ့ထင်တယ် ဒီမှာ ban တင်တော့ Lina တော့ ban တင်တယ်အဲ့ဒါမှပဲဒီ Phoenix တက်တာရမှာ ဟုတ်တယ် Lina မော်လို့ပေါ့ အမေနော်နိုင်ရအဲ့လိုမျိုးဘာမှမဆိုင်တဲ့ hero တွေကို mid တွေပါတုံးလို့ထွက်လာမှာပြဿနာတွေတက်ကုန်မယ် ဟိုဝင်လေဟိုဝင်ထွက်လာနိုင်သေးတယ် ဟိုဝင်အဲ့ဟိုဝင်လည်းကောင်းတယ် I also think he doesn't care at all the CK and the Phoenix early on. I mean, later on it starts
start changing a bit. I really like Secret's approach so far. Yeah, it's very interesting. I feel like, yeah, Dota theory-wise, they have a much better shot this game than the last one, in my opinion. And I feel like there's a lot of pressure on the 9 hero because he needs to be the one buying time for House Kidder. He doesn't get last 33 pick. And he doesn't get last pick. He needs to. Drop him မှာဘာမှဝင်ပြောလို့မရ Do you pick against the Lash or do you pick? အမှန်ပြောမယ်ကျွန်တော် drop မှာကိုရီဘာမှဝင်ပြောလို့မရဘူး It could be tough Lash. ဒီပွဲတွေ analysis လုပ်ရတာအရန်အုံနောက်ချောက် If it's going to be CK Phoenix, which I think it will be. It's tricky. ယူချင်းနိုင်ယူနေတာဆိုတော့လေဘာမှမန်းလို့မရဘူး Phoenix ဆိုလည်းမမန်းတာဟုတ်သီလားယူရမယ်လို့ CK ပဲတည်တယ် CK တော့တည်ကြတယ်အပိုင်းယူမှာဒီကောင်တွေကနာဂါမရှိ CK. When he saw Secret pick Pangolier, he went for Lizard Man. လီနာတော့ဘန်တင်နေတယ် Okay. Lina တေးကြပါကိုဘန်တင် Like he really wants, you know, when he saw the Lash before they picked the Tusk, knowing that most likely I can get this matchup and that's the one he likes, you know. So now he has to pick blind, and I think Nisha might have really punish if he chooses. Okay. Let's see what he's going to look at. I mean, we are getting a Puppy Chan in TI finals, which I think is very exciting, by the way. Like, I love it when both teams are getting their bread and butter, you know, because this is where you're going to get kind of the finest Dota out there. Play Dota for 20 years and you just pick your favorite hero, you know, the one you want to play. Puppy Chan in TI finals. What else do you want to watch, you know? That's what he also picked the Chen out. How many times versus Alliance? Probably. I mean, there was trying to remember the drafts for all 5 games. ဒီကောင်နေလည်းအဲ့လိုမျိုးတည်းမှာ surprise mid တွေကိုပဲကြောက်နေတာအော်ပြောနေနေပဲ surprise mid ကိုကြောက်နေတာဆိုမှ surprise mid ထွက်လာပြီ Interesting. အော်ရတယ် magic ဘေးကိုတော့ငါမြင်အောင်နေတယ် လာတော့မယ်ရှုပ်ရက်ခတ်နေပြီးတော့ mid game ရောက်သွားနဲ့သေးပြီ Ember ပေါ့ Yeah, Emma's bridge နေတော့စိုးတာလေအမှန်ပြောရမယ်ဆိုတော့ F Warden ကိုကောင်းတာတယ်နော် Lash Rock ကအရင်တော့ဆိုရင် Arc Warden is very nice with the Tundra's heroes. သူအော်ဝမ်တွေက Clippina တွေ overwhelm လေးပလေးအနေနဲ့ဆော့ကြတာအပြာကြောင့် safely get information. You know, it's an amazing pick for Tundra's lineup. It's good against Lash, but I feel like Secret's lineup is one of the lineups that can make an arc very scary. Like very scary. CK ကိုလည်းကောင်းတာလေအော်ဝမ်နာလည်းရောက်တဲ့ကောင်ဆို Emma species similar a bit to the OD who doesn't rotate very much, but almost every 9 hero likes to rotate. Oh, more nice bit he more nice bit Morph ကောင်းတယ် Morphling က F Warden နာလည်းကတ်လို့ရတယ် easy ပဲ There it is, andဒီ it'sရှာ Morphling mid အဲ့တော့ resolution အနေနဲ့ offlane ကျွန်တော် Lash Track Kill Snipe အနေနဲ့တော့ပုံမှန် hero တွေပါပဲ But last time he played it, he ended up with ကျွန်တော်ဒီ drop in မှာတော့အရင် Hex very early on in the game. ရွှေ့ထားတော့မတွေ့ရဘူးဗောနော်ပုံမှန်လေးပါပဲ Same type of game. I think it's going to look incredible. You close the gap versus the arc. You don't care about the visage. You can Mr. Bug ကိုမြင်လိုက်သေးကတော့ဒီ mid မှာ KV ဆက်ဆံမလီနိုင်ထွက်လာမယ်မင်းကတော့ And I think မှန်းလို့ရ နည်းနည်းလေးတော့မှန်းလို့ရပါတယ် having stayed for a more active hero, but let's see. I don't think anybody's going to help the visage this game. No, it's yeah. ဒီပွဲတော့ဒီပွဲတော့မိုက်ပါတယ်တကယ်မိုက်ပါတယ်ဒီပွဲ Rough အပြင် face ရပါတော့ in play ဆိုင်ကတော့သူတို့ဘာသူတို့ဖြစ်ချင်တယ်လို့ဖြစ်သွားမှာဆိုပြောရခက်တယ် ဟုတ်တယ်ရန်ခမန် game plan တွေကကိုရီ live မမီရဲ့ level တစ်ခုအနေထားမှာရှိရတဲ့မှာတော့ live ပြီးတော့မမီဘူးဒီတစ်ခေါက် TI ကတကယ်ခမန်ခက်တယ် play style တွေကပြီးတော့သူတို့ဘာကြီးလုံးမလဲဆိုတော့လည်းအရင်မှန်းလို့မရဘူးဖြစ်နေပြီเนาะအဲ့တော့ဒါကျွန်တော် in game ထဲမှာဘာဖြစ်မလဲပုံမူတည်ပဲအားပေးရမှာပဲ And တို့ကလုံးဝ unpredictable play style ဖြစ်နေ and it's going to be a very painful slow death for Secret. Yeah, I mean, I think the ball is in Secret's court. They really have to score. Nisha Morph is incredible. Like, he's one of the best morphs out there. He hasn't gotten to play it as much lately, but I think everybody that ever got to face his morph still remembers. He is an incredible morph player. He can make wonders in this game. Let's have a look. We'll find out soon. Surely we'll be able to pop over to Coach, but before we lose your kind of final words, Seb, Secret, how do they bring us back from that loss in game 1? Tempo. Play their heroes to their strength. You know, it's a Bristleback, a Leshrac, a Chen. Thank you very much, Seb. Over to Slacks now. Hello, thank you so much, Owen. I am here with Heen from Team Secret. Heen, rough game 1 as we saw, but what's the strategy here? Just give it to me straight. You know, when in doubt, Chen it out, or what are you guys going for? No, it's just we want to be able to force objectives because it's been very hard to force fights or like catch them. So we're figuring with Chen, our ball is stronger and faster, and we won't get as frustrated trying to catch them or anything.
All right, well, thank you. Very informative. Appreciate it. Do you remember what Arc Warden does? It's been a while. Do you feel like you got enough counters to that and you're going to be okay with that last pick Morphling? I mean, we played against Arc Warden a few times in scrims and maybe even matches. But so, yeah, it was not a complete surprise pick. Hopefully you're ready. I mean, game one didn't quite go as we envisioned, so. All right, well, you know what? We are ready to see this thing go all the way. So, ladies and gentlemen, can you please give it up for this man? Give us some energy. And please give it up to our wonderful casters who will bring us in to game number 2. Thank you very much, Slack. Yes, we're ready to go. ကဲအားလုံးပဲကျွန်တော် game 2စပါပြီဒီတစ်ခေါက်တော့ဒါ secret အနေနဲ့ပေါ့နော်နောက်ဆုံး last bit Morphling ကိုတော့ဒါကျွန်တော်ပြောဒါ Hollywood ရောသဘောကျတဲ့အနေထားမှာရှိရပေါ့နော်ဘာဆက်ဖြစ်မလဲဆိုတော့ in game မှာပဲဆက်ပြီးစောင့်ကြည့်ရမယ်ဆိုတော့တကူကတော့ whisper သွားဖို့ကတော့ channel ပါတော့ပါတယ်ဗျနော် channel ပါတယ် Sure. They're no jump right after towards the end of a very rough start to the grand finals. Yeah, and I like the Fini ya visit vazaya di buat to tem. Lash right, Morphling. Toa ba. Toa ma ba. Sabe shi da Fini react to them. So let's see if that works. We see right away Tundra take over this level 1 smoke play. Incredibly strong level 1 with the CK stun. အမြဲ100တွေ80တွေ90တွေအောက်ကိုမရောက် top of their outpost to see immediately. ဒီနေရာကိုရောက်လာပြီဆိုတော့နိုင်လို့ရောက်လာဆိုတော့ဒီလောက်တော့ရှိမှာနော်ဟာရ Crystal လေးကိုဆက်စားလိုက်ထိုးနေတယ်စောကြီးရှိသေးတယ် Some of the more different heroes that Tundra are bringing into the fray this time, you know, eyes are going to be on 9. See how much he can do. Oh, that is ကန်မယ် Damn it, a bit of damage there onto Crystallis as he tries to get towards his lane. He knows he has no risk. He's playing versus Chen in the lane, so you can easily go for these type of pressure plays. Give 33 that first few creeps advantage. အဲ့နှစ်ကောင်တွေတော့ဟောတော့တတိယပါရဲ့ Two sort of greedy heroes here, the potential to really become the carries for both teams. The Morphling versus the Arc. Top 7တတိယပါ Anything exciting to come out of the laning stage? It's just going to be a trade in farm. Do one of these heroes have to be more careful than the other in this match? အော်ပါတယ်မိကြီးဘယ်လောက်လုံးမလဲဗျဘိုင်တန်ဘေးနဲ့စော့မလဲဗောနော်ဝါရန်ဒီကခုနောက်ပိုင်းကတော့ magic ပေးရတော့တော်တော်လေးခစ်စားလာတာ With the new skill build that you can go, you know, you only have to put 2 points. ဒီနေ့ပြတာ 1k တော့မရဘူး You're able to prioritize having more points in adaptive and waveform. You're able to secure CS constantly, so I'd imagine Nisha does. ကွာလုံးမလုံးတာနဲ့လုံးလုံးတာဒါ reserve တနေ့လုံးကိုဘယ်လောက်လုံးလုံးလဲဆိုတော့ဒါနဲ့ပဲဖြေရပေါ်လာလုံးဝမလုံးမရဘူးကျင်းနေပါ maybe even onto CK. Hey အောက်မှာတော့အိုးနောက်တစ်ခေါက်လောက်ထပ်ခါဝင်ရတယ်မစိုးเนาะ damage ရတော့ soul damage ဖြင့်စောင်းဝမ်းနာထပ်ပစ်နေတော့မယ်ဆက်စားတော့ဆက်ချေအောင်ပါပဲကျွန်တော် first tower ရောက်သွားတဲ့ဒီကိုဆက်စားအတေခံပြီးလိုက်ချေွာအောက်လမ်းမှာ 3-3 နေတော့ Devil Key ပွဲအစားဖွင့်အောင် Tundra အောက်လမ်းနှစ်ကောင်ရနေပဲစားဖွင့်ထားဗျ laning state ကအရန်ကိုကွာနေတယ်3-3နဲ့ sector laning ကဘာဟီရိုနဲ့ပဲလာလာကို Crystal လေးနဲ့ Papi Ju ပြင်းနေတာ With this death,တအား strong နဲ့ 6 tangos a south, 33. You see the items. They do this almost every time. တွေးလိုက် short ရယ် Tries to start with Okay, no this ball. Just tries to get mangoes and stats. It hit. Oh. He comes back into the lane and he's နောက်တစ်ခါဆိုတေးပြီးသားမှတ်ပဲ အော်အပေါ်မှာလည်း resolution ကိုတော့ကျွေးထားရဗျနော် getting zoned back, snaking able to take down Zayt's courier. အဲ့ရှာဆိုရင်လည်း dive တော့ down လို့ရသွားသေးရဗျ The first few levels are incredibly impressive from this Marcian Visage. It's one of their bread and butters. Puppy start to attempt some stabilization with the lane, get the pullback. See what creeps he's able to get to kind of dissuade this damage. It's going to be. He gets a pretty good one. It's a good one to harass them back, kind of stop their aggression. ပြီးအော် ပြီးအောင်မြင် ခွေပူးတာဒါပထမဆုံးမြင်ဘူးတာပဲ ဟုတ်တယ် ခါမှခွေပူးတာအောင်မြင်တယ်လို့မရှိဘူးပေါ့နော်ဒီနှစ်သင်းမှာအမြဲတမ်း rebound နဲ့အဲ့တော့မှ dispo တော့ကြံသည်အိုး dispo မားလိုက်တော့ဆက်စာနဲ့နည်းနည်းလွဲသွားတယ်ပေါ့နော်အနေထားအဲ့တော့ကျွန်တော်အကောင်မဲ့တက်ပြီးတော့ပြန်ဘက်ရမယ်အနေထားပဲဆက်စာကျွန်တော်ဒါ Papio try နာတော့သူမှားသွားတယ်ဗျ As the panel as the 7 Noto were talking about, you know, you do counter this hero in a way as the game progresses and even in lane sometimes, but also, you have infinite mana, right? Visage is just always able to just bash out those spells constantly onto a Crystallis' Bristle. အဲ့လိုပို့လို့ရလားမရအောင် Of course, Puppy quite able to take the small camp back before the respawn. Saxa. ခွေပူးမှာဆိုလို့တော့တားလိုက်တာပဲပေါ့နော် 3-3 နေတော့ tower ရဲ့ creep မထည့်ပါဘူး Momentum and control of the creep waves down in this bottom lane. 33 is able to hold စစ်စစ်ပဲ33ရ
ဒီ lane ထဲမှာသူ့တို့ pressure ရှိမှာမဟုတ်ဘူးဒီ base ဘက် item တွေများလာတော့မှရှိမှာ lane စိတ်မှာတေးစရာလည်းတိတ်မရှိပါဘူး rotation တွေလာပါပဲသူကတေးမှာဟုတ်တယ်ကျွန်တော် rotation တစ်ခုလောက်ကြာမှာပဲတေးဖို့များတယ်ပေါ်လမ်းမှာ snowball နဲ့ sneaking တော့ဝင်သွားပြီ resolution တစ်ခါတည်းပဲ chain stand တော့ပေးတယ်ဘာလို့ဒါမှမလဲ dive ကတော့ cool down လေးဖြစ်နေဆိုမဲ့ fairy fire တစ်ချက်တော့ကျန်တယ် fairy fire တော့မနှိပ်သေးဘူးအဲ့တော့ career ပဲပြန်အင်းနေဆိုမဲ့ career လည်းမသိဘူးဗျအောင်မူးပေးတယ်တကောက်လေးလည်းဒီ waste နဲ့ဆွဲပြီးကယ်ပေးသွားလေရတယ်အလှလေးပဲ So far looking at the mid lane, yeah, Nisha. Banga first side. Banga ကိုတန်ပါလေဒီပွဲခုတော့မလိုတော့ဘူးထင်တယ် Not really feeling like he needs to go for any attribute shift at all versus an arc. တော့တဲ့ပွဲလေးကတော့ပြန်ပြီးတော့ပဲအေးဝါရပေါ့နော်ခုနကတော့ဇက်တိုက်ကျုံးနေအောက်လမ်းမှာ3-3နဲ့ဆက်စားပေါင်းပြီးတော့ဆိုမဲ့ဒါ crystal လေးနေ level 3ရောက်နေမလွယ်တော့မလွယ်ဘူးဗျဟောrebound ကြံသေးရနော် Okay rebound ကြံသေးတယ် rebound အိုးနောက်တစ် soul damage မှာတော့ပြတ်သွားပြီဆက်စာနေကသွေးတော်တော်လေး50လောက်ပဲကျန်တော့ရဆိုမဲ့လေကျွန်တော် damage တော့မလောက်ပါဘူးဗျဒီက papi နေနဲ့ဘာ damage မှပေးလို့မရပါဘူးပေါ့နော်လေမောင်ရဝါရှင်ပြစ်ထဲလိုက်သုံးပြတ်တက်လာကြီးက business ဘက်တော့မခံနိုင်ဘူးဖြစ်နေတယ်ဟုတ်တယ်ပြီးတော့ soul damage ကစိုးတာကနောက်ပိုင်းမှာသူက4စက္ကန့်ကူတော့ဖြစ်နေတာအရင်နာတယ်အဲ့ဒါပြီးတော့လက်ကောင်းပေါ်မှာ stat ရှိတာလေးကိုစောင့်ရုံပဲသုံးခုပြစ်ထက်သူကတော့ great chain ကိုတော့2ဆင်းလောက်ယူပြီးတော့ဆော့တယ်ဗျ business က great chain နဲ့ကျန်တာနောက်ပိုင်းอ่ะ test speed နဲ့ movement speed ခိုးမယ် unit သူ့ရဲ့ဟိုဟာတွေပါရတာ family တွေပါရတာကိုမတည်ရ family ရရတယ်ဆိုတော့အဲ့ဒါကြောင့်လေဒီမှာတော့ crystal လေးအနေနဲ့တော့မခံစားနိုင်တော့ဂျားထဲမှာဖြတ်ပြီးတော့သူအနေနဲ့ rain door တွေပါပြုတ်ဝယ်ထားရတဲ့အနေထားပေါ့နော်ဆက်စောဆက်စော threat ဖို့ကလည်းဘာမှမရှိဘူးဖြစ်နေဗျဒီမှာတော့ crystal လေး bank first side ထဲမှာရင်သွားထားပါတယ်The other lanes, they've got to be prepared as well, right? The perfect hero Marcy to have high impact at any ကျွန်တော်လဲမှာတော့9အနေနဲ့တခါလေးသူသွားမှာလား hand of mind တဲ့hand of mind တဲ့ပဲသွားဖို့လိုတာဘာမှမလို့ rebound နဲ့ပြေးဝင်သွားပြီနောက်မဆိုး reception ထပ်ပစ်တာ great share ကတော့ကျွန်တော် crystal လေးကိုတုံးထားပြီးတော့ puppy အသေးခံပြီးတော့ပဲပြန်တော့ damage တော့ပေးသွားအဲ့နောက်မှာ dispo တော့သုံးဖို့ရှိရဲဆိုမဲ့လည်းမလွယ်တော့ဗျနောက်ထပ်စူးခါလိုက်တဲ့အနေထားမှာ crystal လေးအနေနဲ့တော့ဆက်စာတော့ပြန်ရပါပြီဟုတ်ပါဘူး nice trade ပါပဲ especially ကြီးရလိုက်တယ် solo experience ရလိုက်တယ်အပေါ်လမ်းမှာ resolution ရမ်းဆင်ပြေအနေထားမဟုတ်ဗျ။ crystal ကလည်းလိုတာလေသူ level ပဲလိုတာပေါ့နော် level များလာလေသူကောင် AC ပါပဲဘာမှတိတ်ပြီးတော့မလိုဘူးအဲ့တော့ papi တေဝါကလည်းကောင်းတဲ့အနေထားပဲလို့ပြောရမယ် Chrysalis, he's pretty much keeping straight even with the farm that Skeeter, carrying for Tundra on the other side. The map is getting as well. ဘန်ကရတော့မယ်ဘန်ကရဝိုင်းနဲ့ AC ပါပဲ Papi Chan အနေနဲ့ Jungle Dovi fan လို့ရတယ်ဗောနော်ဟုတ်တယ်ထားခဲ့လို့ရပြီထားခဲ့တပ်ဖို့ကလည်းမလွယ်တော့ဒါနောက်ထပ်တကောင် hero ပေါင်းမှတက်လို့ရမှာဒါအောင်မှတော့ magic resistant အကောင်လေးပါခိုးထားပေးသေးရဗျာနော် Okay Marcy cycle နဲ့တော့ထိုးတယ်တွေးလျှော့ရုံလောက်အနေထားပဲနောက်မှာ rebound နဲ့ accessory ခေါက်အခြေအနေမကောင်းပြန်ထွက်ထားရဗျ range drop ပါလာတိတ်တာလေ as it was for Tundra in the early minutes of this lane to take လုံးဝ3-3အနေနဲ့တော့ဖက်နှက်တောင်မဆက်ဘူးဗောနော်ရင်တော့ offering ကိုအရင်ပြေးသွားရဗျ offering ပြီးမှပဲသူဖက်နှက်ဆက်ဖို့အနေထားရှိ S1 ဒီမှာ Zarya ကိုတော့ flash နဲ့တော့ဖမ်းပေးထားတယ်နောက်မှာတော့ waste back ကိုတော့ရှောင်ဖို့အတွက် Zarya မကြိုးစားတော့ Morphling wave form နဲ့ပြေးဝင်လာတယ်နောက်မှာတော့ snowball ဆက်ချေလာတယ်ဆိုမှ Zarya နဲ့တော့ trade ရတော့မယ့်အနေထားကျွန်တော် waste back နောက်ဆုံး Okay တစ်ချက်မှာတော့ကျွန်တော် trade ကေးလေးပဲဗောနော်ကျွန်တော် Morphling နေတော့ပြန်ထွက်ဖို့တော့လိုသွားပြီဆိုတော့ Morphling ပြန်ထွက်လို့မရမှာစိုးရင်တရားရှိရယ်နောက်မှာ Terry Strike ပြန်ပေးထားတယ်အဲနောက်မှာနောက်ကနေ level 3 နိုင်သွားပြီ9အနေနဲ့တော့ double kill ရသွားပြီမြင့်မှာပြစိတ်ကြီးရောက်လာတယ် family ကြီးနဲ့ရောက်လာလူကြီးပဲတော့မဟုတ်လူကြီးပဲဆိုလို့ရှိရင် Morphling TV ထောက်ပြီးပြေးလို့ရတယ် family ကြီးပါလာတာ TV ထောက်ပြီးတော့မှ family ကိုထုတ်လိုက်တယ်9အနေနဲ့တော့သူ့ရဲ့ item mic ကတော့ item ကတော့မလိမ့်ဘူးပေါ့နော်သူအနေနဲ့ဒါ9မိနစ်အနေထားမှာတော့ hand of mind တရပြီဗျပြင်ပြောင်းမိုင်းတယ်ဟာပြင်ပြောင်းမိုင်းတယ်ဒါပေမဲ့တန်ပါတယ်ဘယ်လိုဖြစ်အဓိကဒါပဲလေဘာမှမလို့ make any moves to find this Okay အဲ့တော့ more clip ပြန်ပေးပါမနော်အော်လန်ကိုတော့ S1 နဲ့လန်တော့ရှောက်လာပြီသူအနေနဲ့ lane ဆွတ်လိုက်တယ်ဆိုတဲ့အနေထားရှိတယ်လဲကို Morphling ပေးလိုက်ပြီ you know and this arc ward he's going to try to transition hard into that real carry for his team other good thing about this CK ကလုံးဝ free van လို့ဖြစ်နေပေါ်လမ်းမှာ it's actually very nice when you're able to get it this early on 9
ကျွန်တော် wave on နဲ့ပဲပြေးဝင်ပြီးတော့ပဲ Now they're actually so look at this bit of a dynamic change. နည်းတော့ try တော့ try ကြည့်နေသေးတယ်ဗျနိုင်ကိုတော့အောက်လမ်းကိုတော့ပြန်ပေးလိုက်ပေါ့နော်ကျွန်တော် lane လေးတော့တစ်ချက်လေးဆွတ်ထားတွေ့ရအပေါ်လမ်းမှာ snowball နဲ့ပြေးဝင်ပြီးတော့ပဲ snaking ကိုလုပ်ဖို့ကြိုးစားနေရနောက်မှာတော့ okay Nova Pulse အဲနောက်မှာ Skitter အနေနဲ့ချက်ချင်းပဲပြန်ပတ်သွားပြီဗျတိတ်မကြရင်သူလမ်းကိုလာတော့မယ်ဆိုတာသိရပေါ့နော် Morphling ရောက်လာနေထားမှာ Skitter အနေနဲ့တော့ jungle တွေကိုပြေးဝင်သွားပြီတော်တော်လေးတော့ safe play တော့ဖြစ်တယ်လို့တော့ပြောလို့ရပါတယ်အဲ Secret အနေနဲ့တော့နည်းနည်းအခုနေထားမှာတော့ Hero K ကနှစ်ကောင်တော့ပြတ်တယ်ဆိုမှတို့ first tower အရင်ဆုံးရမှာဗျနော်အောက်လမ်းမှာလည်း tower try လို့ရတဲ့အနေထားမဟုတ်သေးဘူးအဲ့တော့ late game ရမ်းရောက်သွားမှာပဲနည်းနည်းတော့စိုးရင်ရတယ်ဆိုမှ late game မှာလည်းအဆင်ပြေလောက်တဲ့အနေထားရှိပါတယ် Snaking အနေနဲ့တော့ back ကတော့အပေါ်မှာနည်းနည်းတော့ကြာနေပြီဗျဘာမှတော့လုံးမှာတော့မဟုတ်သူနဲ့ level လာယူယုံပဲပေါ့နော်အီရှာကတော့10မိနစ်ခွဲတိုင်းသူအပေါ်လမ်းကို rotation လုပ်တယ်အဲ့ဒါအရင်ပွဲတွေကလည်းတတိထားမိတယ်သူရဲ့ movement က10မိနစ်ခွဲဆိုတော့တေချာပေါက်ကိုဒီအပေါ် lane tower ကို rotation လုပ်ပြီးတော့ tower objective ကိုရအောင်ယူပေးတာဒါသူတို့အတင်းရဲ့ pattern လိုမျိုးတော့ဖြစ်နေတယ်10မိနစ်ခွဲလောက်ကနေပြီးသူလမ်းလျှောက်လာတယ်10မိနစ်38လောက်ဆိုသူအပေါ်ကိုရောက်နေပြီဂိမ်း1တော့လည်းအဲ့လိုပဲအရှိ liquid နဲ့ပွဲမှာတော့လည်းအဲ့လိုမျိုး10မိနစ်ဆိုတာနဲ့သူ rotation စလုပ်တယ်distributing that well တတိထားမိတာလေးပေါ့နီရှာရဲ့ဟိုလမ်းလျှောက်တဲ့ movement ရော he jungles just fine he's going to be able to keep his pace up ဂီတာတော့ easy ပဲဂျန်ငယ်ထဲမှာပဲသူအနေနဲ့တော့ use phantasm just to farm kind of acting as this pseudo naga side နောက်အနေနဲ့ကတော့ဒါအရင်ပြတ်တဲ့အနေထားမဟုတ်သေးဘူးပေါ့နော်ကျွန်တော် last run နဲ့ဟိုအားလောက်ပဲနည်းနည်းကွာနေတဲ့အနေထားတခါရဲအပြတ်ဖြတ်ဖို့ကြိုးစားတယ် physical တစ်ချက်နောက်ဆုံးသွားဝင်ပြီးနီရှာအနေနဲ့ sneaking ကိုထည့်ရပြီဗျMorphling ဒီမောတပည့် damage တော့စားမှာဆက်စားစားတဲ့ကောင်တေးမှာတေးတော့တေးမှာဟို I shot blow မှာသူကြိုပြီးတော့တီးရဗျနောက်ကနေ Morphling attack destroy okay အဲနောက်မှာတော့ Puppy နေနဲ့တော့တခါရဲပဲတန်တာ club ပေးပြီးတော့ပဲဆုံးသက်ပေးလိုက်ပါတယ် Chan unit နဲ့တူတော့အဲ့တော့ဆက်စားနေကလဲမောထက်တေးသွားပြီအဲနောက်မှာ Fusion တပည့်ပေးလိုက်ရမစိုးနော်ဟုတ်တယ်နိုးကိုကြည့်ပါဦးဆရာကြီးရဲ့နိုးပါဆရာကြီးရဲ့တိုင်ထောင်ပဲကွာလေ potential as well too versus most of these heroes they can sometimes be a bit ဘလို့ဖမ်းလာလဲမသိဆွမ်းတာရမြန်လုံးအကြည့်အဲ့တိတ်မကြခင်မှာတော့ဒါ mechanism ပြောနေနဲ့ပါသွားပြီ mechanism 10မိနစ်နည်းနည်းနောက်ကြတယ်သူပုံမှန်10မိနစ်ဆို mechanism ရပြီညတတိထားမိတာတခုရှိတယ်ဒီ crystal လေးရဲ့ carry က game 1တော့လည်းပေါ့နော်နဝကဒီအောက်မှာပဲခိုးရီရှင်လိုက်တဲ့အချိန်မှာအမြဲတမ်းပဲအဲ့ဒါလေးတခုတော့တတိထားမိတာပုံမှန်ပေါ့နော် carry တယောက်အနေနဲ့နဝထိတ်ဆုံးရောက်နေရဆိုတာမျိုးကြီးမြင်ရခဲနေတယ်တန်တော် against ဆော့တဲ့အချိန်မှာဟုတ်တယ် crystal လေးနည်းနည်းအားနေနေလို့ခံစားရတဲ့ပိုင်းတော့ရှိရပဲဒါပေမဲ့လည်းဒါ3-3ကြောင့်လည်းပါပါတယ်3-3အဲ့လိုမျိုး3-3နဲ့ lane stage ကြောင့်ဟုတ်တယ်3-3နဲ့3-3ကလည်းအရင်လုံးနေကိုင်းနေတယ်ဆိုတော့ဗောနော် Skitter နဲ့တော့သွားပြေးတွေ့ပြီ resolution တခါရဲပြတ်ဖြတ်ဖို့ပဲနောက်မှာ chain sand တော့ပေးထားတယ်အဲ့နောက်မှာ plasma တော့ခွဲခွင်းတော့ရအောင်ပဲဗောနော် kills ဖို့အရင်ပေးပြီးတော့သူပြေးဖို့တော့ကြိုးစားနေ plasma လည်းမရှိဘူးပဲဒါပေမဲ့ T2 လေးရောက်သွားဆို resolution စားပြီးနှစ်ကောင်တော့ light မ try တော့အဓိကတော့ I shot blow ဖို့အတွက် mana မလောက်ပါနဲ့နည်းနည်းလေးဒီချိန်မှာတော့ make or tower pressure တော့ပြန်ပေးနေဗောနော် chain unit တွေနဲ့တူပဲကျွန်တော် dia bullet တော့မယူထားဘူးဆိုမဲ့လည်းဒီရှားရဲ့ပြစ်ချက်တွေနဲ့တူတော့ကျွန်တော် first tower secret အနေနဲ့17မိနစ်မှာတော့ပြန်တော့ရပြီဗျအခုချိန်ကြီးတော့ပေးလိုက်ရတော်တော်ဆိုးတယ်နော်10မိနစ်နှစ်ကောင်တန်ဒရာအခုချိန်ကြီးတော့သူတို့ဘာမှမလုပ်သေးဘူးဒီကတော့သူ့ရဲ့ mid lane နာအနေထားပါဗောနော်ကျွန်တော် S1 နဲ့ဖြစ်နေရဆိုတဲ့အတွက်တော့တခြား core တွေလည်းအများကြီးလို့မရသေးဘူးဗျ movement တူလောက်ရတဲ့နေရာမှာ core တစ်ကောင်ရော့နေတယ်နှစ်ကောင်ရော့နေရပါ S1 နဲ့ CK ဆိုတဲ့တော့ဗောနော်with regards to the draft 2k this is sort of expected right this time around secret they ဒီလိုချင်းနေမျိုးမှာ secret အနေနဲ့ဒီ chan ရဲ့Bistel Bat ရဲ့ဒီဘောနော် Teska ရဲ့ပေါင်းပြီး Roshan မဟုတ်သူတို့ triangle ထဲမှာသွားပြီးတော့ fan နေနေတာတိလားဘာလို့တန်တော်မှာ fan စရာအဲ့နေရာပဲရှိရောအဲ့ triangle control လိုက်ပြီးဆိုတာနဲ့ဒီအောက်ဝါဒရဲ့ CK ရဲ့ fan မင်းကအရန်ကျင်းသွားလိမ့်မယ်အဲ့ jungle တွေကိုသူတို့ဝင်နိုင်ရပြီလောဆယ်မှာနိုင်ရလုံးဝ free fan ဖြစ်နေရပိုဆိုးနေ position ဆော့လိုက်တာပိုကောင်းသွားတယ်မှာအခုလောဆယ် smoke နဲ့ဒါနိုင်စီလာမဲ့လူလာတတ်ဖို့ပေါ့နော် Fantasy တော့ခွဲပြီးသွားပြီဗျအတူနဲ့စစ်ကိုတော့နည်းနည်းလေး bait မယ်ဆိုတဲ့အနေထားပဲ mid ကိုတော့ဒါ Q snipe အတူတော့တစ်ချက်တော့လွတ်ထားပြီ outland tower ပြန်ယူဖို့အတွက်လာနေရ outland ကို defend မဲ့ကောင်ကျုံးမယ်ဆိုတဲ့အနေထားပဲဒါမဲ့လည်းဒါ hero အကုန်လုံးပြလိုက်ပြီးဆိုတော့ဘူးမှတော့လာမှာတော့မဟုတ်တော့ဘူးနော် 3-3 အနေနဲ့တော့အစောကြီးပဲ whisper ပါလာတဲ့အနေထားပါတစ်ဖက်ကတော့ smoke တွေတော့မလုပ်သေးဘူးဒီဘက်ကတော့ smoke သုံးပြီးတော့နီရှာကိုတော့သွားတော့တွေ့နေပြီဒါပေမဲ့နီရှာကိုတတ်ဖို့လောက်ထိတော့သူတို့မှာ lock down ဖြစ်နိုင်တဲ့ဟာတခုမှမရှိဘူးဗျ Crystal လေးအနေနဲ့တော့
stat တွေအများကြီးပဲ Game one as the Pudge pretty much held behind the entire time in terms of farm on cores. You can clear these stacks, get on the road towards the Aghanims. That's going to be the point where you can imagine the Secret. They're going to really Now what start up, toတက်လာပဲ get Crystal up towards the tier 2 pushes with a Vanguard, Aghanims, Bristle. They're going to want to do as much as they can aggressively with it before 9 suddenly turns up and he has 3 items stuff. Very farm heavy game though. Showing all 3 lanes. See the Morphling shows bottom for a second. They show mid, I believe, on Zayats. Even the Lesh top 2, but good ward coverage. So Secret, they know they're safe for the moments. I'm kind of grouping together with Puppey, with the mech, with the Hand of God. They're tanky. There's a lot of damage on Tundra, but this Bristleback with all these heals. He shot 2-1-1 ma. See if they can get on top of that Tundra. Either. Tundra's staying pretty hidden outside of the vision of Secret. I mean, Secret, they know that Tundra do have a few. Roshan လောက်တော့မယ်ဆိုတာလည်းသိရပါတော့ point တော့ပြ Skeeter နဲ့တော့သွားပြေးတွေ့ပြီ Snowball အဲ့တော့ Marcy နားပဲပြေးဝင်သွားတယ်ခါ Wireless ဘက်မှာပြေး Marcy ခုံဖို့အတွက်ဘာမှမရှိဘူးအဲ့တော့ Dispo တော့ပြန်တော့3ဝါဆိုမှဆက်စသူပဲကြာသွားတယ်ဗျနည်းနည်းလေး Secret အနေနဲ့တော့ Mac ကိုတော့ကြီးစိုးဖို့တော့စပြီးတော့ကြိုးစားနေပေါ့နော်တဲနောက်မှာ Roshan ပဲပြေးကိ14 မိနစ် Roshan ဆိုတော့ခဏလေးနဲ့ရမှာပဲအနေထားပါပေါ့နော်သူတို့မြန်ဆန်ဆန် game ကိုဒါဒီထက်ပိုကြီးတဲ့ pressure ပေးမှဖြစ်မယ်ဗျမဟုတ်ဘဲနဲ့ဒီ S Warrior တွေရောအကုန်လုံး fan ကိုရနေရကြီးသူတို့တော့ပျော်ဖို့ကောင်းလာမှာမဟုတ်ဘူးပေါ့နော် တောင်းရမ်းမြန်လေချန်အာမီနဲ့ Mr. But Morphling Task ကဆိုကဲခဏပဲတော်လေးကိုမြန်တဲ့ movement ပဲတကယ်ကောင်းပါလေ secret ဆော့တာလေဟုတ်တယ်ဒီပွဲမှာတော့ smooth လုံးဝဖြစ်တယ်ပေါ့နော် drafting ကစပြီးတော့ဒါတခုတော့ရှိတယ် Tundra နောက်ကလိုက်ဆော့ရမှာသူတို့ drafting က TP Hello Oh no 0.1 second လေ Snake သူ့ရဲ့ portal ကြီးကတော်တော်ကြာတာဗျာနော် mid ကို TP ထောက်လိုက်တဲ့အနေထားကတော့ဒါမှလည်း ပြန်အောင်စမိုးလိုက်သေးတယ် Okay Mr. But တော့မလိုက်လာဘူးဖြစ်နေတယ်ဟုတ်ပါစပတ်အနေနဲ့နောက်ဝက်အနေနဲ့ထင်သားတော့ဒီမဟုတ်ဘူးเนาะဒါပေမဲ့သူဂျန်ကယ်ထဲမှာတော့ပြန်ဖန်တယ်ဟို 2K တော့ရှိရဗျ Mega Tower တော့သူတို့ pressure ပေးဖို့အတွက်လာနေပြီဂျာသမြအကောင့်တက်တာကြောက်စရာစိတ်တွေဘယ်လောက်တော့စိုးနေလဲပါပီယိုဆိုတော့ဒီမှာတော့ Sessa အနေနဲ့ observer ပြေးယူဖို့တော့လုံနေဗျအနေထားကတော့ vision they can take these towers pretty quickly as well too. Visage with the CK Phantasm tends to be always a Tundra strategy, right? There's so much on the floor. Break pact, illusions, familiars. Map control ပြန်ယူရတော့တော်တော်လေးကိုကောင်းတယ်ဟုတ်တယ် Tundra လူသူတို့ fan မင်းကိုလုံးဝအကျုံမခံဘူးရအောင် fan တယ်အော်ရန်ဆိုအခုချိန်ဒီ free fan နေရတော့မယ်ပြီးတော့အော်ရန်ပါတာဖြစ်တော့ late game ပဲသူတို့က AC ဆွဲဆော့သွားမှာပဲဟုတ်တယ်ဒီ draw ကသူတို့ late game ဆွဲဆော့ဖို့အတွက်ပေါ့နော်အဲ့တော့ air plan အောင်မြင်ပါမလားမအောင်မြင်မလားဆိုတာဆက်ကြည့်ရမယ် S Warrior 16 မိနစ်ကို network 9200နော်ဒီရှားနေတော့8200နဲ့နောက်ကတော့ကတ်တော့လိုက်နေ3-3 portal ကြပြီးတော့ပေါ်လန်တာဝါတော့ပြန် defend တာပါတယ်3 first item အနေနဲ့တော့ကျွန်တော် waste back သွားပြီး next item အဖြစ်နေတော့အစော okay တိတ်မကြမှာ clip နီးရတော့မယ်9 gonna be quite a farm game coming out from them even Soxon now showing mid စစာနေတော့ speed တော့လုတ်ပေးနေဗျ Okay ဒီပင်းသားရရင်တော့လိုက်ချမှာပါ high shot သွားတော့တွေ့နေပြီတော့တွေ့ပြီ resolution အတွက် set တော့ရသွားပြီအဲနောက်မှာတော့ကယ်ဖို့အတွက် guitar လာလိုက်တယ်ဆိုပေမဲ့လည်းကယ်လို့မကောင်းဆိုတာသိရဆိုတော့ပြန်တော့ဘက်သွားတယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ Morphling ရဲ့ wave form တွေကျွန်တော်တို့ Terry Strike တွေကြားရမှာတော့ဇာတ်ရပဲဆက်ဆောတော့အဆုံးသတ်ပေးလိုက်ပါတယ်ဆက်ဆော90 second Marcy နေတော့တည်သွားတယ်ဆိုပေမဲ့သူ့ရဲ့ observer နေရာလေးကတော်တော်လေးလှတယ်ဗျတန်တော့ outer က3ချောင်းလုံးကစောက်ရမ်းမိုက်တယ် Secret ကလုံးမြတ် movement တွေအကုန်လုံးမြင်နေရတာ pretty emphasis on farm until 9 says hey guys I'm ready to show up and maybe that's going to actually happen sooner than we expect because believe the Gleipnir is about to be done just a recipe away Okay, Gleipnir Dagger. Potential for this hero. The damage control. Might have shut out like that. But allows you to just freely land spark rates and kind of just keep people away from getting on top of you. So let's see if that is when they are going to look to fight. Perfect. Could be difficult. ကျွန်တော်အောက်က tower ထက်ယူဖို့ကြိုးစားမှာပဲ secret အနေနဲ့တော့ဒီချိန်မှာသူတို့ရသမျှပေါ့နော် ages နဲ့အတူတူပဲ movement တွေလုပ်တယ်ကျွန်တော် tower အကုန်လုံး live ဖြုတ်ထားတယ်အောက်မှာတော့ကျွန်တော် tower ကာဖို့အတွက်တော့လူတွေရှိရဆိုမဲ့လည်း lift တော့ပေးလိုက်ရတယ်ဗျဒီ fee နဲ့ဦးနဲ့တော့ magnetic fee ကိုမရှိသေးရင်တော့အဲ့ဒါလည်းပေါ်သေးသေးမဟုတ်ဘူးစောင်းန်းစိုးတယ်ဒါနိကမာတို့ဘာလို့တော့မလုပ်သေးတယ်လေမမီရောမမီရင်တော့မမီလည်းမမီရောပဲ Okay ဆက်စာနေတော့ပြော BKB နဲ့အပိုင်ထိုးမဲ့ပုံစံပဲသူ့ပုံစံကြည့်ရတာအဲ့တော့လောလောဆယ်အနေထားမှာတော့ resolution ဒါက
Don't want overextending it. 5-man. တော့2 kill လေးတော့စဖြစ်လာပြီ secret အတွက်ကတော့ဒီ Russian အားကိုးလေးနဲ့ပဲအမ try ငယ်တော့အခုချိန်ကြီးဝင်လို့မရသေးဘူး မိနစ်30လောက်ဒီနောက် 5k လောက် 4k လောက်ဆိုရင်ပြောဖို့ကောင်းတော့မှာမဟုတ်ဘူး 4 heroes together on secret. ဒါမဲ့ lane pushing လုပ်တဲ့နေရာမှာတော့အရန်မြင်တယ်တည့်ရတိုင်းပဲ Morphling တွေရော Crystal လေးကတော့လုံးဝ jungle တွေကမထွက်ဘူး Crystal လေးက speed ပြန်ရတယ်ဗောနော်မစိုးပါဘူး Crystal လေးတိတ်မကြခင်မှာတော့ကျွန်တော်အပြာချောင်းတော့ပြန်ပါလာတော့မယ် Network ကလည်းဟုတ်တယ်ကျွန်တော် Crystal လေးကိုအဲ့လိုတာပြောနေရ Q sign ကသူ့အောက်ရောက်နေဗောနော်ဖေးဖေးနဲ့အေးအပေါ်မှာမြင်သွားပြီကျွေးတော့မယ်တွေတစ်ဖက်ကလည်းမြင်နေဗျ clip နီးအရင်ပြေးသုံးနိုင်နောက်မှာ clip နီးကနှစ်ခေါက် Ray တော့တောက်လျှောက်တော့ထိုးနေတော့မယ်အဲ့နောက်မှာ sneaking အနေနဲ့တော့ TP ထောက်သွားပြီနောက်မှာ snowball နဲ့လိုက်ဆိုမှလည်းမမိဘူးချင်းအောင်လည်း movement ကိုလောက်တော့တာပဲအပေါ်တော့ရောက်နေဆိုတာသိရတယ်အောက်ကြံငယ်ကိုမဆိုင်မတော့ပဲ ဘောင်းနဲ့ပါပီတယောက်တည်းဆိုတာသိရအတွက်လိုက်ဖမ်းဖို့တော့ကြိုးစားတယ်ဒါပေမဲ့ပါပီချန်အနေနဲ့တော့တော်တော်လေးမြန်နေခဲ့တယ် movement speed ကျွန်တော် Aegis ကောင်းကန်နေထားမှာတွေ့နေပြီကျွန်တော်ပါပီကိုတတ်ဖို့တော့ကြိုးစားတယ် Kills ဖို့တော့ပေးပြီးသွားပြီအဲ့နောက်မှာ Fantasy ခွဲပြီးတော့ပါပီကိုတော့အတူနဲ့တတ်ဖို့ကြိုးစားတယ်ဗျဒါပေမဲ့ဟိုဘက်မှာတော့ Morphling ကဖမ်းမိသွားတယ်နောက်မှာ Ray တောက်လျှောက်ဟိုထိုးပြီးတော့တတ်တော့ကြာသွားပြီ Morphling မြန်သေးဖို့ရေတိုးရေးလို့သွားတာအဲ့နောက်မှာတော့ Crystal လေးအနေနဲ့ BKB ကြီးပြီးတော့ကြားရရောက်နေပြီးအကုန်လုံးတော့ကျွန်တော် Spray တော့ light တော့ခါနေပါတယ်အဲ့နောက်မှာဆက်ချအောင်တော့ဘာမှတော့မရှိတော့ဘူးเนาะ BKB လည်းပြီးသွားပြီဇာရီနောက်မှာတော့ position ယူထားပြီးတော့ပဲသူ့အနေနဲ့ဘာဆက်လုံးလဲမသိအဲ့နောက်မှာ snowball 2 man stand အဲ့နောက်မှာတခါလေးပဲဒကာနဲ့ပြေးဝင်လာပြီး skitter ကိုဖျက်ဖို့ကြိုးစားနေတယ်အဲ့တော့ဘာပဲရောက်လာရဲဆိုမဲ့လေ skitter နဲ့တေးရမှာပဲ9ယောက်ကြားထဲမှာ skitter မလွတ်တော့ဘူး carry တကောင်စားတေးသွားပြီ case တော့ရပြီးတော့ပြန်တော့ထွက်လို့တော့ရသွားသေးတယ်ဗျဒါပေမဲ့ဆက်စာနေလွတ်မဲ့အနေထားတော့မရှိတော့ဘူး rebound ကူတောင်းဖြစ်နေပြီနောက်က eye share တော့တစ်ချက်တော့ block ပေးထားရဲဆိုမဲ့လေကျွန်တော်ဒီ tree line ကြားတဲ့အထိတော့ Crystal လေး light ရှာတာတော့မအောင်မြင်သွားဘူးဗျအဲ့တော့ကျွန်တော် skitter တကောင်နဲ့ပဲ Aegis နဲ့တော့ trade လိုက်ရပါတယ်နောက် 4k secret ပြန်ပြီးတော့စတာလာပြီအနေထားတော့game ကိုဘလို့ပြန်ပြီးတော့ချရမှန်းမသိဘူးဗောနော် damage မလောက်တဲ့အနေထားကြီးဖြစ်နေတယ်ပါပီရဲ့ဒါတော့မှပဲဖန်တော့ကိုပဲပေးလိုက်တာဗောနော်ဒီအောက်ကလည်းကန်ကောင်းသွားတော့ room မှာ hit ဆိုရင်ကွက်တီသွားပေါ်နေမဟုတ်သေးလို့ရတယ်အမှန်ပါပီကိုရင်ဖြတ်မယ်ထင်တာ skitter play around that supernova beautifully. စကီတာပြန်ထွက်ဖို့ပဲကြိုးစားနေတယ်သိရမလားသူအရန်ကျွံသွားမှာဆိုလို့ဒီနေထားမှာ Ray ကလည်းကောင်းတယ်ဒီမှာဆိုနီရှာကလုံးဝမလှဲ့တော့ဘူးဒီတိုင်းတေးခိုင်းလေအမှန်ရတန်သွားပြီမနဲ့ပြန်ပတ်လိုက်ရမှာသူတို့အရန် over commit ဖြစ်သွားတယ် Phoenix ဦးမရှိဘူး Spain မရှိဘူးဒါပေမဲ့ဒီဘက် Zai ကလည်းဗဒဲကိုပြန်အစဆွဲပေးသွားတာဗောနော် just keeping himself held to the side, looking for that opportunity to open things up onto Tundra from maybe an angle that they weren't quite ready to sort of expect that entrance from the top. ဗဒဲဆိုင်ဝါရဲ့ space sequence လေးတော်တော်လေးလှတယ်အပေါ်မှာ snowball နဲ့တခါပဲပြေးဖန်တယ်အဲ့တော့မှ skitter ပထက်မိမလားမသိ skitter မထူးဆက်တော့ပြန်ခင်းနေ clip နီးယာနောက်မှာတော့ rebound နေတော့ပြေးတော့ဝင်လာဘာပဲကြီးနဲ့ပြန်ဟီးသွားပြီ okay နောက်တဲ့ Morphling မထပ်သေးသွားသေးတယ် what Soxa gets the 2-man rebound and they get the chain stun from the birds. What the fuck? Rebound နောက်ကနေ follow အနေနဲ့33ရဲ့အကောင်လေးကြီးစကန်ဝင်သွားတာဟဲ့အောင်ကြီး Morphling surprise ကြီးပဲဘလုံးဝမတေလောက်ဘူးနော်တေဝါးကြီးတော့ထင်းလိုက်တာ magnetic field ကလည်းလုံးဝကွက်တီကြီးရောက်လာတယ်လုံးဝတကယ် terror ကြီးပဲနော်အဲ့ဒါကြီးကဟုတ်တယ်သူတို့ လက်ရွှဲကိုရသွားတာ yeah သူတို့ turning point ပြန်တွေ့သွားပြီဗောနော်ဒီမှာဆိုလည်းကြည့်စကီတာတေဝါးကြီးထင်တာဘယ်သူမှမဆိုတေဝါးကြီးထင်ပါပဲအဲ့တော့မှမာစီရဲ့ psychic ပြန်တင်ပေးသွားတာကွာအိုးနားလိုက်တာအဲ့တော့နောက်က 4k ကချက်ချင်းပြန်ပေးလိုက်ရတယ်ဟုတ်တယ်Okay ဒီမှာတော့အစောပါလာပြီနော်အားကြလို့တော့မရဘူးတလားအော်နဲ့လေကင်းကစောင့်ရမ်းဆိုးတယ်ပြတန်တော့ split push နေတအားလုပ်တဲ့ကောင်ဒီကောင်တွေကနိုင်နေတော့တစ်ခေါက်မှမသေးသေးဘောနော်ဒီမှာလည်း BKB ပါလာပြီ Q snipe ခုနလိုမျိုးသူ့ကိုတော့မြန်လွယ်ကူနဲ့ဖြတ်လို့ရမှာမဟုတ်တော့ physical damage တခုပဲရှိမှာအဲ့တော့မှ waste pad တွေနဲ့နောက်မှပြန်ပြီးတော့ဒီ Marcy psychic နဲ့ပြန်ဟီးမဲ့အနေထားလည်းရှိသေးတယ်ဆိုတော့အစင်တော့ပြေလောက်ပြီဗောနော်အောင်မလေးနှုတ်မယ်အောင်မလေးနှုတ်ဇောကပေးတဲ့ web ကတော်တော်လေးကိုမိုက်တယ်တင်းအတွက်က I love this type of build
eventually you can အော်ရန်စီဝင်ကျင်တာလက်ရွှက်ကလည်းထဲကားနဲ့ BKB တော့တေချာပေါက်ကိုလိုတယ်အော်ရန်ရဲ့ spare တွေကစောင်းရမ်းဆိုးတယ် visit ရဲ့ family ကစက်တန်းထောက်တာလေးတွေကလည်းတော်တော်လေးကိုတိုင်ပတ်နေစေတယ်ဒီဘက်မှာကျွန်တော်တို့ဟိုခဏလေးပဲဗျာနော် psychic တင်ပေးလိုက်တာ family အောင် psychic တင်ပေးလိုက်တာခဏလေးပဲအဲ့တော့ကျွန်တော်ဒါ mirroring တော့ပြန်လောက်ထားပြီ smoke ပါထပ်3နာရီပဲတိတ်မကြရင် Roshan ထွက်တော့မယ်ဆိုတာသိရအနေဒါကျွန်တော်မှာ BKB ရှိရယ် spare အားလုံး ready ပဲကျွန်တော်ဒါ Fantasy ကလွဲလို့ပေါ့နော် okay ကျွန်တော်တကယ်ကြီးပဲဒီ phasing လုံးတော့မှာလားဆိုတော့ဆက်လက်စောင့်ကြည့်ရမယ် observer အနေထားပိုတာနေတယ်အဲ့တော့ McLean ကနေပြေးဝင်တော့ Ray ပါဖြတ်ထိုးထားပြီးတယ် okay ကျွန်တော်တားပေးလိုက်သေးရပေါ့နော် resolution နဲ့ level 1နဲ့ပဲဒါမဲ့လည်းမမီသွားဘူးနဲ့ Tusker တော့တေသွားပြီဗျ observer ကြီးကကောင်းလိုက်တာဟုတ်တယ်ဒီဝက်လောက်ဖို့မလွယ်ဘူးဖြစ်နေတယ် Tundra observer ကြီးမထင်ထားတဲ့နေရာတွေမှာပဲထောင်းနေရပါတော့အဲ Roshan ထွက်ဖို့အတွက်နောက်ထပ်45စက္ကန့်မှာဒီချိန်မှာတော့ထပ်ပြီးတော့ Maze Layer ထပ်ပါလာပြန်ပြီ Skitter အနေနဲ့ Maze Layer enjoy ရလုပ်နေရဗျ It's going to start to reduce a lot of secret's potential. That's so hard. ကျန်းလိုက်တာ ကျန်းနေ one time when he was caught on their half of the map. Okay. It's a really good item. မစဲတော့မရသေးဘူး ဒါကတော့ game ဘယ်သူလီးဝင်ရမလဲဆိုတော့အဆုံးဖြတ်ဖြစ်မှာဆိုရင်နှစ်သင်းလုံးအတွက်အရန်ကြီးကြီးရဲ့ Roshan ဖြစ်တော့မယ် Roshan ထွက်ဖို့အတွက်နောက်18စက္ကန့်ပါတဖြည်းဖြည်းနဲ့တော့ Edwarden ရဲ့ spare တွေအောင်နာလာပြီပေါ့နော်ဒါအောင်မှပဲသူအပြာကြောင်းမပါသေးဘူးဒီတိုင်း Dagger နဲ့ Clip Nia ဒီလောက်ပဲ Ray ထိုးမယ်ပေါ့နော်တောက်လျှောက် chain stand လုပ်မယ်အဲ့လိုအနေထားပဲ Roshan ထွက်ဖို့တော့9စက္ကန့်ပဲကြံပါတော့တယ် Roshan တော့ 3-3 တော့တွေ့မှာလားမသိဘူး No oh Roshan ထွက်နေပြီ Okay high ground အရင်ဆုံးဒါ position ပြန်ယူဖို့ကြိုးစားနေပဲတစ်ဖက်သင်းကိုတော့ဒါမပေးချင်ဘူးပေါ့နော်ဒီ position ကိုဒါမဲ့လည်းအဲ့ပေါ်ကြီးပြေးတက်ဖို့ကတော့မလွယ်ဘူးဗျနေထားကျွန်တော် Roshan ပစ်ထဲမှာတော့နည်းနည်းလေး Skitter အနေနဲ့တော့ reality rift ဆွဲကြည့်ဖို့တော့ကြိုးစားလိုက်ပါသေးတယ်အာတီမရှိဘူးနော် CK အာတီမရှိဘူးဒီချိန် smoke တင်တယ် okay ချက်ချင်း smoke သွားပြီ okay ကျွန်တော် Roshan ကိုတော့အရင်ဆုံး Chrysalis နဲ့တော့သွေးပြေးလျှော့ထားပြီးတော့နောက်မှာတော့4ယောက်သွားပြီးတော့ကျုံးမယ်နဲ့တူပါတယ်ကြည့်ရတယ် S1 သူ့မှာတော့ဒါကတော့ပါလာပြီပေါ့နော် S1 အနေနဲ့နည်းနည်းလေးဘိတ်တော့ဘိတ်ကြီးအောက်လမ်းကိုပြန် pressure ပေးထားရဗျ S1 Spider ကတော့လာမယ့်နေရာတွေကြိုထောင်ထားရဆိုတော့နည်းနည်းတော့အောင်တော့နောက်နေတယ် 3-3 ကို 3-3 လဲဒီဘက်ကဒါ Bracer back ကိုတော့ Roshan ပစ်ထဲကတော့မောင်းထုတ်လိုက်ပြီကျွန်တော်အောက်လမ်းမှာဒီချိန်မှာတော့9အနေနဲ့တော့ split position အဲ့ဒါတော့တယောက်ပြန် defend တော့လူကတော့နဲသွားတော့မယ်ပေါ့နော်အနေထား TP တော့တယောက်ကြာသွားပြီဗျကျွန်တော်အောက်မှာတော့တွေးလိုက်ပြီ left stroke အဲ့တော့ပြေးချတော့မှာပဲအနေထားကြည့်ရတော့တိတ်တော့မလှဘူးချတော့မှာဇာရစ်ကိုတော့ပြေးတွေ့ပြီအဲ့နောက်မှာတော့ကျွန်တော်ပါပီကိုပြေးဖမ်းမိသွားတယ်နောက်က snowball နဲ့ကဲဖို့ကြိုးစားတဲ့ကောင်မှာပါဝိုင်းနဲ့ဒုက္ခပဲ Ray တော့တောက်လျှောက်တော့ထိုးရတော့မယ်ဇာရစ်မှားသွားပြီစပိုးတော့နှစ်ခေါက်လုံးကြာသွားတယ်အောက်လမ်းမှာကျွန်တော် TP သွားတောင်းလိုက်တဲ့တခုကတော်တော်တန်သွားတယ်လို့ပြောရမယ်အဲ့တော့ Roshan ကို try ဝင်တော့ရပြီပေါ့နော်ဒီဘက်မှာတော့ observer အနေထားတွေပါပြီးတော့ပြန်တော့ဖြတ်လိုက်ပြီ28စက္ကန့်ရပြီဒါပေမဲ့ Roshan ကတော့တွေ့ရတဲ့အတိုင်းပဲခဏလေးအတွင်းမှာပဲတွေးတော့Tundra e-sport အနေနဲ့တော့ game ကိုတော့ဒါ control ခွင့်တော့ရသွားပြီပေါ့နော် Roshan နဲ့အတူပဲ map movement တွေလည်းအများကြီးလုပ်လို့ရလာတော့မှာပါဒီတစ်ခေါက် Roshan မှာတော့ရှက်ပါပါတယ်အဲ့တော့ S1 အောင်ပဲကျွန်တော်ရှက်ပေးထားလိုက်တယ်ဗျ more ways for him to protect himself and also magic resistance so they can actually hold it so we're talking more so much about damage magnetic field ထဲမှာနေ magic resistance 40% တော့ပါမှာအဲ့ဒါဟို dash shot တိုင်ပတ်အောင်မယ်အဲ့ဒါအောင်မှာ Maze Layer နဲ့ Maze Layer weight band နဲ့လာဟောင်းသူကောင်းတာ let's shot လက်ရွက်တွေအရန်ကျန်းနေဒါပေမဲ့လက်ရွက်ကောင်းတာတွေအရန်များနေတယ် level 12's online BKB is on the horizon 12 on Phoenix okay ဒီဘက်မှာတော့ BKB ပြီးကန်နေပြီပေါ့နော်ဆက်စာအနေနဲ့တော့ okay အရင်ဆုံးလဲမှာတော့3-3ကျွန်းသွားရဲဆိုတဲ့အနေထားမှာ3-3နေတော့ကြာသွားပြီပေါ့နော်အဲ့တော့သူ့ရဲ့ family ပဲထပ်ပေးရမှာရက်ဆောင်နေတယ်ခဏဆောင်မရ200ရမှာ200 okay nice တွေးနေတော့သူသွားတဲ့ position မှာလည်းအဲ့လို supporter တွေကာထားတဲ့ position မဟုတ်ဘူးပေါ့နော်အဲ့အတွက်နည်းနည်းတော့ဒါမကောင်းလို့တော့ပြောလို့ရတယ်ဗျ3-3အမားတစ်ခုလို့ပဲပြောရမလား OB ကလည်း तू မထင်ထားတဲ့နားလေးမှာသွားရှိနေတာဖြတ်ခံလိုက်ရတယ်နော် 4K Avani နဲ့ Tundra second age ယူပြီးတော့ game ဥဆောင်ထားတယ်အောက် train ကိုတယ် okay ဟောရတဲ့ item ကြီး quick connection ကြီး share ပဲအောက် train ကတော့ပို့ပြီးတော့မိုက်တယ်ဒီကတော့သူ့ရဲ့ဒီ double damage ကလုံးဝမပြောက်တော့ဘူးသိရမလားအောက်လျှောက်သုံးလို့ရမယ်ပြီးအောက် spare တွေ spam လို့ရမယ် okay clip Nia နောက်မှာ Morphling မရပါဘူးလား
to go for the top play because look at the side lanes. Mid lane, Phantasm was pushing it. Bottom, Phantasm Illusion was also pushing it. So it's a typical Tundra. အောက်အောင်လည်း Noah ပဲရှိတာပါအဲ့ Noah 4K ဆိုတာလေကျန်တဲ့ကောင်တွေက Noah ဖဲတယ် ဟုတ်တယ်မစိုးအဲ့တော့ချဖို့တော့ဆုံးဖြတ်ထားပြီပေါ့နော်အပေါ်မှာကနှစ်ကောင်တွေးလိုက်ရဆိုတဲ့အနေထားမှာတော့တစ်ချက်တော့သွားကြည့်စကီတာအပေါ်မှာဇာရစ်ကိုတော့တွေးနေပြီဇာရစ်ကိုလုံးဖို့တော့လုံလောက်ပါမလားတော့ချက်ကြည့်အောင်ဇာရဲ့ position ကသွားပြီးနောက်မှာ snowball နဲ့ပဲသူတက်ကပွင့်နေပြီဆိုတဲ့အနေထားဒါပေမဲ့လွယ်ဦးနောက်မှာ Ray ရဲ့တောက်လျှောက်ထိုးထားတာ Okay အဲ့နောက်မှာတော့ပြတ်သွားပါပြီ Tundra, everybody back on the map now. Ready to get together. Push down on this top lane. Still many minutes of Aegis to play with. Full Octarine done on 9. He's so farmed. 6,000 ahead of his counterpart. And there's going to be no catching up. That's why အနေနဲ့တော့ Octarine ကိုရလာပြီဒီကောင်ကြီးစိုးလိုက်တာ9อ่ะဘာဘန်းမှာလဲတော့မသိတော့ Take down this arc ward and it's going to be a lot of money if they're ဘန်းစရာတွေအရင်များနေတယ်သူ့အတွက် It's not an easy task. It's got his Chrysalis done, Nisha, so stepping up ကျွန်တော် BKB တော့ပါနေပေါ့နော် overall ပဲတစ်ခုလောက်တော့ကြည့်ကျင်သေးရဲ့ဗျလုံးဝ10 fight လိုမျိုးမဟုတ်ဘဲနဲ့ပေါ့နော် sorry ဒီကအခုက10 fight လိုဟာမျိုးတွေမဟုတ်သေးဘူးဗျနော် pick off တွေပဲများနေဆိုတော့တစ်ချက်တော့ကြည့်ကျင်ပါသေးရဲ့အဲ့တော့ BKB တွေပါလာပြီအနေထားကတော့ဒီမှာ Phoenix အနေနဲ့တော့ full step Aeon Disc ဒီလောက်ပဲဒီမှာလည်း Aeon Disc တွေပြေးပေးတယ်ပြေးသွားတယ်ဒါပဲ Okay အိုးကြည့်အောင်တာဝါခဏလေးပဲပေါ့နော်ဒီမှာဒါ family အောင်နောက်ကနေ psychic တင်ပေးလိုက်ဆိုတဲ့အနေထားမှာအစောနဲ့ပြစ်တာအဲ့တော့ T2 ကတော့တစ်လုံးပဲကြံပါတော့တယ်အနေထား 5k lead, 4 to 5k. I mean, nowhere near as terrifying as the numbers were showing at this moment in the game in game 1. But still, you very much feel that. ဇာရက်နည်းနည်းလေးစော့ပေါ့ပျောက်နေတယ်လို့ပဲဒီပွဲမှာ ဇာရက်အနေနဲ့တိုင်ပတ်နေဗျအဲ့တော့ make ကနောက်ဆုံးကြံတဲ့ T2 တစ်လုံးပါတူတူလာယူဖို့အတွက်လုံနေပါဆိုတော့ T2 တွေချွတ်တာခဏလေးပဲ T3 ဆိုလည်းအတိုင်းပဲနေမှာပဲအစောတွေရောနောက်မှာ trend တွေရောဘုံတွေရောအများကြီးပဲပေါ့နော်အဲ့လိုအနေထားမှာတော့ခဏလေးပဲဖြစ်မှာ Skita အနေနဲ့တော့ Morphling counter item ဖြစ်နေပြန်သွားနေဗျHaze from B ရဲ့နောက်မှာတော့ side of white 9 in a split အိုးပြောနေတော့ Tesca show ဝိုင်းမင်းမလာ defend နေထားမှာ Tesca ကို surprise ပဲကျွေးလိုက်အဲ့တော့မတော့ကျွန်တော် clip down မလားမသိဘူးပေါ့နော်ဒီမှာ shot နေတော့တောက်လျှောက်တော့ defend မှာပဲနောက်ကနေပဲကျွန်တော် Dran တော့ထပ်ပြီးတီးပေးထားသေးရဆိုမှလည်း T3 ကတော့တွေးတဝက်လောက်ထိဖြစ်နေဆိုတဲ့အနေထားနောက်မှာ Ray နဲ့ပါထပ်ပြီးတော့ဒါ Skita ကိုတော့ပြန်ဟီးပေးထားသေးရဗျ whip တွေရောဘာတွေရော Okay ဇာရီမရှိတဲ့ second လေးအတွင်းမှာ family တွေကကျွန်တော် kinetic field တွေကနေပြစ်တာ အောင်ရင် test ပြီးမြန်တယ် ညံလုံးအားကြီးရယ်ဗောနော်အိုးကြည့်အောင်ဆောင်းရကျန်းတယ်ဟဲ့အောင်ကြီး ကျော် family ထုတ်တယ် plasma နဲ့ဒါပေမဲ့ Skita အနေနဲ့သူ့မှာ Aegis ဂုံးကန်နေထားမှာ Aegis ကိုကယ်ဖို့စူးစမ်းလိုက်သေးရဗျဂျာရီတော့ပြေးဝင်လာရဲဆိုပေမဲ့နောက်မှာ clip နီးရနဲ့ Ray တောက်လျှောက်ထိုးပြီးတော့ Skita အနေနဲ့တသက်တော့ကြာသွားပြီဆိုပေမဲ့ resolution BKB နှိပ်လိုက်ရပြီ Papi အနေနဲ့ပဲ hand on corner တော့ heal ပေးသွားသေးအဲ့နောက်မှာဇာရီပြေးဝင်လာပြီးတော့ Skita ကိုဖမ်းပြီးတာ Skita force the rub out နောက်မှာတော့တေသွားပြီဗျOkay အဲ့နောက်မှာတော့ထပ်ပြီးတော့ပဲသွားပြီး BKB နေခွင့်မရပါဘူးနောက်ထပ်ပြီးတော့ Nisha တကောင်တော့ BKB တော့ကြံသေးရဗျကျွန်တော် Supernova ရှိရဲဆိုမဲ့ position တော်တော်ကျွံသွားမယ်ဆိုတော့အနာတော့ပြေးမဝင်ပါဘူး Papi ကိုပြေးအိတ်နဲ့ Papi 46 second တေသွားတယ် Snowball နည်းနည်းလေးဝေးနေတဲ့တနေရာမှာရှိနေတယ် Fee နဲ့လည်း short သွားပြီဗျအဲ့မှာ3-3တော့တောက်လျှောက်တော့ပြေးနေဆိုတော့သူကသူ့ပဲပြန်တော့ဒါခဲထားသေးရပါတော့9အနေနဲ့တော့ bar spell မှမရှိတော့ဆိုပြန်ထွက်မဲ့အနေထားတော့ဖြစ်နေပြီ Okay ကျွန်တော် buyback တွေကတော့အများကြီးပဲသုံးလိုက်ရတယ်ဒီတစ်ခေါက်ပတ်တယ်တော့ buyback နှစ်ကောင် အမှန်4ယောက်ပြန်ရလိုက်တာဒါပေမဲ့အောက်အောင်တော့မရသေးအောက်အောင်မရလို့ရှိရင် link တက်လို့မရဘူး split push လောက်ခံရမှာအောက်အောင် Yep BKB မပွင့်လိုက်တာလေးကတော်တော်လေးကိုစိုးသွားသေးတယ်ဘိုင်ဘကြီးကိုပေးလိုက်ရပြန်စင်းသွားသွားပြီး Phoenix မှာ Supernova တော့ရှိရယ် Supernova 3နေဆိုမဲ့လည်းဥပါခွဲမှာဗျ sorry ပဲအော်မှာ resolution ထပ်ပြီးတော့ဖမ်းမိနေရယ်9 David တီပီထောက်ထွက်တယ် Morphling attack destroy no မမီဝေါ9 escape ဖြစ်သွားပါတယ်မိတာမိသွားရင်တော့ပွဲရတော့ပြန်ပြီးတော့တစ်ဖက်အော်ပြောင်းတော့ပါဗျာချစ်တဲရောကြီးဖြစ်သွားမှာဟို0 second လေးကွာတေးအောင်ကောင်းလိုက်တာမီရှာတော့ wave အောင်3မိပါတာဟုတ်တယ်ရှိတော့ဘူးသူ့မှာThat is right သူမြန်ပေးခြင်းနေရပါတော့ဒါမဲ့လည်းချိန်ကတော့မမီဝါရှာဘူးအဲ့တော့ TP ဆက်ဖြစ်သွားပြီပဲ Outland T2 တော့ရမယ်ဗျအနေထားကတော့
Okay secret အနေနဲ့ကတော့သူတို့မှာတော့ game point တော့ကျန်ပါသေးတယ် Skita တစ်ဖက်ကဂျန်ဂယ်တွေကိုတော့ top fan ကိုစူးစမ်းနေတဲ့အချိန်မှာ secret နေထက်ချအောင်ပါဗျာနော်3-3နဲ့တော့သွားတွေ့ဦးမလားမသိဘူး3-3မြင်သွားပြီအဲ့တော့ resolution ပြေးဖမ်းထားတယ်ဆိုမဲ့3-3တခုသူတို့ခဲထားတယ်ဗျာသွားပြီ3ယောက်ကြားထဲမှာ3-3ဘယ်မှပြေးစရာမရှိဘူးကျွန်တော် AOD ရှိရဲဆိုမဲ့လေ AOD 3စရာအကြောင်းတော့တိတ်တော့မရှိဘူးဗျဒီနေရာမှာတော့3-3ဒီတိုင်းပဲတေခံပြီး65 second no 3-3ပါcrowd ကလည်းတိတ်မသိတော့ဘူး crowd တယ်ယူရှိုးလဲ secret ဘက်မှာ crowd က Secret find their way back into this game. Nisha, he's massive now. Level 20 about to be taken. Also, Daedalus is finished. Big damage to ဒါပြီးရင်တော့ gate တက်တော့ပေါ်လာတော့မှာ secret TI ရအောင်တကယ် gate တက်ပေါ်လာ I mean, we've seen it, as I say, so many times before. Nisha secret TI ရသွားတာကChelsea တို့ဘာလို့ TI ရဟိုဟာ Premier League ရသွားတယ်လို့ပဲเนาะ Champion League ရသွားတယ်လို့ပဲ Man U fan တွေပုံရတယ်လို့ပြောနေကြမှာလေပုံရမှာ resolution surprise တက်ခံရတော့မယ် side of wine နဲ့နောက်ထပ်ချက်ပြောင်းအဲ့တော့မှတစ်ခါလေးပဲလောချဖို့အတွက်ကြိုးစားနေပြီနောက်တစ် side of wine တစ်ခုရှိသေးရဲ့ဆိုတဲ့အနေထားမှာ resolution 75 second အပေါ်မှာတော့တွေးတဲ့အတိုင်းပဲ damage ရလုံးဝကျွတ်ရှိဒီမှာတော့ double damage ကိုတော့ deny သွားပြီပဲ3-3တိတ်မကြခင်မှာ second rush တော့ထွက်တော့မယ်အနေထား SY နေတော့နောက်ထပ် next side ဖြစ်နေတော့ကျွန်တော်အပြာချောင်းပြန်သွားနေပါပြီဒီချက်ပြောင်းကမောဖလင်းနဲ့ကြောက်ကြတယ်နော် surprise ချက်ပြောင်းမိသွားတယ် အိုးအဲ့ observer တွေကိုလည်း show လိုက်အောင်ထောင်ကြီးတွေမှာထောင်ထားတာဇာတ်တေတော့မယ်တန်ချပြီးစစ်လိုက်သေးတယ်မရှိဘူးဂုံးပေါ်မှာဂုံးအောင်လေးမှာ They do not want Tundra getting this next Roshan. Nice play from Nisha. The illusions down bottom. We see them cutting the wave. ကျွန်တော် all M မှာတော့ wave တွေတော့ get in တော့လုပ်ထားရပါတော့ free skipping တော့ပြန်တော့လုပ်ထားရဆိုမဲ့လေ Tundra တော့သူတို့ split potion ကပို strong နေတာတွေ့ရပြီဒီမှာ Skita နေရော next side တန်းဖြစ်နေhead ပေါ့နော်သူဒီထက်ပိုမာဖို့တော့ကြိုးစားကြည့်မယ်ရှေ့မှာနေဖို့အတွက်ဒါမှပဲချင်းကြဆော့ရင်ဒါ S1 အနေနဲ့ space အများကြီးသုံးလို့ရမှာနော် Roshan ပြန်ထွက်ဖို့တော့နောက်ထပ်10မိနစ်နဲ့ second 30 Roshan ရောကျွန်တော် secret ဘက်မှာတော့ရှိနေတော့မယ်ဗျနောက်တော့ 2k အခုချိန်ဒီတော့ gain က50-50ပဲဟုတ်တယ်တခုရှိတာ Roshan 5မှာက Tundra ဘက်ကပို့ပြီးတော့ strong တယ်ဘာလို့လဲဆိုတော့ဒီ magnetic field တွေPhoenix ရဲ့ supernova တွေနဲ့ပို့ပြီးတော့ဆိုင်လို့ကောင်းတယ် secret အနေနဲ့ surprise သိရမလား surprise ဝင်ကျွေးမှာပဲရမှာပဲဟုတ်တယ်ဒီကအောက်ဝါတယ်မနော်အောက်ဝါတယ်နဲ့အောက်ဝါတယ်ကိုမိမှရမယ်အောက်ဝါတယ်ကစောင်းရမ်းဆိုးတယ် Dota မှာကြက်ကန်းဆိုတာမရှိဘူး bro Dota မှာကြက်ကန်းဆိုတာမရှိဘူးကောင်းမှနိုင်တကယ်ပြော Dota မှာကြက်ကန်းဆိုတာမရှိဘူးဘာလို့လူတယောက်ကန်ဆယ်မဲ့နိုင်တာမှမဟုတ်လေသူကကိုယ့်ရဲ့ action ပေါ်မူတည်ပြီးဖြစ်တာလေအားလုံးသိရအဲ့လိုပေါ့ဘောလုံးမှလည်းဒီတိုင်းပဲကိုယ့် action ပေါ်မူတည်ပြီးဖြစ်တာပဲ The moment Tundra have lanes in a very good position. Let's have a look. Phantasm is up in a moment as well too, so they're going to be able to keep going for this shove play. And yeah, Roche constantly going to be getting scouted. And the important thing is too, Secret doesn't know about that deep ward down south. The one that was scouted inside support, that's a very sneaky one that has not been seen. Let's go Secret. Oh. အခုချိန်မှာ stadium ထဲမှာရှိနေ arena ဟမ် arena ထဲမှာရှိနေ oh oh အဲ့ဒါဆိုရင်တော့ fit လို့တော့ရမှာပါအဲ့ lucky ဒါပေါ့ And that Nisha smile. ဒါပေါ့ See if we're able to get this sorted. ဒါပြင်ပေးပါလိမ့်မယ်ဟိုတကောကလည်းဝင်လို့မရတော့ပြန်ပြင်ပေးသွားတယ်ဟုတ်တယ်မလား ဟုတ်တယ်မီရှာကြီးရတယ် easy my bad it is law Let's see if they can fix it. So a big thing really to look at is, I mean, this hex is going to be a big one, really. Huh. And look, hi. Looks like we're just getting this checked out. လာလိမ့်မယ်သူတို့စာပါလူတွေရှိရလာလိမ့်မယ်စူလိမ့်မယ်ကာဗန်နူနဝဲလာပါလဲပဲနေမယ်အဲ့ပဲစူလိမ့်မင်းတို့စောက်လို့ကောင်းမလို့သွားချက်ချင်းသွားပြင်သွားရောက်မှာကာရီယာမှာယူရိုမရတော့ TI မှာဖြစ်တာငါတို့ဘယ်လောက်ရှက်ဖို့ကောင်းလဲ Maybe something like that is happening, but it doesn't have a neutral there, so. Yeah, Phoenix ကသူ့အဲ့ဟို item ယူလို့မရတာထင်တယ် ဟုတ်တယ် stat ရဲ့ item Could have been without a client reset, so. ဒီမှာ reset ချခိုင်းနေပြီ sneaking ဟစ်အောင်နေမင်းနဲ့ပြင်မှာပုံးနေပိတ် Hopefully, if not, he'll be able to at least drop the wards and give them to a မိ different ပါ carrier. မိပါ Somebody else can bring them. အပြင်မှာဟိုဖွင့်ထားတာဗာလဲ war dot gg ပါ No way. war ဟတ်တဲ့ဟာလေ This pause coming at very EXE. important moment of EXE the game. 17-17 here, 35 minutes in. Without a doubt, very much getting much more of a balanced game of Dota 2 on our hands this time round. Secret,
dealt much Yeah, better one with what Tundra's brought against him this time round. It's really ပွဲတန်မိုးတော့နည်းနည်းကြောက်အောင်နော် player တွေနဲ့တည်းမရင်းထဲမှာကတော့ပူလောင်နေရဆိုမြအခုနည်းနည်းလေးပူလောင်တာလေးကရော့သွားမယ်ဗျာတည်မှာအဲ့လိုပေါ်ဆိုင်ပွဲတွေကနည်းနည်းပူလောင်တာလေးရော့သွားတယ်အေးသွားပြီးတော့ can try but might stay be bad Fingers crossed, ladies and gentlemen, that things are going မမြောက်အောင်ရအောင်မမြောက်အောင် fair play ပြန်ပေါ်နိုင်သေးတယ် Oh, is it? No, it's spazzing. I actually see it. It'sပြန် like ပေါ် kind of, it's likeပေါ် stutter မှာပဲ walking actually in the base, I think. အဲ့ဒီစံသူနှစ်ချောင်း OB တစ်ချောင်းစမုတ်တစ်လုံးဆိုတာစောင်းအရေးကြီးတယ် Retrieving items. See, look. If you ရေး click ကြီးရ on ရေး the ကြီးရစပူတာတွေကဒီ item တွေပဲသူတို့ဝယ်ရတာဆိုတော့ on the actual courier, it's a buff. Okay. ရသွားပြီ အော်ရသွားပြီ Because usually you have to pull it from. Well, he အောက် dropped ကို it. ပစ်ချလိုက်အာ ညံကောင်းသွားညံကောင်းသွားတာစနေကင်းက I think we all သူ needed that. You know, သူတခုမရရင်တခုနဲ့ try နေပေါ့နော်အကောင်းဆုံးတော့တည်ရမလား Concerning position, but we're all good. We're all good. It has been fixed. Okay We'll see if it's. ကျွန်တော် Russian trouble တော့နောက်ထပ်10 minute Yeah, the courier was just sort of stuck or something, but it's good. It's all good. We're back on. Around, of course, the focus. Next up for both teams going to be this Roshan. လုံးဝ split position တွေကိုလည်း show လိုက်အောင် finance သုံးတယ် finance အပျော်တန်းတွေသုံးတာနော် Items to be able to ဟု do တ် this. တယ် Still, ဟိုသူကလိမ့်ပိနေတော့လေဟိုမတ်ခံမအရန်လဲတယ်ကတိလားစီကွက်ဘယ်မှာရှိနေတယ်ဆိုတာမျိုးတွေကိုခံမရတာတန်စရာတော့ကတအားလိုရင်အဲ့သူတို့စမုတ်လာတဲ့ဒဲကြီးတွေရောက်လာတယ် ကဲ side of wide နဲ့ me wide ဒါပေမဲ့ snowball ဂျာသေးတယ်ဘာမှမဖြစ်ဘူး waste back တင်တိုင်းနေရအရန်ကောင်းတယ် BKB တော့ online ရပြီအဲ့နောက်မှာဇာယွေအနေနဲ့ပြေးတော့ဖမ်းထားရဆိုမဲ့နောက်မှာ ray နေတောက်လျှောက်တော့ထိုးနေတော့မယ်ဆက်စား position တော်တော်ကျွန်းသွားပြီအဲ့နောက်မှာဆက်စားနေတော့ချောသွားပြီဗျ Okay ကျွန်တော်9သူ့ရဲ့အတူပါထက်တည်ရမယ့်အနေထားရှိတယ် waste back တင်တိုင်းနေရလှရဆိုမဲ့လည်းဗတဲ့ဆိုင်မို့တော့တို့မှာဆက်စားမရှိတော့ဘူး Roshan တော့ဗတဲ့ဆိုင်ခဲ့မယ်ဆိုရင်တခုခုတော့ဖြစ်တော့မယ်ဆိုတဲ့အနေထားမှာတော့ mid မှာ cricket တော့ပြီနေဗျ စာပိုင်ဘက်ပတ်စံ90လောက်လိုနေတယ် Yep ဒါမဲ့ဒါသူတို့ lane pressure ပေးနေတော့မစိုး side of wide ဒီတော့ဖမ်းတာနောက်မှာ Zai snowball နဲ့ထပ်ပြီးတော့ပဲစေးပေးရတော့မယ်အဲ့တော့ Ray ကျွန်တော်နောက်တစ် clip နီးရအဲ့တော့ skater ပြေးဝင်လာပြီးတော့ပဲကျွန်တော်အကုန်လုံးဝိုင်းပြီးနှကောင်လုံးထိသွားတယ် what damn it အော်ပေါ်ကြီးကျွတ်စီ Morphling စိတ်နဲ့တော့ဖွင့်ဝင်ချိန်မရလိုက်ဘူး Morphling နေတော့ no မိုင်ပဲ almost certainly. And I mean, Roche now is for the take. အော်သူတို့အနေနဲ့ race များတဲ့ movement တော့မလုပ်ဘူးเนาะတစ်ဖက်ကဒါဘိုင်ဘက်မရှိဘူးဆိုတော့သူတို့သဘောမပေါက်ဘူးသူတို့မသိရတဲ့အခြေအနေတစ်ခုမှာ Roshan ပစ်ထဲပဲတေချာတဲ့တစ်ခုတော့ Tundra ပြေးလို့ပါပြီ This is going to be a free Roshan here for time. What damn it အောက်ပို့ရလုံးဝကျွတ်စီ မောင်းလေအကနေရှက်တော့တေချာပေါက်လိုနေပြီ ဟုတ်တယ် You see the Gleipnir coming in, is able to cover so much control. And Oh. Aegis Cheese, Refresher Shard. ဒါမှပါပီလင်ကင်းဆက်ပြီးတောက်လျှောက်သူ့ရဲ့မောင်းဖလင်လိုက်တင်နေပါတော့ အော်ဒီမှာ လို့ရသေး ဟုတ်တယ်ဒီမှာတော့ Morphling ကိုဟို sorry Phoenix ကိုဟိုပေးလိုက်ပြီကျွန်တော်တို့ဒါ refresher shot ပေးလိုက်ပါเนาะပြန်သွားချစ်သေးတယ်ဘာသွားစစ်တာလဲမသိအေးပေါ် resolution ထပ်မိပြန်ပြီ rebound နဲ့ change တန်နောက်တစ် clip နေရနောက်တစ် side of wide သွားပြီ OB ကကောင်းလိုက်တာကွာ also wide ထောင်ထားတာကြီးကျွတ်စင်ကြီးတွေအဲ့တော့ဒါလာ try ပြီပေါ့နော်တလန်းမက်ကရဖို့တော့ခွင့်ရတော့ရသွားပြီဗျတွေ့ရတိုင်းပဲခဏလေးပဲကျွန်တော် kills bone နဲ့တော့အရင်တော့ Brisbane ကိုတော့ပြစ်ထိန်းထားတယ် Brisbane မှာတက်ချင်တက်လို့ရတဲ့အနေဒါ reality risk တွေ Brisbane ဂျားရရောက်သွားပြီဆိုမှ BKB တော့ online ရပြီဗျ3-2ကိုပြန်လုံးချင်တယ်3-2ကိုလုံးဖို့အတွက်ဒီတော့မလုံလောက်ဘူးအဲနောက်မှာတော့အရင်ဆုံးကျွန်တော် okay တလန်းမက်ကရောပဲ Tundra e-sport နေနဲ့တော့ရအောင်တော့ UI အပေါ်လမ်းမှာလည်း9အနေနဲ့ထက်ယူအောင်ပါ အောင်းဝမ်းမြန်တယ်တလန်ယူ တလန်းခဏလေးပဲတွေးရတဲ့အတိုင်းပဲပေါ့နော် okay resolution မှာတော့ buy back ရှိရဆိုမဲ့လည်းအခုချိန်ကြီးတော့မနှိပ်သေးဘူးနောက်မှာတော့ clear တော့ပေးလိုက်သူတို့ဗတဲ့ဆိုင်လို့ကောင်းတဲ့အနေထားမို့ပဲတော့ ages တွေရောဘာတွေရောပေါ့နော်ဂျားတော့ပြေးဝင်သွားရဆိုမဲ့ stand အဲနောက်မှာတော့ထပ်ပြတ်အောင်မလားမသိဘူးဆိုမဲ့ store ball ဆောင်းရတော့ကောဝိုင်းဆိုမဲ့လေဒီဘက်မှာတော့ထပ်ပြီး AODs တွေပါထက်ကြံသေးရဗျ3-3အခုချိန်ကြီးမသေးသေးဘူး supernova တွေ ready ဂျားရမှာတော့အရင်ဆုံး Brisbane နေတော့ပြတ်သွားပြီBrisbane no ဘိုင်ဘက်နောက်တဲ့တကောင်ထပ်ပြီးတော့ပဲဇာရစ်တေဝိုင်းဇာရစ်ချက်ချင်းပဲဘိုင်ဘက်တော့ပြန်ထွက်လာတယ် clip နီးရနေတော့ Ruby တော့ဖြစ်နေတော့မယ် Skita သူ့မှာတော့ no banner ပါဒါမဲ့လေကျွန်တော်နောက်ထပ်တန်ပါပီနေနေတော့ တောင်းရညက်တယ် ထပ်ပြီးတော့ပဲကန်ရောကြီးကတယောက်ချင်းစီတွေဗတ်တဲ့အဝင်ထွက်လောက်တာတွေတယောက်ချင်းစီတွေစပဲတွေပေးရကြီးတအားလှလုံးနေတယ် အော် ဒါရှင်လုံးဝမအောင်ဘူးဗတ်တဲ့တစ်ခုလုံးတောက်လျှောက်မှာ
Okay, and now more and side game ပါဖွင့်ပြီးတော့ပဲနောက်ဆုံးကျန်တဲ့ Mega တလန်းကိုပါအရယူဖို့တဲ့ Tundra Esport စူးစမ်းရတော့အောင်မြင်သွားပြီးတော့ပဲ All Mega ဖြစ်သွားပြီဗျ Fuck ရမေးကြခဏလေးပဲ Okay အဲ့မှာလားမသိဘူးအနေသားကြီးက game ကိုတော့မစော့ကျင်တော့ဘူးဗောနော်နောက်ထပ်ဒီ game 2ပါထပ်ပြီးသူတို့အနိုင်လိုချင်တဲ့ပုံစံပဲဒီချိန်မှာသူတို့လူမစုံသေးဘူးဘလို့ defend မလဲတော့မသိဘူး smoke တော့တစ်ချက်တော့သုံးထားတယ်ဆိုမဲ့သူတို့မယ်ဟိုကတောက်လျှောက်ပြေးရိုက်နောက်ကနေပတ်ဆိုင်မှုတော့လုံနေရဗျနိုင်မှာထက်ရောက်လာပြီ Okay အဲ့နောက်မှာတော့ Fondy ပေးလို့တော့မရတဲ့အနေထားမှာ resolution အနေနဲ့တော့ဟုတ်မပြတ်သေးဘူးနောက်မှာ hand တော့ကောင်းနေထက်ဟီးပေးထားသေးတယ် Zarek လိုက်တော့အိမ်တော့ Morphling Wave Founding Wave မာစီတော့အပြတ်ဖြတ်တယ်ဆိုမဲ့ဟိုဘက်မှာ3-3က throw only ပဲကြိုက်နေရဗျအဲ့နောက်မှာ resolution မှာထက်ကြပြီးတော့ပဲကျွန်တော် game 2 ပါ Tundra Esport ထပ်ပြီးတော့အနိုင်ရသွားပြီဗျ TI တော့နောက်ထပ်တပွဲပဲလို့ပါတော့တယ် Tundra Esport ကဲကောင်းပါလေတန်တော့ညင်နေရတဲ့တတင်းလုံး positioning space sequence မ control ဘာမှပြောစရာမရှိဘူးပြီးတော့အရက်ကျန်းတယ် unit တွေနဲ့ဆော့ရနေရမှာစောက်ရမ်းဆိုးတယ် supply pushing down တွေကိုလုံးဝမခံနိုင်ဘူးဖြစ်နေတာ secret ကဒါအောင်မှပဲနော်ကြိုယူထားတာ first bit မှာအမြဲတမ်း left row ကြိုယူတာအဲ့အောင်မှပဲဘလုံးဝလုံးလို့မရဘူးဒီ unit တွေကို Much closer. But still, just the ဇာတ်ရခကြီးနေ able to shut these games down. ဆိုတော့ secret အနေနဲ့ game 3မှာပြန်ကမ်ဘတ်နိုင်ဖို့လိုနေပြီဒါ secret အတွက်ကလုံးဝဟိုနောက်ဆုံးရှိသမျှအကွက်တွေအကုန်ထုတ်ရမယ်ပွဲပဲဘာလို့ဆိုတော့ဒီပွဲရှုံးပြီဆိုတာနဲ့ champion ကိုပေးရတော့မှာ Tundra ကို What a beast. 809 secret they were just ညင်နေရပဲဟဲ့အောင်ဟေး No, he kept the distance. He was like the initiator half the times too. It felt like he did it pretty much everything for this team, catching the split push, etc. Remarkable game from Tundra. ဒါအမှန် position 6 player တယောက်ပါနေလို့ဟို position 69ပြောတာ evil they've got to step it up so much more to have any sort of chance of stopping Tundra in their tracks as Tundra now leading the series 2-0, just one win away from taking the championship. ပြန်တွေ့ပါမယ်အားလုံးပဲ Thank you very much, Odie, Pixel and Fogged. Welcome back to our panel. And it doesn't seem to matter what lineup they play. They put on an absolutely clinical game of Dota. One mistake and then it's just, thank you very much, it's our map. I'm joined by Tika, Blizzard and Sheep. I'm just amazed with Tundra right now. It's incredible. Yeah. It looks so dominating. You know, it's like, is it a grand finals? I feel like they just keep on pulling heroes out of the bag, right? Like even this Arc Warden, and it's not like they're picking heroes that they're constantly playing, but they make it look like they have so much practice on them. Meanwhile, Secret, at the same time, I think Tundra is in their head again. Like you can't play against an Arc Warden and let it be all alone on the bottom lane for like 4 or 5 minutes. Yep. Just using that double Midas off cooldown. Yeah, and this was the big turning point in this highlight here. Secret, after quite a dominating early game, moving from tower to tower, they just kind of fall victim to that kind of choke point fight. And unfortunately, even if you are taking some of these earlier towers, feeling that you're taking the map away from Tundra, like Lizard just mentioned, you're not stopping the Arc from farming. So at some point, you are going to hit that boiling point where Tundra hits a team timing and then gets to set the pace of the game themselves. How many ways they have to initiate? I mean, they kept gaining ways to initiate throughout the game. That was like what I found the most impressive. When they finished this Gleipnir and stuff, they're starting with that and going into the Marcy Dispose. You know, before that they're using Marcy. Later they get the Hex. They're creating their own ways of initiation. They're sitting with 4 heroes in the trees waiting for Resolution the Strike to just come up the lane and then pick him off like that. They are bleeding Secret dry. And again, they're just getting multiple ways of gaining info, gaining vision. Like before you had, I don't know, Brood Mother Naga. Now you have this Arc Warden just spamming spirits everywhere. You have Visage as well. And speaking of Visage, it wasn't only 33 Visage, it was a Visage with a Marcy. Now you have a sidekick on those birds. The objectives are just melting. Yeah, just the fact that you have as well, like 33 in lane, it's a Visage killing the Bristleback. Like this lane, you're not meant to win it. When you pick Bristleback, you're meant to beat the Visage in lane. So Tundra already just excelling inside that laning phase and just kind of catapulting themselves to kind of weather the storm. And maybe if that Visage lane didn't go so well for Tundra, you could argue that the Bristle will be a little bit bigger. The pace Secret could set could be a little bit better. But the fact that you win that lane, it stalls it out a little bit longer. So Tundra then eventually, like we already mentioned, hit this beautiful team timing where they just punish Secret once again in game 2. Yeah, I mean, Chrysalis still had a decentish timing. They stacked the Ancients hard. Yeah. And of course, yeah, Skidder here, the carry for Tundra.
he's just had not only a great performance, but a great team enabling him. And I don't think he's put a foot wrong, really. He's always known what he needs to do, his objectives, and of course his team fighting skills are, on par with that as well. The optimization once again, right? Like you have this Chaos Knight who's building into a very early Mage Slayer. He's mitigating the damage that Lashrak is dishing out, and overall just being a true team player, just being up front, helping the Visage, and the Arc Warden do the majority of the work. Again, just look at the stats that you see here, right? Like, this is his first TI. He's hitting firsts in multiple categories. Like, he is unnerved. He has unlocked his ability just to enable himself, enable the team. Again, we've had so many interviews where they just feel like everything's clicking, everything's right. And again, we're going into a game 3 where it feels like Secret just has nothing to answer yet to Tundra's playstyle. But in defense of Secret, this was a better performance than game 1. Yes, they adapted a lot. So from game 1 to game 2, you can clearly see how the cogs were turning with Heen and Puppy's mentality on how to approach Tundra. They needed to take towers early. They wanted to take away the map. Don't allow that fortified style of Tundra to set into play. Unfortunately, that didn't then lead to them dominating the map, them holding an aggressive position, because they faltered a little and Tundra then kind of sneaked their way through into the map and played again. So I think if you're going at Secrets looking at this again, game 3, we need to do what we did in game 2, but better. We need to execute faster, quicker, take away the map. Don't let them even get that up. Sheep, do you snatch, do you ban the Lash? Do you leave it in the pool? Do you pick it? You just lost twice with it. You lost on mid, you lost on offlane. Yeah, I don't know if they need to ban it, because I don't think Tundra are interested in taking it. Yeah, like, it feels like they have a very solid idea against the Lashrak. I also feel like their way of drafting versus the style is not working either, because they've tried this, like, Magnus strat with Ember, like, ways to clear all these illusions and stuff, and it's not working. They've tried Bristleback, and Lashrak also here is typically thought to be good against these illusions. It's not working. I feel like at this point, your draft needs to go more in the direction of taking your own map control, fighting back against Tundra, because they are just able to play the map too well. You have to break that. That has to be the goal of your draft. And this is something you mentioned, Lizard. The Arc Warden sat on the Tundra's offlane for 5 minutes, but Secret didn't want to engage. They were not interested in going down and making moves there. Instead, though, they did have the Dire jungle, and they did pick up a few kills. Do you think it was too passive to play around the jungle and not take on the Arc Warden, who was played by 9? Yeah, I feel like it's easy to be complacent when you're playing a draft such as Secrets. You have this Morphling. He is going to be the ultra carry late game. The problem is you're playing versus an Arc Warden. You won't get to the late game if you let him roam and do whatever he wants in the first 15 minutes. He just gets too big, too fast, and gets that hex fast enough. You've seen what happens. Well, we'll have to see what Secret are going to do for game 3. But right now, I think we need to hear a little bit from Tundra, because before the grand finals, they sat down with Avo. Welcome, Tundra Esports, to the Grand Finals round table. What is a peak Tundra game? What game do you guys think expresses your playstyle the most? I can say that to me it's not about the heroes. Like for me, like the peak Tundra, in my words, would be controlled chaos. I think that's how we describe us. Wow. Very cool. Is it a close relationship between you guys? I think it's very important to be close to one another, to be able to function as a team. And I think right now, like, I really enjoy spending time with all of the guys. I think it's also partly the reason why we are playing well as a team, I think. It's your first TI, Skitter. First time you get to play in front of such a big crowd at a TI. Correct. Well, how does it feel? I mean, it feels great. It's all I ever dreamed it to be. And, I always wanted this to be a reality, so I'm just happy to live it. You've had your experience at TI, particularly that second place with DC. In that tournament, you came in as the underdog, right, into TI, or at least maybe not one of the favorites. Do you feel like that this tournament? I would say so. Like, I feel like after the results in Saudi and the Arlington Major, we kind of had some pretty bad results, so people weren't looking at us as one of the contenders, which I think, in hindsight, it was a very good thing to us. Even after we lost, we kind of said, no, it's good. Now we can go in as the underdogs, How do you guys feel about snaking as a captain? He's always trying his hardest, and I think he's been doing a really great job. He's always managed to stay positive, even through kind of our rough times. And I feel like he's done a great job. I feel like sometimes as a captain, people fall into these traps where they kind of they had maybe a bit too much in the ego and they believe in their ideas too much and they don't try to empower the teammates. But I feel like Sneh has done a good job of balancing this out, empowering the teammates' ideas and also believing in his and trying to make them work. So I feel like he's exceeded my expectations for sure.
Skitter? Yeah, I agree 100%. I think he's very great at enabling players and their ideas. We don't need like a strong leader in terms of someone that makes all the decisions. I'm really happy that we kind of have a captain in him, but he still listens to everyone. We still make decisions together and everything. You guys seem to all have your own ideas of Dota, and you get to put them in your gameplay, right? Yeah, everyone has like, especially when it comes to the different lanes, I'm happy that everyone gets to play the lane they want to, how they want to, you know. I know that whatever I want to play on mid lane, Sneh is gonna support me. I'm curious about that. When you first described your idea of the mid lane to them, how was the conversation? I think it started with Winter Wyvern. The Wyvern? Ah! And I was just playing the hero in a pub, and I got pushed into playing it in scrims, basically. It's not like I was saying from the beginning that, oh, I want to play this hero, it's so broken in pubs. I started being more open to the idea of playing different heroes, and every time like I started winning with things, people saw it and supported me and pushed me as well. I think everyone is very open to trying new things in this team. How are the feelings towards finals? I try not to think too much about it because I think the more you think about it, the more you'll overthink things, and you should just treat it as another game you're playing. It's not a big deal. Obviously, there's going to be a big crowd. You just have to mentally prepare yourself for that in advance, so then you're not overwhelmed by it by the time that the crowd is there. I'm excited, honestly, which is a very good thing because I'm rarely excited. I was very much like emotionally neutral, so I just want to go in these games, like play my game and just have fun and like show some good Dota to the viewers. So. How does it feel to play in front of a big crowd at TI? Is it different than when you play like in the majors or anything like that? For now, it has been easier than all the other crowds I've played in front of. I really feel like all the things come together this TI. Like so many moments, so many losses in the past year that taught me specific things. I use them now to win. I'm just excited that I've been playing this game for like 15 years now, or Dota 1 and Dota 2 combined, and I finally get the opportunity to play on this arena and get the grand finals. It's been a dream of mine for many years, and I'm just happy and grateful that I was able to accomplish it. Like, yes, this is kind of going to be the biggest game of my life, but I think something we've been working about with our psychologists to kind of try and lower the stress is that all our hard work has already been done. Like now, all we have to do is just go and play. So what I would like to do is just try not to think about it too much, pretend this is just a regular game and just go and play. It was always my goal to come to TI and to win it. And since I've made it to the finals, I'm very happy for myself and for my teammates that I managed to do it. And now, you know, it's the final step. I'm ready to take it. It's been like very long and very stressful road even in some ways. And you even have this feeling of being burnt out a bit, but now it's finally here. I'm just super happy, and it's like the only thing left to do is just play. So there we have it, Tundra sitting down with Avo, and I just got to congratulate whoever the psychologist is. Either you've just worked magic and they're doing meditation, or you've got them all on meds, because they are the most chill team. That's a grand final, pre-grand final sit-down interview. They were so calm. They're here and they just want to take it. And they might 3-0. I feel like they could just win like 4 TIs in a row right now. Like, if they keep like, I mean, like right now, like if they play tomorrow another grand finals and then another one and another one, like the fact that they're all 5 just in the same mindset, answering in the same tone of voice, like they're just. Oh, unit. That is scary. Like they are one. I did like the fact, though, they did ask everybody what's snaking like as a captain as he sat on the end of the table. How does he drive them? Like he's just going, He's just sitting there and listening as they praise him for like 10 minutes. But they should. I mean, they made it to the grand finals, and you know he's very chill. And 15 years of Dota, from Dota 1 to Dota 2, and we can take a look here at some of the win rates versus Puppey, and there is snaking. He's positive. Exactly. This is the most important thing. So the other day I was looking at snaking win rate versus Puppey, and I saw Noxel starting to tweet about it. So I went onto that Dota, looked a bit deeper, and yeah, it's basically there's only 4 players who've ever got a 50% win rate positive against Puppey. Only 4 players. Everyone else is sub 50%. So snaking today, with his victory, yesterday, bumped him up to over 50, drawing with Arcade. Now he's winning the 2 games currently, he's now 51.8. If he wins the next game in this grand finals, he'll then leapfrog Bulldog and be 2nd place. Again,
is insane. But with what number? With a 52.6% win rate. Oh, I love it when you talk numbers. There we go. Oh, you like that? But yeah, everyone, all the Tundra fans, they love Snaking right now because he clearly is the secret source, maybe, for understanding that puppy mentality. When's the last time you've been to NA? Tell the truth. Last time? Tell the truth. What's this NA copium over here? What? They're literally like insane. Like, again, to be clear, Secret, they have to do some mad work in this interim. They need to properly break down Tundra, understand everything that's happened in TI in a single like 15-minute break, because Tundra is looking flawless. I don't know how you're meant to do it in time. I actually genuinely, they've tried like 3-4 different strats and like this was meant to be their idea. We're bringing in the Chen. We need something to take objectives. We need towers. They took that Roche in 14 minutes. Like they were doing everything right, and they still crumbled. Their strats were just not like up to par with Tundra. And it's not just the heroes, right? Like if you look at the players, it's in the first 2 games they literally switched up the roles. Like you had Crystallis playing a carry, then he was literally the offlane Bristleback. It wasn't some Midas Aghanim's rushing Bristleback. No, that was Vanguard BKB. He's just going to stand in front. Nisha was the Leshrac, the mid laner, the classic playmaker. Then he was the Morphling, the ultimate win condition. They're switching everything up, and nothing seemingly works. If they have to focus on one particular thing to improve, you know, draft, map control, team fight, you know, in terms of draft for the team fight, because they can obviously team fight, but they just seem to be just outmastered a little bit. But what's the one thing that you would want Secret to kind of really have a conversation about in those 15 minutes between Game 2 and where we're going in Game 3? Would you like to take it? I think you just reset it, right? Oh, like, okay. But you've got to change something. You need a reset, but it's... I mean, maybe it is just draft, like... I've seen a lot of success on the Rezo, Crystallis, Dawnbreaker. Like, that's not getting banned in first phase. Maybe that's something to explore as a strat. It's something that lets them fight globally and often, like, it covers a lot of your heroes. This heal might let them turn the fights around. I'd lean more on conviction. When you take an area of the map, they want to be able to play there. Don't allow Tundra to be able to sneak back out and then start skipping the waves that way. So if you have this early aggression, make sure you have extra catch to get there. Well, we'll see, because they're tying for Team Strat, talking over. Puppy with Team Secret will re-enter the arena. If they are to take this, it needs to be a reverse sweep. Sitting with a 2-0 lead, Tundra, calm, cool and collected. They are smart, but Snaking said in his interview, do not overthink it. Don't try and get too smart, and that's exactly what they've done. They've just been able to play their game, and it's Team Secret that need to break it. This could be a 3-0. Tundra scary right now, and it's, even though it might not be the, you know, if it was a 3-0, it's like, sure, as a fan for either of the teams, you want, you know, an absolute, you know, amazing game of Dota with all the back and forths, but really, if Tundra can take this 3-0, it's still so impressive. Now, let's be real. We want more games, right? We want more games than just the 3-0. But if you're Secret as well, you just need to focus on yourself. Like, you can't let Tundra get into your head like in the last best of 3. Focus on your drafts. Focus on what made you get this far. Because nothing works against Tundra if you're focusing on their heroes and banning them out. This is one of those grand finals where if Tundra win at 3-0, it's like the celebration, like the pro enthusiasts will be like, they just played such beautiful Dota. And this will now be like, how do we work at Dota? The whole shift to DPC season will be, we'll look at Tundra. How do they skip waves? How do they always have the same element in every draft, even though heroes are different? Is there something you'd ban out, Sheep? Like, is there a big element of Tundra that needs to go? I don't know. There's too many heroes to ban for them. When I looked at last game, I think the biggest crack that I saw in their gameplay was when they were repelled from Secret's base and they were suddenly on the back foot of, we have to get out of here. And I think Secret took advantage of that really well for a short time. They were chasing them down lanes. They were getting pickoffs. They were forcing them to use their ults, and they kind of fell apart for a moment. Like, they didn't reset properly. Their resetting was usually really good, but when they kind of had to re-engage in the map, it felt like they were just kind of getting picked off, like on their Visage top. Stuff like that, if they can just apply more pressure from the side of Secret, like maybe Morphling is too slow of a hero, maybe they do need to just go all in on that hard tempo, all 5 heroes, go, go, go. Full divide Dota. Yeah, pretty much. That's how LGD started getting taken down at Arlington, for example. Now, how dangerous are Tundra going to be with a 2-0 up? Because already their drafts are hard to ban out, but now they have
options. They've got games in the bag to kind of. I'm sure they don't want to throw one. You're shaking your finger at me, No, Tigav. you watch that interview. They are one. You know, they say draft. There's no need to change. We are winning. We shall win. We shall pick the same heroes. We have exactly. We have the second lowest hero pool in all of TI. We just continue winning. Like they don't need to change. Imagine Aoi, right, staring at you with an expressionless face. He shrugs his shoulder. Why change it? Of course. When they can communicate, you know, telepathically, that's when it will get scary. But it almost seems like it at this point. But can Team Secret bring it back? That's what I want to know. I completely agree with what Shippo said. Focus on their draft, not the enemy. Focus on their draft and their gameplay. If they could be a little bit more aggressive, if they could be a tiny little bit faster like they were once they defended their base, it looked like they had that game back in their control. But then a couple of mistakes here and there, they just need to be more focused. I know it sounds like such a generic thing to say, but the moment they got the game back, they fed a couple of kills, unnecessarily kills on the side lanes. Yeah, and on top of that, have something that can kill Wraith Pact. A hero that can just get in there and kill Wraith Pact, that's like one of the biggest problems. They're playing with so much damage reduction on the side of Tundra. If you're able to deal with that and their map control and like how they do it, those are just the two biggest things, I think. So who are those heroes? We look at Snapfire or? Snapfire is a little difficult because she has to really like walk in there, but yeah. We'll see what they do. Well, we're ready here, and I hope you are at home because we're going to go into Game 3 of the Grand Finals of the International. Team Secret versus Tundra Esports. Grand Finals Game 3. Turn to ban. Thank you very much, James. And yes, welcome back, ladies and gentlemen. We're just about ready to get this Game 3 underway. So far, Tundra leading the way 2-0 against Team Secret in this Grand Finals. Once again, Seb, Notel, and Fogs here with me for the draft. I mean, boys, 2 games now where Tundra, they've looked scary. We saw in the second game, Secret maybe trying to break successfully into sort of this sort of impenetrable force that Tundra hold the game hostage with, but it still wasn't enough. Can you see them taking it to the next level, or are you concerned for them now going into this Game 3? I don't know, there's very few names I could find, you know, around the world to pick, like to break Tundra, but Poppy would be one of them, right? I mean, Poppy, Heen, they have so much experience. Of course they can, of course they can. I want to believe they can, you know, I want more games, and yeah, of course they can. I want to believe too. The copium tank is pretty low right now. It's running very low. I think Orange player was feeling it last game. I really think for Secret they need to commit. They need to push it to the limit. You know, I think Nisha was having an incredible game. I don't think they missed a few moments last game that could have turned into. They could have made the game look a lot more doable for them. But you also see the power of Tundra. Like, they have some ideas. They seem to be on top of their heroes, like the combinations, the Arc Warden with the Visage too. We haven't seen this before. Yeah, okay. And now we're at least seeing Let's go, Marcy hero, so I don't know. So, let's go. Tundra can be broken. I mean, there's one thing maybe we haven't seen as much in this grand final. Is like full-on lane dominance. You know, Marcy could kind of draw the lead the direction, lead the back into crushing 3 lanes, and maybe Tundra just doesn't come online. You know, we've seen NetUp like 33 play Brood against Secret in the upper bracket finals, and that's probably one of the worst Brood start he ever had in the entire tournament, and that's what Secret did to him. And yeah, they can do that. So it could be one route. That was with Monkey though, and Monkey has been banned in every game. True. Yeah. They are setting up for it. This Bristleback also, I mean, I don't know, it's like Tundra knows their heroes so well, and I feel like they had counterpicked the lane in last game, and yet it didn't work. But you know, I feel like they banned the Monkey maybe to threaten the Brood, but Secret still let the Brood in, and they decided to ban the Tusk instead. So I think it was like Tundra. position 4 and Tundra was like, no, let's keep it open. What the Turret is going to be playing. Yeah, he has options, right? Yeah. Naga, CK, Bro Mother. You're going to be forced now when you see this. Who win again? They're still going to have to take the same. I mean, I don't think it's wrong for them to stick with the Lesh. I think Lesh had tons of openings in both games. Resolution was playing it really well, and it opened up this Morph pick, but they were second pick. I mean, I think this game's gonna be really hard also because it's drafting order. Like, it's extra tough for Secret to figure out what. ဒီပွဲမှာတော့ Lash အလုံးလုံးဖို့တော့မျှော်လင့်ပါတယ် Game 1 Game 2 ကို Lash ကောင်းတာမပေါ့ Lash ကောင်းတာခံရတဲ့ကောင်တွေပဲပြန်တီးကန်နေရဆိုတော့
ဆိုးတော့စိုးရိမ်မိတယ် Let's Red အကဲကိုကောင်းကောင်းစော့တက်နေတတင်းလုံးအရင်သားလေတိုက်ဟန်တာဘန်းသွားပြီ okay ပုံမှန်ကတော့ Let's Red တို့ဘာတိုက်ကြီးတို့ဘာတို့ပြင်းနေတာပဲပါရှိမှာ Bro မာသားတော့ဘန်းမယ်မထင်ဘူးမနော် Let's Red ရတာဖြစ်တဲ့အတွက် Physics တို့နာဂါတို့ဗောနော်နာဂါကိုထပ်ပေးဦးမှာလားဗောမပေးစေချင်ဘူးနာဂါကိုတော့ဟုတ်တယ်နာဂါကြီးပေးရတာကြီးကြောက်ဖို့အရန်ကောင်းနေတယ်ဟိုကောင်ကြီးကနာဂါဆိုင်လည်းတိတ်ယူဆိုင်တဲ့ကောင်နေမဟုတ် best heroes so you might as well yep always a substitute right like as we saw we saw a lot of times a bunch of different heroes for 9 but then I mean we were all sitting there and we're like wow this magnetic field this Arc Warden just buffing everyone up making them like immune to damage it's something you pulled out of left field. That was nasty. I mean, I wonder if the statistics. I mean, there are probably some stats for the damage reduction that teams have pulled off, like between Wraith Pact and Anchor Smash with the pipes and with the pipes and stuff. And I feel like they must now be up there, right? Especially with the Arc Shard. That's something new. Mage Slayer as well too, right? Like it seems like they always just have layers and layers and layers of it, which I mean, you guys are very familiar with. Yeah, I love myself some damage reduction. ဝါဒန်ကလည်းရှိသေးတယ်ဘန်းဆရာ hero တွေအရင်များနေပါအဓိကဟို Tundra က I mean we'll see hero အရင် hero ပိုအရင်ကျန်နေတဲ့အချိန်မှာ secret တိုင်ပတ်နေတယ်စော့ရတာ because theoretically you could consider that you've got yourself a left track against the Naga or left track against the Slark,တော့မဖြစ်စေချင်ဘူး very popular skill heroes maybe next အခုဆိုလဲ Nikama fan တွေမှာပြောစရာ 3C နဲ့နိုင်တယ်ဆိုတဲ့ဂုံပုတ်ပဲရှိတော့တာ you're one game down like one game away တနေ့တော့ပြတ်မှာပါတီးတော့တီးတယ်ဒါပေမဲ့ဒီနေ့တော့မဟုတ်ပါသေးနဲ့ပေါ့တနေ့နေ့တော့ပြတ်မှာ give them the hero they've been dominating with it's a hard call oh my god okay interesting too yeah offlane တွေပဲတဲပန်းနေပြီ that's me like I would not choose to play နောက်တစ်ကောင် visit တာမို့ Bro မာသားတစ်ကောင်ပဲလို့ထင်တယ် ဟုတ်တယ် they beat the Visage before and it honestly looked very doable last game too like they had moments in this game even though they missed I think a few opportunities it does seem like I don't really know oh boy it's just now, so many options. So they banned the Conker out, and I think that they're really threatening, the Brood second phase with the Conker ban as well. Yep. ဟိုကောင်နေဖုန်းမီးမပွင့် I would really want to see secrets ဝါနကောင်နကောင်တေးဥဆောင်တေးဥဆောင်နေတေးဥဆောင်နေမှာနကောင်တေးဥဆောင် what makes these heroes ဖုန်းကြီးပဲလုံနေမီးမပွင့် really get to disengage like this Tiny is going to throw his spells and not get punished for it same with the Naga in the other game and the 9 heroes like I would want this hero to kind of if they get too close to the action to die what about Zeus? Yeah, Zeus for kind of heroes like Zeus Slash might be a lot of the same thing, but I wonder like you play against Mirana Naga. Yeah, I think မဘန်းတော့နားခါစရအောင် Disruptor Glimpse if it's Zeus ကိုလှပေးတာဟေး find a way to stop Tundra from နာနဲ့ police တိုင်းက perfect ကြီးတော့ယူမှာပဲလေဘယ်လိုပဲဖြစ်ဖြစ်ယူမှာယူမဆိုင်တာ လုတ်ပင်းယူတော့မှာ using the Moonlight Shadow like long range disengage all the time. A lot of those heroes are left in the pool. The Life Stealer we've seen that's countered the last strike a couple times that we haven't seen Tundra go for too much, but it's been banned a lot of times. The Naga Siren's still in, so what's their option? I mean, they get Pango instead. Pangolier. Leaving things open for their last 2 picks, right? Now they have 33 as the pick of the litter, 9 ours Skeeter does as well. Same drafting scenario. နာကကိုကောင်းတာဖို့အတွက်ကြိုယူတာပြီးသွားပြီဘန်းကို the Snake King and the 9 kind of The 9 bit you in these guys actually play as a trial. They play a lot in the fog of war. As we said, they feed on skitters and 33's map pressure. So this is what they want to play with. But, this is what they want to counter the Lash early game tempo with. And now they're just going to decide how to set their silence up for success. And this next pick for Tundra is so scary. I mean, for Secret to pick, they maybe still want to address the Brood, right? Because Pangolier could be Neta hero. Arena တွေတော့ရောက်ချင်သွားတယ် Now, okay. Crystallis actually has played a lot of Marcy position 1. I think I don't know What? if he's done it officially, but No, Nanza ဖြစ်တယ်နော် So I think ဟုတ်တယ် also an ဒီဘက် option final ကြီးကမကောင်း that he feels like Nanza ဖြစ်တယ် counter Neta's fall no matter what. But isn't it ဒီ really က hard တစ် now? ဖက်ကအင်းဒီကမာယူမာကိုကြောက်နေလို့လားမသိဘူး ဟုတ်တယ် Just thinking Neta heroes, and now you pick this အဲ့တော့ bro မာသားတွေပဲထွက်လာရင်တိုင်ပတ်တော့မှာပဲ Plus 1 Marcy, I think Bro မာသားတွေ visit တွေထွက်လာရင်တိုင်ပတ်မှာ Bro မာသားတကောင်သေးတာမဟုတ် silencer လို့ပါလို့ဆိုတာ visit အကောင်တွေ Bro မာသားအကောင်တွေလုံးဝမနိုင်တဲ့ hero မျိုး Nice. Oh slash pay Makes a lot more sense. Yeah. နာဂါ siren ပြန်ယူသွားပြီ taking it from Tundra. That is a I think it's a good approach. yeah. Don't you? Yeah. I think it's a very good approach.
Also for the Mirana, we're talking about the Moonlight Shadow, we're talking about this long range. ဒါမဲ့ reason တခုမေးကြတခုရှိတာတကယ်ရော Crystal Lake က Naga Siren စော့တယ်လို့လား The hardest game to play. The question is, something you haven't touched yourself can Crystal Lake play Naga like Sakita? အဲ့ဒါပဲစဉ်းစားကြရရှိရ Naga Siren ယူလိုက်တယ်ဟုတ်ပြီဒါမဲ့တကယ်ရောစော့တယ်လား Sure, way really good to switch it up. Yes, ဟောတန်တော်ကကျတော့သူတို့ Naga Siren နဲ့ sorry please ဆက်နော်ဟောတေချာဘောက်ကို train တာသတင်းလုံးကသိရင်လား movement လောက်တာစောက်ရမ်းကောင်းတယ်ဆို secret အနေနဲ့အဲ့လိုမျိုး light ဆော့နိုင်မှမလားပေါ့နော်ပြီးတော့ ဆော့မဲ့ carry ကလည်း game 1 game 2 မှာ ana performance ဖြစ်ခဲ့တဲ့ Crystal ရဲ့ carry ဖြစ်နေတော့နည်းနည်းလေးတန်တရားဝင်နေတာပေါ့နော်ဟုတ်တယ် Crystal အနေနဲ့အဲ့တန်တရားတွေကိုဖြေဖြောက်ပေးသွားနိုင်မလား So it's really hard to guess. အဲ့တခုပဲ နောက်ထပ် chance ဆိုတာမရှိတော့ဘူးဒီပွဲပြီးလို့ရှိရင် That's the 30. Oh yeah, Naga Siren againstကိုပြီး master. Okay. ဒီကောင်เนี่ยဘာလဲလိင်းနေကို pressure ကြီးပေးမှာတက်လားဇူးကပေါက်ပါတယ် unit တွေကလေအဓိကသူတို့အဲ့လို vision game ပေါ့နော်ဒီလား vision game ကစောင်းရမ်းကောင်းသွား overall မှာတွက်ကြည့်မယ်ဆိုရင်ဘာလို့ဆိုတော့ Marana နဲ့ဒီ V-Master အတွေ့အကြုံတစ်ဖက်ကို movement လောက်ရအရန်ခက်စီတယ်သူတို့ movement လောက်ရင်လည်းအရန်လွယ်တယ် OB ထောင်တာရဲ့ငကိုတွေကမှကောင်းနေတာဒီကောင်တွေကဟုတ်ပါ vision game ကကျွတ်စင်ကြီးဖြစ်နေပြီ I've seen him play it in the past in props and you know အမှန်တကယ်မယူခြင်းဘူးဒါပေမဲ့ deny ပဲယူလိုက်ရတာမယူရင်ယူတော့မှာ Naga Siren နဲ့အဖြေမရှိဘူးဖြစ်နေတယ်ဟမ်မှာပါပီမှာ pretty nice. Beast is also decent, but maybe Naga still too much. Naga will overwhelm it eventually. At some point. Yeah, at some point this bottom and tiny they can't push back against Naga. I want to ask, what's Tundra going to ban here? What are they banning for? Are they banning for a Nisha mid hero? Are they banning for a resolution offlane hero? I mean, I'm assuming that they're assuming Naga's one. I think อ๋อအဲ့ကြောင့်လေ3 စီးသွားလေကျွန်တော်လေပြောင်းတိုက်ရတာပေါ့3 စီးက2သင်းပဲရှိရပေါ့ပထမဆုံးအသင်းကဘာတူလဲပေါ့သိရမလား or it could be a Naga 3 or 4 which is maybe a little bit more crazy. I wouldn't assume it. Man you fan နေလုံးနေပြီဒီလောက်တော့လေမတိုက်တဲ့ဘူးလားမေးချင် Probably more likely now we see the troll ban too. We've seen Rezo play Marcy quite a lot in the qualifiers and stuff like that. He was 7နေပါထွက်လာအောင် with great success. I wonder what တပံမဟုတ်ဘဲနဲ့ tiny carry ထွက်လာရင် very positive. Tiny Gary let's hold it. No? It's tricky. It's tricky. We'll see what Tundra is going to decide to respect because they also have to be taking a guess here, and it's not an easy one. So whatever they're going to ban is going to obviously tell us. Naga သူ့ယောက်ျားစလာတာနဲ့ကောင်းတာသူ့ယောက်ျားစလာတာကြီးတော့များတာ The most about, if anything, because obviously they cannot know. ညီမတွေလည်းညီကိုတွေလည်းဖြစ်နိုင်ညိုကီတွေလည်းဖြစ်နိုင်တာမောင်နှမတွေလည်းဖြစ်နိုင် Lots of going on. There's a lot of pressure on these bans. There's a lot of pressure. Yeah. Okay. So. Shaman. Yeah. Interesting. All right. So they're looking at Marcy Core. ဒီတိုင်းလူနာတော့ကြအောင်မယ် So then in that case, most likely a Marcy plus 3 and Naga plus 1. I think it's a very interesting read on the game, right? Like, why do they ban Rasta here? What does Rasta make? I think it makes sense with the Naga, right? It's like it's a lot to do with the Naga and what you're saying about like this hard lockdown, not letting heroes like kite around you. Shackle can be an incredible tool. And right now they have very poor lockdown, like and Marcy rebound, which is very unreliable. Yes. Right. This hex could have helped a lot. Yeah, and it's also one of the Saya classics. Okay. Next ban. Yeah, I think they really want the Marcy to be core. Obviously, they could. Still flex it. I'm not sure what resolution could be looking at. သူတို့ကြုံတာပစ်နေရဆိုတော့ Other than that, သူတို့စာအုပ်ကိုတွားကြည့်မှပဲရမယ်အဲစာအုပ်လေးခဏငားရင်တော့တည် which is a good lockdown. He has အဲစာရွက်လေး9ရက်လောက်ကြည့်လိုက်ရင်တော့နားလည်သွားတယ်9ရက်ကို2ညလောက်ကြည့်ရမယ် They do ban the clockwork. Looking for some reason I feel like we might be surprised by how Secret's going to put the heroes. Initiator ban What could Nisha be picking? I mean, we never mentioned the Pick all my jam good here. I'm stuck on this Marcy plus 1. I can't get over it. Really? Yeah, I don't know why, but I mean, we'll see. This is exciting. 5 seconds remaining. They're out of time, right? Is that reserve time? They've got အော်ဒီ3လာပြီ like ကန်တွေပါပြန်ထွက်လာ 15 seconds to go. 15 seconds to decide. You know, အနာကအရင်နိုင် a lot of pressure. like ကန်တော့ Misclick. Amber Amber Spirit. All right. Oh, Marcy position 4. Yeah. I'm not the biggest fan if we're doing +1 Naga with the Ember. I think တန်ကိုတော့မဲ့မနိုင်နဲ့ Amber က there's also some It's just not all the way. I mean, it's a very good Ember game. But it's good, really good versus what they're playing against. Yeah. Ember versus bottom, Tiny Pango, like, and even Roar, they're gonna have a really hard time catching this Ember. He has the backup of global. ဒီချိန်မှာ Morphling ကပို့နေတယ်ဆို a stun. He has the backup of sleep. ဒါမဲ့တည့်ရတိုင်းပဲ900အဲ့လို hero တွေထက်
But do you still think that they're သူစမ်းစမ်း hero တွေထွက်လာမှာတော့ကြောက်နေရမှာ legend commander တို့ I would assume it's a Marcy Leshrac, you know. Dawn Breaker carry Dawn Breaker mid တို့ Definitely number mid. carry တို့ Most likely. I would say 7 ဟော 7လည်းမဆိုးနော် damage အကြီး ဒီဈေးဘက် carry တော့ယူခြင်းယူမှာပဲ Face ဒီက fight fight ဖြစ်တဲ့တော့ if he's happy with this ဟို matchup. Like, fight ကတော့အရင်တော့မကောင်းနာဂါဆိုင်ငံနေကလိုပဲတွေရော right? It has to be Skitter Hero. Never mind. အော် Right. ဒါမပြီးရောဗော မတ်တူရော I think that's the first Uso. Wow. I mean, that's a Skitter Hero. We've seen him play it a lot in the past. Yeah. public မှာတော့ skitter အရန်ဆော့ပါတယ်တဲ့ sub က no day Stylus is on the Naga. Yeah. No I funny mean, business here. do they have enough damage to take down a Medusa is what I'm thinking, you know? ရီစီမမဖြစ်ဘူး shit ကိုင်း drop ကမနေဘူးမနေတော့မှမတိုင်တော့မှမနေဘူးကွာသိလား Lash and Ember, ဆော့လို့ရတဲ့ drop တွေ they might lack damage. ဒါပေမဲ့ဟိုနာဂါဆိုင်ရန်ပစ်လိုက်တာဟိုနာဂါဆိုင်ရန်လိုမျိုးအဲ့လိုမျိုး unit တွေမဟုတ်တော့ဘဲနဲ့မဒူစာဖြစ်သွားတဲ့တော့သူတို့အသိရဲ့တန်ဖို့တော့နည်းနည်းလေးဆွဲချအောင်မဒူစာအရင်လေးတဲ့ hero ဆိုတော့လေ It could be interesting again this ပုံမှန် game 1 game 2တက်တော့သူတို့ဟိုမတ်မှာအဲ့လိုကြီး pressure ပေးပြီးတော့ fan လို့ရတဲ့ကောင်မျိုးတော့မဟုတ်ဘူး where you eventually can go tier 2. တို့ play ဆိုင်ပြန်ပြောင်းမယ်နဲ့တူတယ်ကြည့်ရ Groupup's going to be really strong with the beast and the siege. ဒါ play ဆိုင်ပြောင်းသွားတယ်လို့ပြောလို့ရမယ် 5 seconds Like kind remaining. of demise if it does happen. Whereas if Secret they manage to stall the game out and start splitting and you know Medusa is also very punished by a map that gets spread out really like quite a bit and he doesn't like running around so It's funny, it feels like both teams have swapped roles Yeah, in terms yeah, of yeah, how they yeah. want to play the game, right? Secret wants to be dodging and Tundra is going to try to hit critical mass, group up around the Medusa at the beast and just try to, you know, end it. ကဲဆိုတော့ secret အနေနဲ့ Works out. Very interesting. game fight ရောက်ဖို့အတွက်ဒီ game ကတော့စောင့်ရအောင်အရေးကြီးတယ် You know? yeah sub တို့ no day တို့ပြောနေရတော့ဒီဟိုပါဗောနော် I do. မဒူစာနဲ့ split potion လုံးမဲ့ဟာမျိုးတွေကိုသူတို့ကအဲ့လိုမလုပ်ဘဲနဲ့ဒီ group လိုက်ကြီးပေါ့နော်အဲ့လိုမျိုးဗတဲ့ဆိုင်မဲ့ပုံစံမျိုးသွားမှာပေါ့နော်အဲ့တော့သူတို့ရဲ့တင်း form ပြန်ပြောင်းသွားပြီပေါ့နော်တင်း formation It's been what 2 games so far with Tundra each time whether it's been Skeeter or 9 they've just had this core that Secret haven't really been able to touch. Do you feel that may be the case here again or do you believe that Secret they can make sure that neither of these two cores from Tundra get a free game? Tundra are magical the way they make space. အကုန်ပြောပြသွား especially for Skeeter, and I see 4 တယ် heroes ဒါ that ကောင်းကော are င်းစောကြ pretty နော်တဲ့ damn ငါတို့ good အင်စာလုပ်ပြီးသွား Let's ပြီ see- I mean, they're the ones who know how to play versus the Nagasaran, so let's အဲ့ see. စာရွက်တွေပဲတည်ကျင်တာသူတို့ဘာရေးထားလဲဆို I hope for a 5-game finals. I hope these players are in here and really enjoying the moment. You know, I hope we get some good Dota. Absolutely, sort of final words, Seb. You know, coming into this for Secret, we saw them able to sort of keep the positivity high at the end of game 1. Do you think they're going to be able to do it again at the end of game 2 going into this game 3? There's a reason why Puppy was in the finals 10 years ago and why he's there again. Well, let's see what's going to happen here. We'll pass over to Slacks now. It's going to be with Bowie for some Thank words you so before much. the game. I am here with Owie 2000. Hello, sir. Potentially one more, my friend. Potentially one more. Are you guys feeling it in the booth? Honestly, like we had a talk, our emotions are pretty level right now. We've worked a lot on not choking on land, so hopefully, you know, game 3 of TI finals. Definitely a good time not to choke. So you guys, I saw a lot of comfort picks coming out here. You know, the Snake King Morana, the Pangoliers. So is that kind of the strategy to just get those feel-good heroes, or do you think they're especially good in this draft? I mean, we sort of early picked those heroes, so they're just sort of heroes that we think are strong and fit in versus their first couple of heroes. But we also picked Dusa because Skitter opened the Crimson Witness on stage, so it was like, it's time to pick the Dusa. So I think this might break it or make it for Dusa. She might get a nerf or a buff after this game, so which one are you hoping for? for Dusa, Yeah? I feel like the hero's unpicked, unplayed, no? Like, I don't know if I've seen a Dusa this tournament, but I hope it works. All right, well, we'll see if it works. Let's throw ahead and throw it to the casters for potentially the last game, game 3 of the grand finals. The battle Thank you very begins. much, Slacks. Yes. အဲ့ agent ယူရှာနေရကြံ We'll see indeed. Tundra able to get the 3-0 sweep or a Secret able to stop them in their tracks. First of all, though, before we get into the action, we've got some words behind the scenes from Puppy during အနည်း that ဆုံးတော့ last draft. agent ကိုရှာနေရဘူးတယ်ကွာဒီမှာပြန်ကြွားလို့ရ They're afraid of your monkey, Remco. Feel the power. He remembers last game. But don't worry. New game. ကဲအားလုံးပဲ ဒီ motivation ရတယ်ဘာကြီးရော motivate ဖြစ်မှာလားမဖြစ်တာလားအဲ့ဒါဘယ်လိုမျိုးဖြစ်မှာလဲကျွန်တော်ဆိုတော့မဖြစ်တော့ As they need everything in Secret to try and be able to turn things around. အားမပါဘူးဒီ motivate လုပ်တာ Two games now. ပြုံးစီစီနေ Where there's just been a point where it seems all
Okay အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ဒါ TI Grand Final Game 3ရောက်လာပါပြီနေတာကတော့သိရမလားတိတ်ပြီးတော့ Secret တော့မ okay ဘူးလို့ထင်ရတယ်ဒါပေမဲ့သူတို့ဒီမှာ deny pin နဲ့ Naga Siren ဘယ်လိုအလုပ်ဖြစ်မလဲပေါ့နော်ဒီမှာပြန်ပြီးပုံစံပြန်ပြောင်းသွားပြီဗျာနော်ပုံစံပြန်ပြောင်းသွားပြီဒါနီရှာကိုအထောင်စောမဲ့ပုံစံမျိုးမဟုတ်တော့ဘဲနဲ့ Naga Siren speed ပေးပြီးတော့အထောင်စောမဲ့ပုံစံမျိုးပြန်ပြောင်းသွားပြီဒါမှလည်းသူတို့ရဲ့ drop ကိုသူတို့ဒီလိုမျိုးပြန်စောတဲ့နေရာမှာတော့ဒါဘယ်လိုပြန်ကောင်းတာမလဲဆိုတော့တိလောက်တယ်ပေါ့နော်အော်လန်မော်စကီတာနဲ့စုပ်ပြတ်တက်နေပြီ oppressive lane that Secret does have down here. And Marana, I mean, we've seen Snaking do fantastic work on it, but sometimes you just can't really protect these cores. There's a reason these Where mama pit ha di Madusa aku ma pit da ဟုတ်တယ် ဘယ်သူမှလည်းစောတာမတွေ့တော့တယ်လို့ပဲ let's just qualify ရတယ် ဘူးမှမစောဘူး immediate tangos 4 or 5. အရန်လေးလုံးအားကြီးရယ် Skeeter, he's going to have to bring more down because of the harassment that's coming out. Of course, one thing that's going to be ကျွေးမှာပဲ change stand no from it down bottom. Zayat's getting his hands on the Marcy this game. လုံးလိုက်လားစကီတာ One of the stronger heroes from the tournament. နောက်ပိုင်း arrow မယူတော့ဘူးနော်အဲ early game မှာ stars round နဲ့ပဲ damage မျှပေးရော Most off of the sidekick though. Usually you do see like ကဲပေါ်မှာပါပြီးတော့စုပ်ပြတ်တက်သွားပြီ they have like 2 or 3 heroes they can throw this sidekick onto. Not really many on Secret where it's like, wow, amazing sidekick. Like sure the damage bonus on an Ember can be decent, but Nagasara တူတွေပါစားတာရှုပ်လို့ really the best. So it's going to be more of just this ganking in Marcy in particular. And do you feel a bit more comfortable overall with Secret's approach? You know, this game, Crystallis playing what you could only describe sort of as a more traditional carry, right? It's not this Pudge or Bristol that's going to look to be forced to get involved at an earlier time. He can look to sort of take the game a bit more on his shoulders as a harder carry as the Naga Siren in this game. Yeah, I mean, especially Naga Siren ဒီပွဲမှာ Naga Siren ဖေးဝိုင်းတော့ Crystal ကတော့လုံးပလိမ့်မှာသွားပြီ Crystal ကလုံးဝသမိုင်းနဲ့တရားခံဖြစ်တော့ Almost looks like a Tundra draft on the Secret side except for the silencer. ရာဇဝင်ထဲမှာလူဆိုးကြီးပေါ့ Get to that point, but let's see if he's Raval able to with the pressure. စကီတာတော့အသေး pressure ရောပေးတယ်မစကီတာ AC ပါသူ့မှာလည်း majestic တွေရောဘာရော healing ရောကျန်သေးဆိုတော့ AC ပေါ့နော်ကိုတော့ဇုံတော့လုံးလိုက်တယ်ဗျနောက်ဆုံးခွေရော I mean, that's sort of something to be said there. At least Snaking making sure that not too much is getting missed from the both of them. Yeah. No, top Puppy just going to look to chase out Satcher a little bit. Songs will be fine and into the trees. တန်ဖာမန်ကိုတော်ကြိုက်ရတယ် Time round, having the Ember Spirit here for Nisha. I mean, what's sort of your thoughts on this hero? I mean, she picked later on in the draft. Is this a game where Ember Spirit is going to have the luxury of sort of darting around the team fights, or is there a few concerns for Nisha? Definitely some limited disables on the side of Tundra. He could have a spectacular game. However, Ember တန်းနိုင်များတော့ Poppy နေရော light တော့ဖြစ်ရတယ်ပေါ့နော် cover stand နေမိနေပြီ gas ဖို့မေးနေကြည့်ပြီးတော့ run out of steam at some point it feels like on this hero lately. တကယ် stand နေမိနေပြီထိုင်ကြည့်နေဘာမှမလုပ်တော့ With Puppy, but Chrysalis will step up, make sure the Saxon can't continue to Oh. stand Damn. Now we see the build, of course, from 33. Axe Max, but also just he started with the Sage's Mask straight into the bats. He started some mangoes. It's typical approach from Tundra and just keeping the spam on. He sees top CS. ဒီမနေ့တော့ဘယ်သူမှတော့ရောက်မလာဘူးဆိုတော့နေအောင်လို့ရုံရမယ့်သဘောမှရှိရယ် ဒီ game ကတော့တော်တော်လေးထိန်းစော့နေတာတွေ့ရပါတော့ပုံစံကတော့ဒါ Secret ရဲ့ play style နဲ့တကယ်ရောညီပါမလားဒီလို Naga Siren နဲ့စော့တာ He hits this point where he's coming in with those early rotations, heading to the side lane for the Rolling Thunder. Can they deal with the Pango's aggression? He could be big problems. I think we have to watch for these globals if he's able to catch it, like in between these rolls and stuff like that. How much Puppy's going to be able to do to catch this with the combination of Nisha. They do have burst damage to be able to just kill this Pango in some situations. So far in the mid, Nisha. Decent bit of a lead here, 29-5 against the 21 and 2. Doing his best with the resistance. အိုင်လိန်တွေကလည်းဘယ်သူမှမသိတော့မြစ်ကို border လာ run မိမဲ့လူကလည်းမရှိဘူးမာစီရောက်နေဆိုတော့ပြီးတော့ကွတ်တီရော တည်ရနော် And it's a bit scarier, I would say, for the Pango. He actually အပေါ်မှာလဲ Crystal ရဲ့အတူကိုလုံးဝဖြောက်ပြစ်တာလုံးဝအတူကိုပေးမထုတ် to come in, so we do see လက်စစ်တောင်မှဘီမားစာပူတောင်တာနေသေးတယ် Indeed, step over to that area, see if that opportunity was going to be had. G9 plays it smart. as soon as he goes missing bottom, even for a couple seconds, they do have to be very wary of it. အာရှင်တော့ထိုးတယ်ဟာ He's got the trade. Follow me out. Starstorm too. It's true. ထိုးလို့မရဘူး နှစ်ဆင့်အောင်မှာ နှစ်ဆင့်အောင်ထိုးလို့မရဘူး Majestic တွေရောဘာတွေရောကျန်သေးတာ More hits and he would have probably been able to go for it. Looking at the bottom ဒီ lane. ကောင် Skeeter အဆင်ပြေမှရမယ်ဒီ game က Okay. Looks like Skeeter's able to pretty much catch back up here to the amount of fun. Rezo's getting out of this, 26 for 7, 23 for 6, and he's got this full wave coming in against ကဲ him. ကွာ game 4 game Skeeter, 5 တော့ despite the early pressure on him, dealt very well with those first few waves, those first few မင်း lanes. မအဲ့ဒါဆိုတော့နော် Emma Spirit က
They've been အ so မြဲတမ်းအဲ့ region ပြန်လုပ်လို့ရတာကြီးတော်ဆိုးတာမင်းမလုံးတော့မယ်နားရဲ့ပန်ကိုနောက်မှရောက်နေ မရခင်တတ်ချင်နေတာ ဟုတ်တယ် pretty much anybody. And here we see this rotation coming. ရှောင်း ဆေး က ရ အ ဝါ စား ကြီး ကြီးဟောလို့ရပါ ဆေးရဝါကြီးပြန်တော့တေးမလားမသိဘူး He's more than fine. In fact, trying to use that ult to set up a bit onto Nisha, but the remnants. ဟော Arcane အာဂိမ်းရိုကြီး Nines ever roll across, pick up that arcane rune. And snaking and Saxa heading over to help. သွားပြီ first blood နောက်တစ်ကောင်မထက်သေးအောင်မလားမသိဘူး slide of fate ဒီဘာကြီးတော့ကြံသေးတယ် slide of fate ram နဲ့ toast တေးဦး okay စားရဲ့မက်ကိုတီဗီပြန်ကြပြီးလို့ရပါတယ်အမစပစ်ရဲ့ပေါ်တယ်တော့ဗောနော် Now the corrosion and the blades of attack finished. So much damage yet. Maybe thought he was, maybe thought he was going to be a little bit tankier, and immediately they rotate in Zayas, they fill up the bottle, so looking to play around Nisha as much as possible. So yeah, Secret Rabal? they can bring their supports mid as well. ဟိုရှိရလို့ထင်သွားဒါပေမဲ့မရှိပါဘူးဟိုဘက်ချမ်းမှာသွားဖြစ်နေတယ် Difference to lead here for the Ember Spirit. Nisha playing it well so far. နည်းနည်းလေးလိုပါတော့ပြန်သေးတော့မလို့ခုန Decision there, so Secret they're going to be like, okay, no longer can we really pressure the Deuce early game. We're just going to look to buff up this Ember Spirit so he can be the one to kind of take over the map. Since Naga's now having her own free time, they're just going to be like, sacked for the moment. We'll deal with this Medusa. မတူစားတော့ဟမ်ဆက်ဆာဆော့သွားလေဆော့ငိမ့်နေအကောင် Still keeping the silencer even around the mid ခုလက်ရှိ position 4ထဲမှာတော့သူ့ position 4ကအငိမ့်ဆုံးပဲ hero လဲစုံတယ် OG ကထွက်လိုက်မှာပဲ So he'll give some top lane to Saxa. 33 will start to clear a bit of the stacks. Prepared him in the triangle. Yep, he's got his helm creep finished up too, so now he can look to actually pressure the lane. Once he's got this creep, he can go back up there. ဟောလဲမှာမ နည်း တူ နည်း စား လေးအေးတယ်ပြောလို့လားမသိဘူး မတူစားကိုကျွေးဖို့ကြိုးတယ်မတူစားရှောင်းမို့လုံနေတာနောက်က arrow သွားပြီ အေးစေးပဲ Holds back Rezo. Limits the ability for Secret to continue to chase. အေးတို့က right time ပဲဟဲ့အောင်အေးလက်ရှော့ကပြေးလို့မရတဲ့ကောင်ဆိုသူအေးစေးလေးပဲ split out ကိုသုံးဖို့လောက်တာပဲ They're bringing in Nisha. ဘာမှမစင်စားတော့ပြန်ပြီ Immediately out the အမ်ဘာလာဆိုတာသိတယ် when these sort of rotations come out from the mid. OB ကြီးကအရင်ကောင်း OB ကြီးတော်တော်ကောင်းတယ် Marcy actually this time catches ကား the ခွဲ Ember ဖို့တော့ Spirit, ready making ဖြစ် the နေတာ rotation down to နေ Secret. ထား We've seen him actually last game did the same thing. Got pushed out of lane relatively early. We'll go to jungle.ပြေးသေးဘူး And Snaking's going to send the trees and sap. And it's this အော် ဒီရှာဒီပွဲလဲ10မိနစ် rotation ပွဲတိုင်းသူက10မိနစ်ဆိုလို့ရှိရင်ဒီလိမ့်ကိုလာအောင်လာတယ် သူပတ်ဖက်ပဲနော် ကောင်းကောင်းကြီးသိတယ်ထိလားတန်တော်ကလည်းအဲ့ဒါကိုကောင်းကောင်းကြီးသိတယ်10မိနစ်ဆိုလို့ရှိရင်သူတို့ movement တွေကနည်းနည်းလေးတတိထားတယ်ဥမာ10မိနစ်ထဲက lane ခွာတွေပါလောက်တယ်ဗောနော် over and Secret's up for the map. present လေးရှောပြီးမှုတ်လိုက်ရင်တော့ He looks dead. Nine, he's ready to jump in with the rolling thunder. That's Crystal is gone. So while Secret put the pressure on down bottom, Tundra make the most of that information to catch out. ကဲအောက်မှာ Marana ကိုတတ်ဖို့လုပ်တယ် Marana ကတော့တိမ်မှာတော့မဟုတ်ဘူးဒီတိုင်းဆိုရင်တော့ Beastmaster, he's မ shoving တွေ့ the ပါ lane ဘူး in, တွေ့ looking ဘူး to catch behind. မိသွားတော့မိသွားပါတော့ဒါပေမဲ့မမြင်သွားဘူးဖြစ်နေတယ် Now going to take away some of this jungle, take တော့ away the မဲ့တောက်လျှောက်လုံးမှာ33ရဲ့ lane ကအရင် strong တယ် lane free တယ်ဆိုတာမြင်ရခဲ့တယ်မနေ့ရတဲ့ရပါတော့ ဟုတ်တယ် ဒီအောင်ဒီနေ့တော့ lane လုံးဝမ free ဘူးအခုလည်း B မစားနဲ့နာဂါဆိုင်ကန် तू မ free ဘူး तू နောက်ရထိတ်ဆုံး နောက်က ရောက် rebound နဲ့လိုက်လာလို့ရသေးတယ် Snake တတိထားမှရမယ်သူ့ရဲ့ leap ကောင်းမှ leap အဲ့တော့မ TP တဲ့အိုးပတ်တီပဲ chain stand ဖြစ်သွားပြီးတော့ dispose နဲ့အောက်ပြန်ရောက်တဲ့အနေထားမှာ physical တစ်ချက်နဲ့ပဲ resolution နေတော့ level 1လုံးဝမမြတ်နေအောင်သုံးရတာဗျ Oh, beautiful play from Rezo. And see Nisha, he's diving in sort of pretty deep into Tundra's half of the map. Trying to really keep Skeeter on his toes, make sure this Medusa doesn't feel too safe to farm. yeah မလူစားပဲတောက်လျှောက်မောင်းထုတ်နေပါတော့လောဆယ်အနေထားမှာတော့ He's not really at risk of too much. Like, they have to bring so many heroes to kind of punish this Ember Spirit, so I really like the play from Nisha. He's just keeping this အရာဘောလေးတော့မပါသေးပါဘူး If a plus one hero comes တာဝါ in, စောစောစီးစီးယူလို့မရသေးဘူး and now with this potential level 7မှာတော့ Dire Ball လေးပေးယူလိုက်ပြီဗျာနော် so we'll be able to match that. အဲ့တော့လောလောဆယ်တော့ Tower Trade တာအစောကြီးပဲအပေါ်လမ်းမှာလည်းကျွန်တော်ဘီမားစားအနေနဲ့တော့နောက်ဝက်များတယ်အားတော့ Similar to sort of close start that we အဲ့မနေ့ကနောက်ကျနေပြီမာစီကြီးကဘက်ကပေးနေရတယ် this grand finals. Secret very much having I'll be that your early Shiva, strength. So overall though, see top of the board there, 33. He's making the money on တ this တည်းရှိတယ် Beastmaster. စကေတာတော့က See this easy from ပဲ a lot on his Beastmaster, especially being top net worth when it was very popular. He was playing it so much. And we'll see now if there's going to be a play from Secret to look to Okay, invade. Skeeter the ပြန် ancient ဖမ်းဝင်တော့ရ areas. မှာပါ Kind of like the Medusa specialty is farming these ancients. In the past, most games with Tundra, they actually don't do this for Skeeter because he's usually playing with these illusion heroes. So let's see if they are going to look to punish him. And sort of in comparison to the drafts that we have from Tundra in Game 1 and Game 2, would you sort of consider this Game 3-1
a little bit more vulnerable in these sort of early stages. Okay. Invisible နဲ့မြင်တော့မြင်တယ်နော် Skeeter အနေနဲ့ဒါပေမဲ့ तू ပြေးမှာမဟုတ်ဘူး तू အနေနဲ့ဖိတ်မှာပဲ Oh rebound Oh Nisha အနေနဲ့တော့ CR ချင်းမယူထားဘူးဗောနော် Sessa နဲ့ထပ်တိုးမလားမသိဘူးနောက်မှာ9 2အနေနဲ့တော့ဒါ Okay Sentry နဲ့တော့မြင်တော့မြင်သွားပြီ Nisha Sessa ရော slider fade တော့ပိုင်းလိုက်တယ်ဗျပြန်ချိန်မပါပြန်ချမှာနောက်မှာ9ရောက်နေပြီ Lash Rock တော့တဲဖို့တော့လုံးနေပြီအဲ့တော့မှ rolling တန်းတာ surprise ကျွေးပြီ Okay ဒါပေမဲ့နောက်မှာ arrow နဲ့ ambulance ကွက်တီထိပါမလားမထိတော့မထိပါဘူးဆိုတော့ damage တော့လောက်ပါမလားဆိုတော့တစ်ချက်တော့ကြည့်အောင်မယ် level 1တော့ပြန်လွဲတယ် toast star swap bar က damage ဆောင်းရမ်းများရဗျအဲ့တော့မသိမမွန်လိုက် share တော့ပြန်တော့3ပြီးသွားသေးတယ်ဆိုရင်နေထားမှာ9အနေနဲ့တော့ပြေးဖို့ swap bar ကနောက်ဆုံးတော့ပြန်ပွင့်သွားပြီပြန်သုံးမှာ swap bar ကနဲ့ပဲနောက်ဆုံး TP ထောက်သွားဆိုမှလဲ fire brand နဲ့ Sessa ဒီမှာတော့ CRN chain နဲ့တော့ TP cancel ခဲ့လိုက်ရပြီးတော့9တီဆုံးမှုနောက်မှာတော့တဲ့ဆက်စာပါထပ်ပါသွားသေးရဲ့ဗျ level တက်သွားတယ်ကွက်တီပဲယူသွားတာ nice triple kill for Nisha ဟုတ်တယ်ဟဲ့ The searing chains after he gets the kills immediately has enough mana to do it too. Beautifully done. တင်ပြေးပါလေ Secret အတွက်ကနာဂါဆိုင်ရလဲ free fan ရနေဦးမယ်ပေါ့နာဂါဆိုင်ကနောက်ဘောကဘီမာဆောက်ကြော်လို့မရဘူးဘီမာဆောက်6300တောင်မှအရင်များတယ်လူတို့ဖမ်းနေပြီအောင်33ကြီးကစောင်းရဲ performance နဲ့တအားထွက်လို့ ပြီးဖောင်ရောက်နေတယ် Chance against Tundra, and you see why they put so much emphasis on him in the mid lane. Fill up his bottle. Do everything. အဲ့လို player မျိုး alliance ကစ်တယ်ဆိုတာဆောင်းရမ်းမိုက်တယ် ဟုတ်တယ်စောင်းရဲအဲ့အော်33ကိုကစ်လိုက်တဲ့အချိန်မှာလေ ဒါဒီမဟုတ် Fata ကိုပါကစ်တာ Fata 33ကိုကစ်လို့လိုက်သွားတာအော်အဲ့လိုမျိုးအမှန်33တယောက်တည်းကိုပဲကစ်တာ Okay မြန်မာရှော့တော့မယ် မပိုင်မကုတ်လို့တာ သွားပြီ CRN chain 9ယောက်ကြားထဲမှာ Skeeter ထပ်ပြပြီ Nisha နေတော့ Mega K ထလာရောမလားမသိဘူးနေထားနော် Nisha တကယ်ကြိုးစားပါတယ်ကဲ game 4 And it hurts. That's Skeeter out of the game for 20 seconds. Secret managed to put some pressure on the mid, and of course this is just continued goal. ဒီချန်ပွင့်ပြီးတော့ tower pressure ပြီးတော့ခံနေအောင်မယ် AC ပဲနောက်မှာတော့ clip တော့ကာလိုက်ပြီ Diabolic နဲ့ပဲတောက်လျှောက် tower တွေတော့နဲ့နေတယ်ပေါ့ first tower တော့ရကန်နေထားပြီ close တော့ match movement လုပ်ဖို့တော့ B master လုံးဝမလာသေးဘူးဗျာနော် Big moves. Secret. And tons of space. Crystal is now able to rotate down toward bottom. 9. Crystallic. Keeping his eyes on Crystallis, but of course in this area. Crystallic တွေ့ရနေရမှာလို့တာ Able to sort of make any sort of move or aggressive play. At least not. Crystallic ရဲ့ fan ကိုချက်ကြည့်ရမှာမနော်ပုံမှန်ကတော့ဒီလိုချိန်နေဆိုလို့ရှိရင်ကတော့ဟိုနောက်ဝေါ်တွေထိတ်ဆုံးတွေကိုရောက်နေကြတာများတယ်နာဂါဆိုင်ရန်တွေက Crystallic အနေနဲ့9000နဲ့မှ900ပေါ့နော်ဒီမှာစားတက်တောင်မှ1400လောက်နည်းနေတယ် And he went with the Fusel Blade, and it was very strong. So if he can opt to do 3-3ကိုဘာလို့ give ဖို့လုပ်ကြရလဲဆိုတော့လောကနားမလဲ that, if they even want to. I think ဟုတ်ကဲ့တောက်ရန်ကောင်းတယ်အရင်တည်းက like the Medusa, maybe they don't feel like they ပြီးတော့ပူးလည်းများအကုန်ရတယ်ဒီမာစတာ Blue Master Visit Pro Master သူမားတွေပါကြီးစော့တာတော့တိတ်မတွေ့ဘူးသူကအဲ့လိုမျိုးဟိုစန်ကင်းတွေပါကြီးစော့တယ် Salada Viper စုံပလုံးနေရပဲစော့တာမှာမစော့တဲ့ hero ရှိရလားမသိပြီးတော့နည်းနည်းလေး unique ဖြစ်တယ်စော့တာကြီးရတယ်တခြားလူတွေနဲ့မတူဘူးဒီမှာ resolution ကိုမိပြီးဖြတ်ဝိုးလိုက်ပြီး3-3အဲနောက်မှာနောက်ကနေ chain stand ဖြစ်နေ arrow swap spark က resolution အနေနဲ့တော့တေသွားပြီဗျဒါပေမဲ့3-3ရဲ့ဝုတ်တာတော့ရလိုက်တယ်ပေါ့နော်အစောကြီးပဲဟိုဟာကြီးရလာတာ14မိနစ်ကိုအစောကြီးပဲပုံမှန်16မိနစ်လောက်မှရတာနော် Oh boy. You don't want to fight around this. ဟုတ်ကြီးထိတ်ဆုံးမှာတယ်ဘီမာစတာ Of course, this is a point where Raw has been used. Nisha is going to be able to play with that timing in mind. Not too much that he has to threat when he turns up these teams. triangle ရဲ့တော့သူတို့ position တော့ပြန်ယူထားရပါတော့အဲ့ချိန်မှာတော့ double damage ကြီးနဲ့လာမှာ CRN chain ပြေးဝင်လာပြီး double damage okay Rana ကိုတော့လွတ်ပေးလိုက်ပြီးတော့နောက်က Sessa ကိုပါခေါ်ဖို့လုပ်ကြသေးရပါတော့ okay double K တော့မဟုတ်ပါဘူးဒီရှားနေတော့ and story ပဲတော့ရသွားတယ်နောက်ထပ် ball နဲ့ဖြစ်နေတော့250ပဲထက်ရသေးပဲဒီရှားဒီကောက်ဒီဝက်တွေကိုရှင်းထားနိုင်တယ်နော်ဟုတ်တယ် game 1 game 2တော့ဒီဝက်တွေတောက်လျှောက်ပေးထားတာဆိုပြီးမှ game 3မှာတော့ secret အနေနဲ့ web တွေကိုတေချာလေးပြင်ဆင်ပြီးတော့တက်လာတဲ့ထင်ပါတယ်ဒီဝက်တွေပဲတောက်လျှောက်ဒီဝက်လောက်သွားတာ replay တွေပြန်ကြည့်ရင်တွေ့ကြည့်ရဟုတ်တယ်နာဂါဆိုင်ရပြန်တော့ fan တွေပါတယ် some sort of safety for the next item. But at the same time, as we say, with sort of lack of lockdown, he might not need it. He can just build okay up that damage. 9လောလောဆယ်တော့သူအနေနဲ့
I think he ဒါ probably wants to diffuse look to တော့ play ရ as သွားပြီ aggressive ပေါ့နော် as ဒီပွဲ possible. diffuse ကတော့ His မိုက် face တော့ for မိုက် Crystal တယ် is ဗျ amazing right now. He's just having the And time of his Masquerade, life right? with this Naga Siren 2K lead. Oh. And Secret, they're still clustered together. Wow, The lanes are all in a mislead good ဖြစ်လာပြီ position for them, so they can just Out keep looking toဖြစ်တာ fight. Even though they don't have global, ကဲဒီမှာဖမ်းမိထားတယ် ambulance တော့2 man အော်ရရ အဲ့တော့ဟိုဘိုင်းနဲ့နာသွားတယ်နောက်တော့ဇာတ်ရဲမှာထပ်ပါသွားသေးတယ်3-3အကောင်ဘလောင်နဲ့တော်တော် damage ထွက်တာပဲနောက်မှာ source spark နဲ့ထပ်ပြီး design ဖြစ်သွားပြီး slow ဖြစ်နေပြီဗျ rolling တန်းတော့ဆက်လိုက်လာပြီး arrow ဒါမှလည်း CRN chain နဲ့တော့ဆုံးသက်ပြီး resolution တွေတော့နားရဲ့ကျွန်တော်တို့ sheet ထွက်ကြရဲမှာတေးသွားပြီဗျ Emma Spirit တွေတော့ထပ်ပြီးတော့ပြေးဖို့တဲ့သူ့မှာ ram နဲ့တော့ကြံသေးရပါတော့ source spark လွယ်တော့မလွယ်တော့ CRN chain အဲ့တော့မှာ toes avalanche no Nisha what bro ပေါက်တူးသွားတူးလိုက်တာ and now Secret, they're looking for the fight. They're like, we don't have global, we don't really care. We can still look to ဟာဒီကောင်မိုးရောက်သွားတယ်ကြောက်သွားတူးနေတာ axes as well from the Beastmaster catches multiple. ကဲအဲ့ချိန်မှာနာဂါဆိုင်ရနေနဲ့အောက်လမ်းတော့ pressure ပေးတာပါသေးတယ်နောက်ဘောလေတဖြည်းဖြည်းနဲ့တော့လိုက်လာပြီ ဟိုင်းနဲ့နာသွားတယ် ထောင်းလိုက်တာရောအဲ့မှာ ထောင်း ယူန သွား စ်ထောင်းလိုက်တာရော Star Force ရောစုံပလုံသွားတာ damage တစ်ခါတည်းဝင်လာတာ လေသွားပြန် တူတူပဲကျွန်တော်ပဲတူတူဖြစ်နေရပဲအဲ့ဒါဆို တေချက်ဒီ အကြာကြီးပဲလဲသွားတာ hello အလုံးတော်တော်လဲသွားပြီဒီတစ်ခေါက် come ပြန် on ရပြန်ရ come on ပြန်လဲသွားပြန်ပြီဟာ ရ ကျွန်တော် Russian တော့ယူလို့မရဘူးဗောနော်ဒီကတော့အဲ့ဒါဒီတော့ကောင်း Take out this 33 Beastmaster somehow. He's doing way too much damage. Crystal is still getting all the space in the world, but that is a pretty devastating hit. Losing Nisha like that. Absolutely. We're going to get to see Chrysalis have an impact this game that he just hasn't had in the series so far. Both game 1 and game 2, he just Don't never want really split got the pushing, fire. yeah, He's stuck just at see. the bottom of the course. It will be a different story this time. So Chrysalis, he'll ကဲနောက်ဘောကတော့လုံးဝတော့မပြတ်သေးဘူး ပြတ်ဘူး ဘီမားစားလည်းမကြောက်ဘူးက That being said, နာဂါဆိုင်ရန်ကိုကောင်းမှုနဲ့တော့မှလိုက်လို့မရဘူးဖြစ် ဖြတ်ဖို့လုပ်နေရတာမျိုး Tundra's been able to ဒါကတော့မရှိဘူးထင်တာပဲ now he can freely push out those waves without having to show his face. He can actually survive in most situations. That's very true. I mean, as you Secret's said, hard. on the Medusa, you're always going to have a နေ tough ဒါကတော့ရလာပြီ in this sort of game. And Skeeter, arguably, he's got through that tough spot. He got through one of the tougher ones, and he's always going to have excellent Mystic Snake targets. You just throw that onto the Lash in most situations, you get so much လုံးဝ back in the enemy fight. ရဲ့ဒီ green gun တွေတော့ပေးမဖမ်းကျင်တဲ့အနေထားပေါ့နော် map ကို light ချုပ် Secret have to be careful in these next few moments. Can't make another mistake like that. Game 3 ထိရောက်နေပြီပေါ့ Secret အနေနဲ့တန်တော်ရဲ့ triangle လေးကိုဝင်ရတယ်ဆိုတာမရှိသလောက်ပဲ Game 2ရောအခု Game 3ဆိုလဲ18မိနစ်ထိရောက် ကဲ3-3ကိုမိပြီနဲ့တူတယ်ပြောလို့3-3တေတော့မဲ့အနေထား rebound နဲ့3-3ပြေးသွားကောင်းတယ်အဲ့တော့မတော့ဖြတ်ဝုန်းလိုက်ပြီး avalanche နဲ့နောက်မှာ global science ဆိုမဲ့3-3ကအခုချိန်ကြီးမတေသေးဘူးဗျနောက်တော့ဝင်လာတိုင်နီပဲပေးလိုက်ရတယ် swap spark ကအဲ့တော့မတော့9နေတော့ rolling တန်တော့စားထွက်လာပြီးတော့ skitter နဲ့တနိုင်တစ်ပိုင်းတော့ live ပစ်တယ် resolution တေကန်ဒီနေထားမှာ sound တဲ့ siren ဆိုမဲ့လည်းမလောက်တော့ကျွန်တော် crystal လေးထပ်တေရအောင်မယ်နဲ့တူတယ်အနေထားကြည့်ရ crystal လေးအလုံးတော့ပတ်ရှောင်နေဆိုမဲ့နောက်မှာတော့ထပ်ပြီးတော့ပဲကျွန်တော်တို့ snake game မှာရောက်လာပြီး star storm လာပေးသွားတယ် secret နဲ့တော့မ slow ပါဘူး okay နောက်ဆုံးမှာတော့သူတို့သွားတက်ခဲ့တဲ့လူကတော့မတေသွားပဲ3-3ရှောင်သွားအရန်ကောင်းတယ်ပုံမှန်ဆိုတေတော့ပြီ နဲ့နော်ပြည့်သူ raw တာလည်းလုံးဝ target ကအမှန်ပဲစတေးအကြံနဲ့ဟို let's try you raw လိုက်တာ Poppy C က global side နဲ့နောက်ကျလာပြီလေသွားစုံတာပေါ့နော် They're trying to poke at them here, Secret. Sort of deter Tundra from committing to the Roshan. ပါပီနေနဲ့သူ global sign နဲ့ပေးလဲအချိန်မှာတစ်ဖက် ambulance drop ပြီးသွားပြီပေါ့နော်အနေထားတော့ And then Global comes out. The roar and the avalanche was already there to kind of let 33 get the ဘီမားဆောက်မရလိုက်တာတော်တော်လေးအထိနာသွားတယ် have to be careful with these mistakes. ကံကောင်းလို့တော့ Roshan မပေးရတာ Tundra is all at the ready to look for these fights, and now test mode ထားတယ် with Skeeter at the ready to fight, they're နာ going ခါတိုင်းမှာဆောက်တဲ့ဆိုင်မရှိဘူးလေ တို့တည်တယ် မြင်နေရတယ်နော်နှစ်ကောင်လုံးမြင်နေရတယ် မြင်နေရတယ်ဆိုတဲ့အနေထားပဲအဲ့နောက်မှာ toes နဲ့မမြင်ရဘူးနော်အဲ့ဒါရဲ့ဟိုဘက်မှာ arrow အစစ်ကိုသွားထိနေတယ်တောက်လျှောက်တော့ပြစ်ပြီးဟိုမှာ stand တော့ဖြစ်သွားပြီးတော့သူအတူးစစ်ကွဲသွားပြီးဖြတ်ဝုန်းဖို့အနေထားမှာတော့ mana side ခွဲချလိုက်တယ်မထူးဆက်ခင်းပြီးပဲဝုန်းလိုက်တာဗျဒါကတော့မားဝါဆိုတဲ့အနေထား Emma Smith CRN chain နဲ့ဆိုရင်နောက်မှာတော့9ကတော့ light တော့မွေးနေ supporter တွေတော့သူအရင်ဆုံးတော့တတ်ဖို့ကြိုးစားနေနောက်ထပ် rolling နောက်ထပ် secret ကျော်ဝါကြီးဒါမှလည်း9နေတဲ့ position တော်တော်ကျုံနေပြီလို့ထင်တယ်နောက်မှာတော့ YSC ပါပြန်ပေးရဆိုမဲ့ toes avalanche 2 man ဘယ်သူမှတော့ဝင်လို့တော့မရတော့ဘူးဗျ
စပယ်ရတော်တော်လေးတော့ကုန်သွားပြီအဲနောက်မှာ3-3တေးရတော့မယ်လားမသိဘူး arrow ကျွန်တော်နောက်မှာရှိတဲ့ကောင်ပြန်တက်သွားသေးတယ် silencer တေးသွားတယ်ဗျ toes နဲ့ပြေးဝင်လာတယ်ကျွန်တော် avalanche 3 man နောက်ထပ် nisha အနေနဲ့ slide off ပြီးတဲ့ပြီးနောက်မှာတော့ ram နဲ့3ဖို့တော့ mana တော့လောက်သေးတယ်ဒါပေမဲ့ chrysalis okay ကျွန်တော်မာစီနေတော့ဘိုင်ဘက်ပြန်ထွက်လာတဲ့အနေထားမှာ anli cycle နေတော့အပိုင်တော့ထိုးပြီးရှိတာညနေ nisha no avalanche နောက်မှာတော့ toes အဲ့တော့မှာတော့ဇာရိကတော့ဆက်ချေအောင်မနဲ့တူတယ်ဘာလို့ rebound နေပါလို့ရှိရဆိုမဲ့ target တော့မရှိတော့ဆိုတဲ့အနေထားမှာ skita လွတ်သွားတယ်ဗျNishaဘယ်နေရာကြီးမှာသွားညက်တာတော့ And the whole fight too a fight that lasts I mean what feels like almost 2 minutes the hawk is scouting everything in all ကန်ဆိုးမိုးမောင်ကြောက်ရတယ်ပဲပြောရမှာပဲနီရှာအနေနဲ့အဲ့ဘာတွေသူတို့တောက်သားမှာမတူတော့လည်းရှာရမှာ chrysalis ကန်မကောင်းတာလည်းပါတယ် chrysalis ကနာဂါဆိုင်ရင်အဲ့လောက်ရတယ်လို့မထင်မိဘူးသူဆော့နေတဲ့ပုံစံရမိဒီမှာသူလည်းဟိုကိုထိုးရကျွတ်နေတယ်ဖြတ်ဖို့လိုက်တာနော်ဖြတ်ဖို့လိုက်တာနော်နည်းနည်းလိုသွားလို့နော် unable to get it အော် miss play ဖြစ်သွားလို့နမို့အဲ့ဘတ်တွေကပို့ဆိုးလာမှာတဖြည်းဖြည်းနဲ့ Definitely going to feel frustrating there for Secret. အဲ့ change တန်းဆိုလည်းတခြားမှမထက်သွားဘူး ဒီမှာ source ပါခဲ့တော့မှားတယ် ဒီမှာတော့တေသွားပြီဘယ်ဘက်ထိုးသူတေမှာပဲ 3-3ကိုကြည့်နေမသေးခင်မှာပါပီကိုပြန်တက်သွားသေးတယ် why is it ယူနစ်နဲ့လွတ်ထားပြီးသား He's got his next item done. He's going to be such a huge terror in this team. တန်ဒရာဆော့တာပိုကောင်းနေလို့တော့မြင်မိရဘောနော်ဘယ်လိုပဲကြည့်ကြည့်သူဆော့တာအရင် perfect ဖြစ်နေတယ် ဟာ Tasmo မှာတောက်ချောက်ချဖို့လုပ်နေတယ်တန်ဖိုသူတို့တင်နေတာဗောနော်အဓိကတော့ပန်ကိုလီယာဘီမာစတာတန်ဖိုတင်နေတာဗျမဒူဇာကိုပါဝင်ပြီးတော့ပဲကျွန်တော်တို့ဒါတင်း fight တွေထပ်လုပ်ဖို့တော့လောက်နေအောင်လမ်းမှာ resolution ရှိရယ် secret နာဂါဆိုင်ရ play ဆိုင်အောင်ပိုင်ပိုင်နဲ့မရဘူးတိတာတယ်ဘာလို့ဆိုနာဂါဆိုင်ရပေးတဲ့ lane pressure လုံးဝမခံစားရဘူး မဆောင်နိုင်တော့ အော်လုံးလေဝါပြန်ပြီကွာ Come on So the fourth group top Rezo the one to be Oh Come on တွေးစားပါဖြစ်နေရလားမသိဘူး လဲဝါလားမင်းမ တွေးစားပါဖြစ်နေရလားမသိဘူးကြည့်ရ အော် လဲနေရ Wi-Fi ကြားရဲဆိုရင်ဟိုဟာဖြစ်မှာလေသိရမလားဟိုဟာဒီ live stream မှာရက်သွားမှာလေကွာ live stream မရက်ဘဲနဲ့ဒီလိုကြီးဖြစ်နေတာကြီး sound 2စံ refresh လည်းလုံးနေ Come on ကြောက်သွားလား Twitch မှာကြောက်သွားတာဟုတ်တယ် Twitch မှာကြောက်သွားကြီး အင်ဂိမ်းကိုမြင်မြန်ပြေအင်ဂိမ်းမြင်မြန်ပြေ Shit Twitch ကြောက်သွားကြီးတယ် what the fuck ဒီ live stream ကြောက်သွားတာ you sorry you what the fuck တွေးလိုက်ဆိုရင်ကြောက်သွားတယ်ဒီ grand final မှာ you come on 哎呀 you လည်းမရတော့ဘူးလား ဟုတ်တယ် broadcasting တစ်ခုလုံးကြောက်သွား broadcasting တစ်ခုလုံးကြောက်သွားပြီ ဒီကောင် broadcasting မီးပြောက်သွားလားမသိ မြန်မာနိုင်ငံရဲ့အခြေအနေစိုးနေတယ်။အော်ကြုံလုံးပြောပြလိုက်အောင်မယ် validating ဆိုရင်ဒီမှာကြည့်မှာ validating အဲ့လိုဖြစ်နေမှာအရန်ကြာရင်မစောင့်နိုင်ဆိုမှ download တွေကိုဝင်လိုက်ဝင်ပြီးတော့ဒီမှာ app တွေကိုဒီမှာဒါပိတ်လိုက်ပိတ်ပြီးတော့ဒီကိုပြန်တော့မှ play လို့ရပြီဘယ်တော့မှ validating ကိုမစောင့်နဲ့အဲ့ရောဂိမ်းကအခုချိန်ကြီး fair game ပြောင်းနေပြီဟုတ်တယ် Twitch မှာ0 viewer ခံနေဘယ် Firefox တွေပဲဝင်လာတော့ဒုက္ခဘာလို့ Firefox တော့ပြန်ရပြီနဲ့တူတယ်ပြန်ရပြီ
is all at the ready to look for these fights, and now with Skeeter at the ready to fight, they're going to look for their own battle with 4 and 5. Skeeter's ready to join, and he's got a point in the Stone Gaze as well. So ready to pop that ultimate. Stop Secret from being able to sort of take the fight head into them. Sox has got Blink in with a jump. He gets the toss back. They'll get the quick pick onto Puppey. Puppey gets burst through. That is lavi dai. The Stone Gaze has been popped here, so Secret they can't come in for now. Oh, that's actually going to end up tanking the Raw out the back of one of the illusions. Tali ba wai. With this in mind, but onto the back line's 9. BGS ဆောက်ဖို့ Controlling the Marcy, good bounces here off the cliffs. Limit size, no one to escape. 9 takes him out pretty much solo. Jumps over the swashbuckle. Stun will connect though. 9, he's falling low. Nisha has the damage. They take down 9. Can they chase for more? They've got the curse on the 33 Rezo. Wants the Bloodstone, getting that mana back up. He's ready to chase. He's closing the ammo to the Beast Master. It's going to be another for Secret. Triple kill for Nisha. Only Skeeter and Sax are left here for Tundra. Sax, he still wants to fight. Jumps in with the toss. The avalanche onto the 3 of them. ပြန်တက်ပြီလားလိုက် 0 view อ่ะ Holding this fight, keeping Crystallis safe. Nisha, the dragon, so low on mana. He has to ဆောင်းန်းစားတယ်ကွာ BGS က player game နေတော့မပါတော့ဘူး BGS ကရန်စားလုံးအကြည့်ရယ်Come on. Oh yeah, okay. Mana. He hasn't really got much put up. He's sort of trapped up on the high ground. He's got one more slide of burning. But Skeeter. ဒါပြီးတော့နေရကြီးပြန်စားတယ်ဘယ်နှမိနစ်လဲဒါကြီးမင်းစီမှာ20အေးဟုတ်တယ်21နော်အင်ဂိမ်းမှာ20ခုဖြစ်နေပြီဟုတ်လားအေး He's going to live. ဘတ်ကုန်ပြီဟောကြီးလေဘလူးဘဲစင်တော့ feed တက်နေပြီကွာ fuck high နေပြီလို့ဘယ်ပြမှာလဲအင်ဂိမ်းချီဟုတ်တယ်အင်ဂိမ်းကပိုကောင်းတယ်အင်ဂိမ်းကပိုမြန်သွားပြီဆိုတော့တာကူလောက်ရတော့မယ်အင်ဂိမ်းမှာဝင်မရောက်ဆိုစောက်ခွက်ရရင်မှာအင်ဂိမ်းမှာတော့ကောင်းသွားပြီဗောနော်ကိုအော်ဆာဗာနဲ့ပိုဖြစ်သွားပြီအဲ့ဒါဆို sorry အင်ဂိမ်းမှာ28လေကောင်းလိုက်တဲ့ BG အော်အသေးထောင်းငယ်ရပြီလားဟုတ်လားအဲ့မောဒါတော့ထောင်းပေးရမှာပဲဒါပဲဆေးတော့မှာရဲများနေပြီနော်ဒီလိုတာကဲအားလုံးပဲကျွန်တော်ကိုအော်ဆာဗာနဲ့ကိုဖြစ်သွားပြီโอเคအဲ့တော့သွားကြတော့ဗောနော်ဘာကြီးဆက်ပြအောင်လဲတော့မသိဘူးခုနကကျွန်တော်9မိနစ်စာလောက်10မိနစ်စာလောက်လွတ်သွားတယ်အနေထားပဲဘလော့တွေရော gain ကတော့50-50လို့တော့ပြောလို့ရနေတော့မှာဗျအခါဆိုင်ရအောက်ဖမ်းမလုံနိုင်ဘူးဖြစ်နေပြီးတော့ဒီတပွဲလုံးတော့ 1k ဟိုဘက်ရောက်လိုက်ဒီဘက်ရောက်လိုက်နေ 2k တားရဲဆိုတော့မတွေးမိတယ်လို့ပဲဟုတ်တယ်အဲ့ vision အနေထားမှာတော့နည်းနည်း Tundra တော့ပို့ပြီးတော့နေနေတယ်ဗောနော်ဟိုအနေထားမှာတော့ချလို့ရမယ်အနေထားမှာ resolution BKB ပါလာပြီနာဂါ Siren အနေနဲ့တော့ butterfly ပြန်သွားနေတယ်ဒါပေမဲ့ network တော့ထိတ်ဆုံးရောက်သွားပြီဗောနော်ဒီ master အနေနဲ့တော့ကျွန်တော် side of vibe ပါနာဂါဆိုင်ရန်တို့ဘာလို့ဆိုတော့သူ့ရဲ့ advantage ကတစ်ခါအသေးကိုအောက်ဖမ်းပြီးတော့ RW တွေအများကြီးနဲ့ illusion နဲ့အဲ့လိုမျိုးပေါ့နော် cancer ပေးရတဲ့ hero pressure ပေးရတဲ့ hero မျိုးကိုကနာဂါဆိုင်ရန်အောက်ဖမ်းမလုံနိုင်ဘူးဖြစ်နေတယ်1000ကျော်2000လောက်ကွာရဲဆိုတော့ဒါအောက်ဖမ်းလို့ပြောလို့မရအောင်အနည်းဆုံး9000 6000လောက်ကွာပြီးတော့တင်မှာ item တကွက်အကျော်ရင်ဥမာ head တွေ scar တွေ RW များနေပေါ့နော်အဲ့လိုမျိုးကျွေးရတဲ့ hero မျိုးအခုကအောက်ဖမ်းမလုံနိုင်တော့နည်းနည်းဒိတ်ချင်းရောက်လို့ရှိရင်နည်းနည်းတိုင်ပတ်နိုင်တယ်ဟုတ်တယ်ပြီးတော့ Medusa လည်းပြည့်အောင်မယ်ဒန်လည်းရှိအောင်မယ် Medusa ဒီမှာ chain တူပါသွားနေဟုတ်တယ်ဒီ Medusa ပြစ်မာတွေရောပန်ကိုလီယာစပဲတွေရောပေါ့နော်ဒီ tiny စီကထွက်လာမယ်စပဲတွေလည်းရှိသေးတယ်ဒါအောင် tiny agnesceptor တွေပါမပါလာသေးလို့9မိနစ်မှာ Aegis က resolution ယူပြီးပြန်ကြသွားတာဟောအဲ့လိုပြန်ပြီးတော့သူတို့ကဟွာဖြစ်သွားတာပေါ့ event ဖြစ်သွားတာပေါ့နော်ပြန်မြောက် very even game ညလုံးပါပဲโอเค Crystal Lake ကိုသွားမိပြီ Crystal Lake နောက်မှာ Global Silent နဲ့တူပဲကျွန်တော် Sound the Siren မှာပေးပြီးွားပြီဆိုမဲ့တောက်လျှောက် Rolling Thunder နေတော့ပြစ်တော့ထိန်းကန်ထားတယ်9
တောက်လျှောက်လိုက်တိုက်နေရဗျာနော် Crystal လေးနားမှာကြီးပဲအဲ Crystal လေးကိုရင်ဖြတ်ဖို့အတွက်လုပ်ပြီးအဲ့တော့ Crystal လေးအနေနဲ့ mana sign လည်းမရှိတော့ဘူး S နဲ့သုံးတယ် raw တွေဒီတိုင်းပဲတက်ပစ်လိုက်တာနော်ဒီဘက်မှာ resolution BKB နဲ့ဓာတ်ထဲမှာ rebound နဲ့ sidekick ဝင်တော့ထိုးပြီးတော့ကြိုးစားနေရယ် Zarya နောက်ဆုံး Zarya မှာထပ်တင်ပြီးတော့ 1 for 3 trade Stress bargain နဲ့ထပ်ပြီး resolution ကိုထပ်မိရသေး Secret ထပ် slow တာနောက်ကနေတောက်လျှောက် Scotty နဲ့ live ပြစ်တာ TP ထောက်ဖို့တော့မမီတော့တော့ဆိုရင်နေထောက်မှာ resolution မှာထပ်တင်ပြီးတော့ 1 for 4 trade အဲ့နောက်မှာနီရှာနေတော့ဂျားရဲဝင်ပြီးတော့ပဲကျွန်တော်တို့ဒါ slider face CRN chain နဲ့တော့တက်သွားတယ်ငါ dive ဖို့တော့ကြိုးစားနေပြီ silent ပိတ်သွားတယ်ဖြတ်ဝေါ်လိုက်ပြီဒါမှလည်းတေဖို့တော့က ram နဲ့ကြံသေးရဆိုတော့လွယ်တော့မလွယ်ဘူးဗျ amber sprig နီရှာနေတော့သူတယောက်ပဲပြန်ထွက်လို့ရပါပါတယ်နီရှာတက်တဲ့ကောင်ပဲတည်တယ်ပေါ့နော်တခြားဟို secret စီကကြံတဲ့ကောင်တွေစီက follow ကလုံးဝမရဘူးဖြစ်နေတယ်နေထားတော့ Medusa level 25ရောက်ရင်ပိုဆိုးလာလိမ့်မယ်ကျွန်တော် chain တွေကအများကြီးထွက်သွားမှာအဲ့ဒါဆိုနာဂါစီယန်ရလာပြီးတော့ lane pressure မပေးနိုင်တော့ secret အတွက်တော်တော်လေးကိုဆိုးတယ်ပြီးတော့ secret နာဂါဆိုင်ရဲ့ play style မှာအလိုအချက်တွေအများကြီးပဲ Tundra ပြန်ပြင်းသွားတာ Ever တော်တော်မိုက်တယ်ဟာအဲ့လိုပြောရင်ပို့ပြီးရင်းနာတာပေါ့တိုင်ဒီပါရောက်သွားပြီလည်းမသိဘူးတိုင်ရဲ့ရှူရဲတဲ့3-3 raw တော့မ raw နော်ဘယ်လောက်တိလဲဆိုတော့အပိုင်ဘာစပဲမှမရှိတော့ဘူးစပဲစီကွန်းလုံးဝတွတ်ထားပြီးသားကြီး raw စရာမလိုဘဲနဲ့တေမာကိုလည်းသိတယ်ဘာမှမပြာလည်းမရှိဘူးသူက raw မှာတော့သွားပြီ toes နဲ့နောက်မှာ rolling တန်းတာဖြတ်ပြီးတော့ secret နဲ့ position ပြန်ပြောင်းတာ side of vibe သွားပြီနီရှာအနေနဲ့တော့ end story ပဲဒီမှာပဲအဆုံးသက်သွားပါတော့ဒါပေမဲ့ innovation မှာ smoke သွားရဗျ3-3 nice ဆက်တဲ့ကြီးဟေးဒီရှာခုနပတဲမှာမတည်ဘူးဆိုမဲ့လည်းကူလောဆိုတော့ပြတ်သွားပြီအဲ့တော့ mega tower တော့ပြန်ယူဖို့တော့ကြိုးစားမှာပဲဗျအနေထားကတော့ကျွန်တော် Roshan ထွက်ဖို့တော့နောက်ထပ် second 40ပါတိုင် Twitch မှာပြန်ပြီးတော့ကောင်းသွားပြီပြန်မှန်သွားပြီဘယ်နှစ်မိနစ်လဲ32ဒီမှာ33ဟုတ်တယ်ကွက်တိလောက်ပဲ Twitch ပဲသွားလိုက် Twitch ပဲသွားဟာဒီမှာပဲကြည့်တော့မယ်လေ Twitch မသွားတော့လေအဲ့ဒီသဘောလေး player ကြီးပါမြင်ရင်တော့ Twitch ကိုသွားလို့ရအောင်ပြီးမှပဲ player ကြီး3307အဲ့10စက္ကန့်လောက်တော့ကွာတယ်Good that Roshan ပြန်ထွက်လာပြီတော်မလားအဲRoshan တော့ပြန်လောက်ပါပြီဒီကောက်ကတော့တတိယမြောက် Roshan ဒုတိယမြောက် Roshan ပေါ့နော်တစ်ဖက်တော့ဒီ Roshan ကိုဆိုင်ဖို့အတွက် Emma Smith ပြန်ထွက်ဖို့တော့2စက္ကန့်ပဲလိုတော့ဆိုမဲ့ကျွန်တော် Roshan ကတော့ပြီးကန်နေပြီဆိုတဲ့အနေထား Skita ယူဖို့တော့ ready ပဲအဲနောက်မှာတော့ Sound နဲ့ Sound နဲ့ပြေးဝင်လာမလားဆိုတော့တစ်ချက်တော့ကြည့်ရမယ်ဆိုမဲ့လေ Aegis ကတော့ရသွားပြီဗျအဲ့လောက်ဆိုရင်တော့မလွယ်တော့ Rolling Thunder လည်းထွက်လာပြီအဲနောက်မှာ Avalanche တို့နဲ့ Papi ကိုရင်ပြေးဖြတ်တယ် Papi Global Sign နဲ့ထွက်ဖို့တော့လိုတယ်ဟိုဆိုပေမဲ့လေ Papi နေနဲ့တော့မလွယ်တော့ဒီတိုင်းဆိုရင်တော့ Okay ကျွန်တော်ပြန်ပတ်ဖို့တော့လည်းနည်းလောက်ရတော့မယ်ဆိုရင်နေထားမှာတော့ဇာရီပတ်ထက်မိဖို့ရှိရဗျနောက်မှာတော့ Stress Bar ကကွက်တီပဲအဲနောက်မှာတော့ဟိုဘက်မှာ Avalanche တိုးတဲ့နောက်ထဲဟိုမှာ Side of Vibe တခါရေးသုံးပြီးသားကျွန်တော်3ယောက်ကြာသွားတယ် Emma Separate Fire Ram နဲ့အကုန်သုံးပြီးတော့ပြေးရတာဗျ Ready to fight လုံးဝမဖြစ်ဘူး Secret ဘက်ကဘာလဲစတဲ့ချပုံစံနေပါဆိုလဲတန်တော့ပို့ပြီးတော့ကောင်းနေတယ်ဟုတ်တယ်ပြီးတော့နောက်တစ်ခုရှိတာကပတ်စံ4000တောင်ရှိရနော်ပန်ကိုလီယာမှာဘာမှမွယ်သေးဘူးပန်ကိုလီယာဒီတိုင်းဆော့နေတာပတ်စစ်ကိုတွေအများကြီးနဲ့ဒါပေမဲ့နောက်မှာနာဂါဆိုင်ရန်နေတော့အကောင်းဆုံးပဲ nice အပေါ်ခရီးရလာနေပြီဟုတ်တယ်ပေါ်လန်းတော့တွန်းလို့ရပြီအော်လိန်နဲ့လိန်တော့ pressure ပြန်ပေးထားပါတော့နာဂါဆိုင်ရန် crystal လေးအနေနဲ့တော့တိတ်မကြခင်မှာတော့ပြာချောင်းပြန်သွားတော့ပါမယ်ဒီရှော့အမအနေနဲ့လည်းမတွန်းရဘူးကြက်ပြောင်းပါတယ်ဟုတ်တယ် tourist နည်းနည်းလေးလှုပ်လိုက်တာနဲ့ bad ဆိုပြီးသွားမှာပြီးတော့နောက်တစ်ခုရှိတာကဒီမှာ crystal လေးက level အရန်နေနေတယ်မှာ तू ကဒီဂိုးရရတာ तू က experience မရဘူးတည့်ရတိုင်းပဲနာဂါဆိုင်ရန် illusion နဲ့ fan တာဆိုတော့အဲ့တော့တက်မှာပဲပေါ်လန်ကျွန်တော် T3 တော့ကွန်သွားပြီးတော့ပဲနောက်ထပ်တလန်းမက်ကတော့ယူနေပြီ Tundra Esport အနေနဲ့တော့ Okay Creed လည်းပါအောင်ပါပါအဲ့တော့ clip ပြီးသွားရင်တော့ဒါဂျူလို့တော့ရတော့ပြီလို့ထင်ပါတယ်နောက်ကလာပဲနာဂါဆိုင်ရန်အတူတွေကို Skita အနေနဲ့အရင်ဖြတ်ဆင်းတာ Butterfly ပါမယ်တော့တီးသွားပြီပေါ့နော်ဒါပေမဲ့ तू Butterfly ကို view မဆိုင်မှာတော့မဟုတ်ဘူးဒီက chain တူပါနေသေးရော Butterfly AC ပဲ Illusion တွေအတူတွေစစ်တွေကပွဲနေဦးမှာပဲ Let's walk
ကျွန်တော် S splitter တွေနဲ့တော့တောက်လျှောက် defend မှုတော့ကြိုးစားနေတဲ့အချိန်မှာပဲ Ambush တော့ Swaspa ကနည်းနည်းလေးလွဲသွားတော့ Zarya အနေနဲ့ arrow ထိနေအောင်အဲ့တော့မှတော့ rolling 10တာကျွန်တော် Marcy 45 second တော့ပြတ်သွားပြီကျွန်တော် global silent ကောင်းသွားတာဗျာနော် Okay ဒါမှရတယ် Skita မှာတော့ဒါ space ကျန်သေးရဲ့ဗျာ load that on နဲ့ S နဲ့တော့ပြန်ပြီးသွားတယ် AC ပဲကျွန်တော်တို့ဒါဒီမီလီဘာရက်တွေတော့ရောင်းယူတာ toast နဲ့နောက်တည်းကိုထက်ကန်ထည့်ပေးတာသွားပြီး side of 5မထက်ပါသားသေးတယ်အဲ့နောက်မှာတော့ Wolf တို့တော့သူ position လေးနည်းနည်းလေးအောက်နေခဲ့ဆိုတဲ့အနေထားမှာ 3-3 ကျွန်တော်တို့လွတ်ပေးလိုက်ရဗျ resolution ပြေးဝင်လာဆိုမဲ့ 3-3 အဲ့နောက်မှာတော့ BKB ကြီးပြီးတော့ပဲအခုချိန်ကြီးမဟုတ်သေးဘူးနောက်ဆုံးမှာတော့ပြက်ခန့်နေထားမှာပဲ 3-3 ရဲ့ကျွန်တော် primary round နဲ့တူတော့ 3-3 wicked set ဘာလို့တည်နေရလဲဗျ 33 ဘာလို့ဆိုရင်တော့ပွဲရပြီးသွားပါပြီဒီ33ရဲ့ဘီမာစာကြီးကနာဂါဆိုင်အကန့်စီကိုအဲ့လောက်ကြီးမှုရင်နောက်နေတာကြီးကြတော့နည်းနည်းတရားလူကြီးဖြစ်သွားပြီအဲ့ဒါပို့ဆိုတာ Skita ရဲ့နာဂါဆိုင်ရ Leisure again ဝင်နောက်နေတာဘာမှလည်းမသိဟုတ်တယ်ဒိုတာကြီးနာဂါကြီးကဟိုကောင်းတာအဲ့လောက်မပါတော့မှတိုင်ပတ်နေတယ်သူကလည်းသူဒါဒိုတာဘယ်လိုဖြစ်လဲဆို logic မရှိတော့ဒီက play style မယ် play style တသိန်းလောက်ရဲ့ဟိုဗဒဲမှာ spare ပေးတဲ့ဟာတွေ position တွေနေ vision control တွေအရန်ကွာနေတယ် Yeah အရင်တော့သိတာရဲ့တည်ရမှာအဲ့လိုမျိုး PL ပစ်လို့လာပြီးတော့ leisure လာမsorry leisure ပစ်လို့ PL လာမပေးနဲ့ leisure ပစ်လို့နာဂါဆိုင်လာမပေးနဲ့မရအောင်အခုကတော့အဲ့လိုမဟုတ်တော့ rolling thunder နဲ့ဗဒဲကိုစားဖွင့်နီရှာကိုတွေ့နေရတယ်နီရှာ BY amplet door နဲ့နောက်မှာ silent ပေးတယ်ဆိုပေမဲ့လည်းပြတ်မှာပဲ global silent poppy ready နေထားပဲဘာနဲ့မြင်သွားလဲတော့မသိဘူးမှတ်ရှိတယ်ဒီဘက်မှာထပ်ပြီးတော့ပဲ Marcy ကိုထပ်မိထားသေးရဲ့ဗျ Marcy ပါထက်ကြတယ်အဲ့တော့ 3-0 တော့မှလားမသိဘူးဟဲ့3-0နာဂါဆိုင်ရန်အနေနဲ့ကတော့တက်နိုင်သမျှပေါ့နော်ဒီ lane တွေတော့သူအနေနဲ့split potion တွေကျွန်တော်တို့ free skipping တွေတော့လုံးထားတယ်ဒါပေမဲ့လွယ်ကူတဲ့အနေထားတော့မဟုတ်ဘူး creep မပါဘူးသူ့ရဲ့အတူတွေကခဏလေးနဲ့ကိုပြတ်သွားတာတိုးပြီးတော့ခုတ်လို့မရဘူးကဲအပေါ်လမ်းမှာ resolution ကိုထပ်မိမလားတော့မသိဘူးပေါ့နော် resolution နောက်ကနေ Moonlight Shadow နဲ့နောက်က BKB Live 4တဲ့တန်အောင်တော့ခံနေရပြီဗျနောက်ကနေတောက်လျှောက်တော့ကတ်လိုက်လာတယ်တိုင်းဒီပါဒီကြောက်လာတယ်ဒါတော့ resolution အတွက်တော့ BKB force ခံရမယ်အနေထားတော့ရှိရပေါ့နော် arrow နောက်မှာတော့ BKB ကြီးလိုက်ပြီးတော့ပဲကျွေးနေနေတော့နည်းနည်းလေးဝေးနေခဲ့ပါတယ်အဲ့တော့နည်းနည်းတော့တက်တာနေတော့ပေါ့နော်ဟုတ်တယ် space creator တော့ဖြစ်သွားတယ်နည်းနည်းလေးအချိန်ရအောင်မယ်အချိန်ရသွားပြီပြင်ပြပါတယ်အရန်အောင်ကောင်းနေရဟုတ်တယ်အရန်အောင်ကောင်းနေ B master ကြီးကဒီမှာ professor off ပါလာဟို lockdown ကြီးက B master စီရတယ်မယ်နည်းနည်းတော့မဟုတ်ကြက်ပြောင်း bro BKB နှစ်ခါ perfect ပဲ Emma Spirit အနေနဲ့တော့ divine rip ပြပါပြန်တဲနေပေါ့နာဂါဆိုင်ရန်စီက damage နဲ့သူတို့မလုံလောက်တော့ဘူး Leisure စီက damage နဲ့မလုံလောက်တော့ဘူးဆိုတော့ကောင်းကြီးသဘောပေါက်ပါတယ်Skita ကျွန်တော် ages တော့ကုန်သွားပါပြီ next item ဖြစ်နေတော့ damage item data level ပဲပြန်သွားနေပြီ Skita အနေနဲ့တော့ level 25ရောက်ဖို့တော့တိတ်မလို့တော့ဘူးနော် level 25ရောက်ရင်တော့လုံးဝဒါ aim ဆိုးတွေဖြစ်လာလိမ့်မယ်နာဂါဆိုင်ရန်တော့25ကလည်းရောက်ခံနေပြီ dash လက်ပါပြီးတော့မယ်အဲ့တော့မထည့်ရအောင်ဟဲ့အောင်ကြီး Nature item နေထွေးကြခဲ့တယ်တိုင်နီတွေ့သွားပြီပါသွားပြီပါသွားပြီဘာဖြစ်လဲတော့ဘာဘီစပေးလုံးနေတာ throw နေရလား space လုံးနေရလားမသိတရားကို kitchen နေရလားမသိဒီကောင်ကြည့်ရဟာဟုတ်တယ်ဟာရှေ့မှာပြေးဖမ်းတာနီရှာကိုဖမ်းတာ okay global silent တော့ပေးလိုက်ရပြီနော် okay global လေးကောင်းပါလို့မဟုတ်ရင်တော့နာတော့မှာပန်ကိုလီယာရဲ့ item ကိုလည်းကြည့်လိုက်အောင်သွားတာ black throw နဲ့ခါမှမမြင်ဘူးဒါပေမဲ့တခုတော့ရှိရနီရှာက BKB မပါဘူးနီရှာကလည်းပြန်တယ်တာ high not minded စောက်ကွက်တွေပြောင်းနေပြီစောက်ကွက်တွေပြောင်းနေပြီဆိုရင်တော့တီးလိုက်ပါတော့ပရိသတ်တို့သူတို့လည်းတီးရဒီလုံးဝမရှင်းနိုင်တော့ဆိုတော့သဘောပေါက်သွားအနေဒါဟုတ်တယ်
ပျော်ပဲစောတော့မှာစိတ်ညစ်ခံမနေတော့ဘူးโอเคဘယ်လိုလဲပဲ25 Secret ရဲ့ logic အရဆိုလို့သူတို့ကတစ်နှစ်ကိုအဆင့်တစ်ခုစီတက်လာတာပေါ့နော်ဟုတ်တယ်နောက်နှစ်တော့ logic နောက်နှစ်တော့ DN ရပြီဗျာတိလားနောက်နှစ်တော့ secret နဲ့ပဲဟဲ့လား secret နဲ့ပဲအဲ့ချိန်မှာ Dota ကြီးမရှိတော့တော့မသိ DN ရပြီဘာဆက်ဖြစ်မှာတိလား qualify တာမအောင်တာပြန်စပါအောင်ပါကိုရီအင်းလို့မဟုတ်တော့ပါစိတ်ကောင်းနေကြပါပြီဟုတ်ပါတကယ်စိတ်ကောင်းနေပြီအမတ်ဘရိကတော့ hand on mind တဲ့ဒီချိန်ကတော့မလိုတော့ပါဘူးဗျာနောက်မလဲသူအချိန်ကြာကြီးဆွဲကျင်လို့လာတော့မသိဘူးနော်နောက်တော့နောက်ကြာနေပြီ level 25ရောက်သွားပြီဒီချိန်မှာမလူစားကတော့လူစားမခန့်တာလုံးဝဟိုဘက်ဟော response အောင်မလုပ်ဟမ် butterfly blood throw လောက်နဲ့ပဲလုံးမယ်ဆိုတဲ့ပုံစံမျိုးသူစစ်က spare တွေပြစ်ပေးလိုက်ရင်ဟိုပျောက်နေတာ spare sequence လည်းအရန်ကြီးတယ်သူတို့ဒီ illusion ကို aim မယ်ဆိုလို့ရှိရင်အကုန်လုံး illusion ကို spare ကွာစီပြစ်ပေးလိုက်တာပျောက်ရောအကုန်လုံးက line မဖြတ်ကြည့်နော်တဲ့အခုပြန်ကြည့်မလို့မဖြတ်ပါဘူးကျွန်တော် line လွှင့်ပြီးဘယ်တော့ဖြတ်ဖို့လို့မဖြတ်ဘူးမီးပြတ်တာတော့ဘာလို့မှာပဲ okay ကြည့်ရအောင်ပါပဲပွဲရတော့ခုန crowd တန်တွေကပို့ပြီးကြည့်လို့ကောင်းဒါမဲ့လည်းထားပါအင်္ဂိမ်းက gas တာတော့ clean တော့ဖြစ်တယ်နည်းနည်းတော့အဆင်မပြေအော်3-3တော့မိသွား3-3ပြတ်ရင်တော့ကောင်းပါပဲ global silent နဲ့3-3အပြတ်ဖြတ်တယ်3-3မသေးပါဘူး BKB ကြီးခွင့်ရသွားပြီးတော့ပဲ stone key ကြောင်းနှစ်ကောင်လုံးပြတ်သေးသွားဗျာဒီရှား3-3တော့တောက်လျှောက်တော့ light aim ဖို့တော့ကြိုးစားနေရယ်နောက်ဆုံးမှာတော့3-3တော့တေဆုံးသွားရယ်ဆိုပေမဲ့လည်းနောက်ဘက် line ထဲမှာတော့ Pangolia အနေနဲ့တော့ထိန်းထားသေးတယ်အဲ့နောက်မှာ9အနေနဲ့တကာနဲ့ပြန်ထွက်ဖို့အတွက်တော့လုပ်သေးဘူးဗျအဲတော့ okay လိုသက်တော့ဗထက်တင်ထားတဲ့တက်က reaction စောက်ရမ်းကောင်းတယ်ကျွန်တော် lash run အနေနဲ့တော့ဘိုင်ဘက်ပေါ့နော်နောက်ချောက်ထက်ချအောင်မလားမကြည့်ဘူး ambush နောက်မှာတော့တွားပြီ toes နဲ့အတူပဲဟုတ်တယ် blood throne တင်လိုက်တာနောက်ထပ် resolution မှာထက်သေးအောင်မှာ rezo ပြေးဖို့ကြိုးစားတယ်စောင်းတယ် saran နဲ့ဆိုမှ ski တာ BKB ကနည်းနည်းလေးကြံနေခဲ့တယ်ဗျအဲနောက်မှာ ambush ဘာဘီနေနဲ့တော့စောင်းတယ် saran ဆေးထိုးတာတော့ခံလိုက်ရတယ်ဗျဒါဆေးထိုးရတာမှန်တယ်တော့သူမနဲ့ဟိုဘက်ပြေးတယ်အောင်မလို့အတိရโอเคကဲအားလုံးပဲဒီဘော step by step ပဲ step by step ပဲဆိုအားမလို့ကောင်းလိုက်တာတကယ်ကောင်းတယ်ကွာ TI ဝင်းတဲ့တဲမှာဒီကောင်နေ win speed ဒီကောင်နေပဲအကောင်းဆုံးอ่ะ Kyo လည်းမထက်ဘူးစော့တာဟုတ်တယ် Marana လွယ်လို့လေ win speed ဒီကောင်နေပဲဒုတိယဝင်းရနေတာပဲကဲအဲ့တော့ Aegis နဲ့ဒီဇက်ဖို့အတွက်တော့ throw မဲ့ကြံပါတော့တယ်အားလုံးရက်ကြည့်နေနေပဲ Doris series တွေကတော့ 3Z နဲ့ပြောရေးပြီးပြီနဲ့ထင်တယ်ပြီးပြီဒီချိန်မှာ player reaction သွားကြည့်ရတော့မှာဘာမှမရှိတော့နှမျောစရာကြီးဒါမှလည်းတကယ်လဲထိုက်တန်ပါတယ်အနာရင်းနဲ့သိလားဟုတ်တယ်ဒါတေချာဘောက်ကိုတန်တော့ secret တဲ့ပူကောင်းလို့ပေးရတာကဲ twist သွားမယ်ကိုလိုတော့ကျွန်တော်စုယူတာသွားကြည့်မယ်ဟေးဆိုတဲ့ crowd ကြီးကိုသွားကြည့်မယ် crowd ကြီးကတော့ဟေးရောမှာမဟုတ်ဘာလို့ secret fan တွေကြီးပဲရန်တိတာ secret show မှာအတန်မထွက်တော့ဟဲ့ဒီကောင်လေးနိုင်တော့ AC ပဲဟဲ့အောင် fan တွေတော့တော့မပြောဘူးstoryline undefeated Tundra unbelievable and the way they did it it truly feels like fuck this team TI ဝင်တာကြီးတွေဟဲ့အောင်ဘာဘီကလည်း AC ပဲနော် AC ပဲလေဒါသူတို့ကတကယ်ကို the next level တခုမှရှိနေတာဒီချိန်ကတော့အမိုက်ဆုံးချိန်ပဲ Come on 33တကယ်ကိုကောင်းတဲ့ offlaner ဟဲ့အောင်Incredible moments here
Oh la la. ဖုန်းကြီးရိုက်တဲ့ရိုက်ချုပ်ရှိုး လုံးကြီးอ่ะအဲ့လောက်လည်းမပြောအေးအဲ့လောက်လည်းထွားရတဲ့ပုံလည်းမဖို့တော့တော့မတောက်လျှောက်လို့အေးစိတ်လေးဆော့သွားတာ upper bracket ကနေနိုင်သွားတာเนาะပြီးတော့နောက်တစ်ခုက ငုံနေနိုင်ရတီအိုင်ရောဟုတ်ရလားမရုပ်တည်ကြည့်ရတာဟုတ်ပါဒီကွက်ပွဲနိုင်သွားတော့မရှိ ဟိုအဓိက price ဘူးကြောင့်ဖြစ်သိရမလားတွေးဝေးနေသိရမလားငါတို့ TI နိုင်ဝိုင်းနှစ်ပေါ့ပဲကွာ price ဘူးကြီးကြီးတဲ့ They've had it in them to get this far, and not only get this far, but to completely crush their opponents in this grand final. Secret, they got closer and closer from game 1 to game 3, but it was never closer enough. Ladies and gentlemen, give it up one more time for Tundra. ပြောမြင်ကြီး ဟေးအေးငိုးနေ ဆောင်းပြောပေါ့နည်းနည်းတော့ squad ကြီးမှမဟုတ်လားအားပေးတယ် What? Who the fuck is that? Moly. Solid ပြလေ Holy shit. တကယ်ကောင်းပါလေတန်ဒရာနာခဆိုင်အောင် lash shot တွေ monkey တွေ disruptor တွေမက်ကနက်တွေနဲ့ကောင်းတာလို့မနိုင်နေရတော့အဖြေကတော့ပေါ်နေပြီးသားပဲဟမ် ဟုတ်တယ်နာဂဆိုင်ရကြီးကိုအဲ့လိုမနိုင်နေတိတာနေမနေ့ကတည်းက6ခိုင်ကျွန်တော်ပြောသလိုပဲ coming here and supporting us and watching this grand final. We wouldn't be here without you ဒီ guys. drop နဲ့မှမနိုင်တော့နိုင်ရမရှိတော့ Thank you, sir. Thank you. ကဘာအကောင်းဆုံးနာဂဆိုင်ရမယ်စကေတာရဲ့နာဂဆိုင်ဟုတ်တကယ် All the people who have supported me. ဘာလဲကောင်းတဲ့နေရာကြီးကိုမရှိတော့ဘူး ဟုတ်တယ်မကြံတော့ဘလို့မှစောလို့မရတော့ဘူး Ladies and gentlemen, Ski got here. My friend, good to see you. အဲ့ဘော်ရာရဲ့အောင်ပွဲပူခံနေ 3-3 ရဲ့စော်လားမသိဘူး ဟုတ်တယ်3-3မိမ့်မှာလေ Them on the stage. Well, now you've broken the records. Now you're on the stage. How does it feel, my friend? It's surreal. I don't know. I'm trying to like still digest all the emotions. You know, it didn't really come to me. ဒီကောင်နေနှစ်မှာကွာထူးဆန်းရလည်းမရှိဘူးတနာပါတယ် price ဘူးကလည်းနည်းတယ် အဲ့ဒါကြောင့်လားမသိ motivate တော့သိမဖြစ်တော့ ဒီကောင်ရုပ်ကိုလည်းကြည့်ရောသူ TI ဝင်သွားတော့သူဘာဖြစ်နေလဲထင်တာလည်းမသိဘူး Any advice out there to anybody who wants to do what you just did? Because you just became the inspiration to an unknown amount of people that will always be looking at you, the man who made it happen. What do you have to say to the future of the Dota2 fans? Get good. Get good! What the fuck? Okay. I need this, man, if you can. Thank you so much. Sasha, it has been 6 years. Yep. You came in second place last time. I know you've been dreaming of this moment. Tell me, how does it feel now that you have accomplished it? I mean, it doesn't feel like it's still real. Like, I'm still trying to understand what just happened. So it's like, I don't know. In my mind, it's like, I can't even believe it still. Oh, okay. Audience, is this real? Thank you so much. Congratulations, my friend. Where's the last one? Brea made that 33. Where'd he go? Hey, you get over here, sir. You've earned it. Many consider the VIP of the tournament, the MVP of the tournament, if you will. အေးဝိုင်းနဲ့လုံးဝဒူးတိုင်းဝင်တာဖြစ်သွားပြီ coach အနေနဲ့ရော player အနေနဲ့ရောတကယ် MVP ကအမှန်ပါ Big Brain to make your Dota ideas be true. You were looking for the right squad to အခုကောင် make မျိုး it တက်ဆန် happen. တို့တွဲပြီးနိုင်တော့နော် ရှယ်ကြီးဖြစ်သွားမှာ Any words? ဟာဒီလောက်လုံလောက်နေရောတော့ဖန်နဲ့မလို့ချင်တော့ဒီလောက်9နဲ့လုံလောက်နေပြီသိရမလား It's the best feeling. ဒါပေမဲ့3-3နဲ့တော့ဖန်နဲ့ဆိုအကုန်လုံးယူထွက်ကုန်ပါ Give it up one more time for Tundra! You're winners of the International, baby! One of the best years of Dota that we have ever seen. The greatest lift of the ages. One more time. Give it to the fans. Incredible Dota. One more if you can. Here we go. And get together. Lift it up. Tundra Esports! ကွာကင်မရာရိုက်တဲ့ကောင်ကလည်းအရက်သမားကြာနေရပဲ ကင်မ
屌我ဘော條嚟，你嘅 winning moment 要哇！ဘော條嚟係 Congratulations. 騷擾，真係吧？ဘော條嚟係你哋。 And 我 shoulders 哋呢有乜得㗎？波拉呢邊 I do not believe I've seen such a dominating performance in all the TIs. Snaking, 33, Saxka, Skidder, and 9. And I love the fact panel. Hello, panel. Hello. Hello, Tundra. Hello, Sheep. Hello, Lizard. I love the fact that all the family there with the players came to support, lifting the Aegis. What a moment. It was just an incredible run from Tundra, right? The fact that they haven't lost a series at all for its entire TI. They basically dictated how people should be playing Dota. They were Secret ဆိုရင်ဝုန်းပြနေမှာအခုဆိုရင် But then 9 1တိတာနော် Secret ပဲ aura တိတာ It's just a dream. It's just a dream of every single Dota player. Anyone that ever played this game remotely competitively, lifting up that Aegis, getting your name on the back. Aura မဟုတ်ကြီး Yeah. 33, like a few years back, he's in my team flaming me for some ပြေ stupid သွား goals ပြီ he နေရ gives တက်လား now. ဒီကောင်လေးဟာပြီးလို့ရှိရင် Carrying the Aegis ဟို around, မှာ I don't know. Aegis အတွင်းထဲမှာပါတယ်နေရတကွက်စာပဲ Honestly, လွတ်တော့တယ် genuinely, like listening to any of these players talk, they care so deeply for the game. Like these are the guys you should always be rooting for to win and achieve their dreams and go as far as they want. Like they deserve this. နောက် From နေ့ဒီ their မှာဘလူး mentalities ပုံစံ throughout the မျိုး whole နဲ့ game, လာ how အောင် much မလဲ they ပေါ့ cared, ဘိုက် boot ဘူး camping နေနဲ့ fully through the DPCs. Like Aegis they ကတော့ wanted လုံးဝ this, ပြေ they သွားပြီ wanted ဆို this, တော့ and TI actually မဟုတ်တော့ဘဲနဲ့ဘ finally လူး paid နာ off. မည်မျိုးနဲ့လာမလဲတိတော့တိစီနေ And they say, is it a dream? price 2တွေရောဘလူးမျိုးလာအောင်ပါလဲ You know, အစ they နေ know တော့ it's real. I'm sure ဒေါ်လာ you'll တ have သန်း to နေ sink ပြန် in, စ but မှာ this is လား the ပေါ့ thing နော် with, you win a TI. Did you hear the crowd, James? I think it's pretty real. It is real, but even at these moments, you can see. It's proof that hard 33. work just pays off. Like think about this team, the amount of work they put in. Like Sheep mentioned, like Lizard mentioned, they've gone through so much, and they've been boot camping the entire time. They've gone through from being favorites in majors to crumbling out, and then be able to self-identify those problems, work on them, and then get to this TI, get to this run. It's just again, it's one of the most memorable runs in just dominance. Yeah, you know what's cool is that like back when this team was signed by Tundra, like Skidder got on their YouTube channel, talked about it. He said, "I want to leave a legacy. I want to be remembered as one of the best in my role." Like that was what he wanted, and he has proven it so hard. This entire event, this series, every single game, this guy is just miles ahead, playing his heroes to perfection into 100 million counters. It doesn't matter. He pushes his heroes to the max, and I'm just blown away. I'm so impressed, and I'm so happy. And here they are, walking off the red carpet တော့ with ကြည့်ရ the နေမ Aegis, တန်ဘူး their တော့တစ်ထောင် names ကျော်ပြီး soon တော့ to be တန်တော်ကြီး added. ရောက်သွားတော့ကြည့်ရ And of course, make sure you stick အားလုံး around ပဲ because we will ဒီ be နေ့တော့ဒီ having လောက်ပါ the ပဲ winners အားလုံး on the နှုတ်ဆက်လိုက် late ပါရ game. ဒါတူတူ If လာ you're ကြည့် in ပြီး the arena, you will be able တူ to တူလာ hear ကြည့်ပြီး more တူ from တူ our အားလုံးတယောက် champions. ချင်းစီကြအောင်ကျေးဇူးတင်ပါတယ်အားလုံးပဲ And well နောက် deserved. ဒီမှာလည်းကျွန်တော်ပွဲလေးပြန်ကတ်ပါတော့မယ်အားလုံးပဲကျေးဇူးပါတတပါ Yeah, Pia and Flax will be hosting the late game, as mentioned. And I can't wait to hear them. I can't wait to hear from them. Once they kind of settle down, we'll see, what they're really going to have to say about that, best of, well, it wasn't a best of, it was a best of 5, but winning it in 3 games.